Mansarin kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Mansarin kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la, a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyo le ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yo, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yo, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ ye, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari, baadenyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa to duŋ buka muŋ kaari, baadenyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. N ko, nte Baaba Blood, n ko, meŋ be keeriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modu, a fo, meŋ be keeriŋ. Kantuŋ kuma mu niisiriŋo le ti de, niŋ i ye a bula a ka a baa le waliŋ. Wooyi, meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Do you want to get more Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Bondali Fati Enterprise, your one-stop shop for all your American products. daamiŋ ye a loŋ ko i si i la Amerika domori feŋolu soto noo daamiŋ. I be ali ye daamiŋ, wo loŋ Greenhouse Building ti, miŋ ye a loŋ ko i be ali ye Coastal Road, jamaa si a fo Coastal Highway. Sako ɲiŋ sunkaroo miŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ, i ye talaari baa le ke i la feŋolu la, anduŋ i be daamiŋ feŋ jamaa le naata, minnu be ko domori feŋolu a siifaa wo siifaa. Niŋ i futata ɲiŋ dulaa to, Bondali Fati Enterprise, n ka siisee wutoolu waafi le, n ka siisee dampaŋolu waafi le, bari n ka muruŋ ka food chickenoo waafi, wo loŋ siisee bumburaŋo ti. N maŋ naa daŋ wo la, cow foot aniŋ liver, n ka wolu fanaŋ bee soto jee le. Jaba kendoolu, pompiteeroolu niŋ pataatoolu, n ka wolu bee le soto ali ye, anduŋ ɲiŋ bee n ka a waafi niŋ daadiimaa le la. Bari n maŋ naa daŋ wo la de, ŋa coffee soto ali ye jee le, minnu ye a loŋ ko ŋa i bondi ali naŋ Amerika le, aniŋ tii ka taa ɲiŋ tabirilaŋ tuloolu, ŋa i bee le soto ali jee, aniŋ maanoo siifaa wo siifaa, kabiriŋ maani meseŋo baŋ fo maani baa, anduŋ ɲiŋ bee bota ali Amerika bankoo le kaŋ. N maŋ naa daŋ wo la, ŋa cornflakes fanaŋ soto ali ye le, aniŋ ɲiŋ chocolatolu, mayonnaiseolu, aniŋ siifaa wo siifaa. Feŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko, baadiŋolu, nte bee too fo noo la ali ye. Bituŋ ɲiŋ temboo to, niŋ miŋ lafita ɲiŋ feŋolu la, ali feeroo ke ali ye taa Bondali Fati Enterprise, minnu ye a loŋ ko i be ali Greenhouse, Coastal Highway. Bari ali si i kumandi noo ɲiŋ telefonoo la le, 710 8080, 777 8257, walla hani saayiŋ ali WhatsApp +1 608 718 0881. Anduŋ ɲiŋ de, niŋ i ye sandiroo ke jee, niŋ i lafita, itelu faŋo le ka i la feŋolu cika, i ye a samba fo i la suwo kono, i ka a fo miŋ ye special delivery. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa n borindi de, sunkaroo naata, sunkaroo naata, feŋolu bee daa le ka lafaa, bari Bondali Fati, itelu ko i la feŋolu bee, i ye a bee daa jindi ali ye le. Walla n ka muŋ ne batu? N fele, n be siloo kaŋ. N ko, fo i lafita mobile ndiŋolu la baŋ, simple mobile o, walla fo i lafita latest mobile o la, walla fo i lafita smartphone o la. Ɲinnu bee ka soto ali ye daamiŋ, wo lemu Bulli Shop number 1 ti. Anduŋ niŋ ali lafita Samsung fanaŋ na, a siifaa bee le bi jee, A series, kabiriŋ A01, A11, A21, A31, A41, anduŋ ɲinnu bee mu 4G internetolu le ti. I maŋ naa daŋ wo la de, ali lafita Tecno la baŋ, walla ali lafita Itel la, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. I ko Spark 4, Spark 5, aniŋ Spark 6, a bee le be ɲiŋ dulaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ko chargerlu, a siifaa wo siifaa, mobile coverlu, aniŋ ɲiŋ mobile protectoro, i ɲaadaalu, a bee le be ɲiŋ dinkiraa to. Bulli Shop number 1, i be tilindiŋ ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, coci baa bala jee. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi telefonoo la niŋ ye a tara ali lafita mobile o. 77 99 530, 99 57 262. Bulli Shop, wolu le naata koteŋ de, i niŋ ɲiŋ kuu diimaa. Tooɲaa, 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 Bulli Shop, ɲoo ko ɲoo. Baadiŋolu, baadiŋ lamoyirilaalu, aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia leŋ baŋ fo Gambia ye banta la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ koteŋ ali toolu la aniŋ ali jamudaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo niŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, n baadiŋolu, bii fanaŋ n si ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Bayiriŋ miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, banke wo doroŋ ne ɲaama. Bari janniŋ n be futa la n na bankeelu to, baadiŋolu, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ datiɲaa la, n dalita ka a dati niŋ datiɲaalu miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko Mansoo Ala, ate le ntolu maariyo ti, ate le ntolu dadaa. Bari a maŋ ntelu dammaa dadaa, feŋ wo feŋ ne ye a tara a dadaata Mansa Tallaa, ate le ye a bee dadaa. Bari n sonta ɲiŋ na ko Ala subhanahu wa taala de, a la daaroo to a ye miŋ keŋ Adama niŋ a diŋolu ye, a maŋ wo ke daafeŋ koteŋolu ye. Bayiri kabiriŋ a ye daaroo ke fo a pareeta, a ye Adama le tomboŋ ka a ke kaliifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A naata muruŋ fanaŋ Adama diŋolu, a ye doolu ke annabiyomoo ti, a ye doolu ke kiilaariyaa moolu ti. Bari ate faŋo kanunte Ala, a ye wo bondi adamadiŋolu le kono, miŋ keta Muhammad ti, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye. Wo kanunteeyaa to, a naata Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye a ke annabiyomoo ti, a ye a ke kiilaariyaa moo ti. Bari annabiyomoolu niŋ kiilaariyaa moolu miŋ fanaŋ bee tambita, Ala subhanahu wa taala la duɲoo to, a ye kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye ate le fanaŋ tomboŋ ka a ke i kuntonkoo ti aniŋ i kunfaaraŋo. A maŋ naa daŋ wo to, a ye makaamoo dii a la kanunteeyaa kaŋ, nene maŋ miŋ dii a la joŋo la. Bayiri a ye a fisiyandi a la joŋolu muumee bee ti. Hani a ye a tara a danta ɲiŋ doroŋ ne la, Ala subhanahu wa taala a ye a bee le ke n ɲe. Muhammad, a mu hadamadiŋo le ti, a maŋ ke daafeŋ koteŋ ti. Wo le ye a saabu ntolu hadamadiŋolu, miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko ka wo Mansoo tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N se duwaa n na saabanti fureelu ye, minnu ye a loŋ ko itolu le taata ɲaa la, i be tooɲaa dinkiraa to, n be ɲoo soosoo suu. Ɲiŋ kamma la, fo Ala subhanahu wa taala se i la jaŋo sooneyaa, ka foloo n na kuntibaa faŋo la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, n be Ala daani la bii fanaŋ na ɲiŋ ɲaawalaa to, fo a se n tanka jee neŋo la masiiboo la. Bari n be a daani la fo a samantaa beŋ neŋo la kayiroo la. N be kandoo ɲiŋ la a bulu, ate le mu Mansoo ti, kun fayakun, miŋ diyaata a ka wo le ke, ate le ka a la joŋolu kono, a ka joŋolu kerekere tomboŋ jee, minnu diyaata a ye ka i kanda. Walla nte niŋ atolu muumee bee, n be a daani la fo a se n bula wo joŋolu kono, a be minnu kanda la. Kaatu ko Mansa Tallaa de, niŋ a ye a la joŋo miŋ kanda, Ibiliisa buka wo filindi noo. Niŋ Ibiliisa korita miŋ filindi la, ite Maarii se dankeneyaa ɲiŋ na ko, a la taaliboolu, jina kundaa, hadamadiŋ kundaa, seetaani kundaa, wolu te i filindi noo la. A la dookuu jooraŋolu, minnu be ko duniyaa la ɲiŋ palaasoo, duniyaa la ɲiŋ naafuloo, aniŋ duniyaa la ɲiŋ tooboo, wolu fanaŋ buka i filindi noo. Niŋ wolu korita i la, jaloolu bi jee, minnu ye a loŋ ko suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, kalabanteelu, naafikoolu, faasikoolu, aniŋ haasidoolu. Kiliŋ fanaŋ buka wolu tara wolu fanaŋ kono, minnu ye a loŋ ko i se ite Maarii filindi noo. Wala wo kamma la, baadiŋolu, n bee se muruŋ Mansa Tallaa kaŋ koteŋ, ŋa n buloo dayeŋ ŋa a daani. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ, n na ɲaawalaa to jaŋ miŋ be keriŋ, ŋa a dati ate le toosiniŋo la, fo n se a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka ate Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayoo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Ɲiŋ ne mu farda kuwolu ti n na ɲiŋ ɲaawalaa to miŋ be keriŋ, lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu be daa wo daa, ŋa ali bisimilaayi ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Bii, ali niŋ ali teeri kanunteelu loŋ Pa Modou Bojang, nte le murunta naŋ platformoo to jaŋ, Alhawa kono. Bari n be ali ye fanaŋ Suu Radio 99.9 Brikama saatee kono. Bii duŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le be programoo la sponsor fannaa la bii aramisa luŋo, wo le mu APS Money Transfer Services. Bituŋ baadiŋolu, komiŋ n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, APS, itolu be fanaŋ be ɲontaŋolu ŋa naata kodikiyo la, aniŋ ka ali la kodoolu manankuŋ ali ye. Ali si taa noo APS le, i be daa wo daa, sako niŋ ali ye ali la appoo soto, ali si kuu jamaa ke noo le, ka kodoo ke ali la moolu ye, i ye a soto a ye noo kono. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, niŋ i be Gambia jaŋ, i ye service doo soto, i ka a fo miŋ ye Jotnasi. I se kodoo ke moo ye Gambia daa wo daa, a ye futa a la, a ye futa moo doo la, wo fanaŋ be Gambia daa wo daa. Wala APS, n be a fo la i ye ko jaaraama. Bituŋ, baadiŋolu, bii nak n na programoo mu miŋ ti, i ka a fo le Last Spot, kacaa labaŋ. Wo be tara la n niŋ miŋ teema bii, wo le mu Helsinkinkoolu ti. Sheikh Keba Sabally aniŋ Ajaratu Fatou Seen Sabally. Bii itolu le mu n na luntaŋolu ti studio kono jaŋ. Bii n be miŋ kacaa la, n be kuu jamaa le kacaa la, miŋ ye a loŋ ko a be ke la jamaa la nafaa ti, a te ke la ntolu doroŋ na nafaa ti, jamaa la nafaa, bayiri n ka ɲiŋ ne fo waati wo waati, miŋ be keriŋ, a maŋ ke ɲoo korindoo ti. bari ɲoo karandoo loŋ. Ŋa ɲoo karandi, bayiri society miŋ ka ɲoo karandi, wo ka ke society le ti, society miŋ ye a loŋ ko a ka kuniŋ. Anduŋ society wo society, muŋ ne ka a kunindi, wo le mu kibaaroolu ti. Niŋ kibaaroo maŋ soto, society ka sii noo le. Society duŋ niŋ a siinoota a buka kuniŋ, kibaaroo wo le ka a kunindi. So, wo la wo kamma la baadiŋolu, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu m bi taa la Kankuraa sutuŋo la domandiŋ doroŋ, walla ŋa taa, n si taa le Kiyaŋ. Niŋ ŋa wo Mandinka juloo doroŋ samba naŋ domandiŋ, i si a je ko n na luntaŋolu ye duŋ naŋ studio kono, walla producer be banta Aliou Fall, ɲiŋ temboo to, m be a fo la luntaŋolu ye ko bisimilaahi. Bari niŋ ɲiŋ doo si taa ɲoo la foloo, fo ɲaa, jani be. Baadiŋolu, wo le keta wo julu diimaa ti, saayiŋ batu ŋa camera regulate, i si a je ko n se keebaa soto. Ok, ŋa keebaa soto wo dulaa to le. Aliou Fall, niŋ i yaata fanaŋ, Aliou si naa ye n maakoyi, keebaa be daamiŋ jee dibita le domandiŋ. Aliou si naa ye n maakoyi ka jee jiibee n ye ɲiŋ temboo to. Ok, m be continue la while Aliou Fall be duŋ na ka lighting jiibee. Bituŋ baadiŋolu, ŋa ali bisimilaahi naŋ koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Bayiriŋ a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ. Ok, wo fisiyaata le Aliou, that's fine. Ŋa a miira keebaa ye dendikoo miŋ duŋ, but that's fine. Haa, keebaa ye dendikoo miŋ duŋ. Keebaa, kata naŋ domandiŋ. Ok, ŋa a miira, yoo, very good. Baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, bii le mu last spot. Last spot duŋ wo le mu keebaa ɲolu naata holiday la, kacaa jamaa le keta jaŋ. So, ɲiŋ itolu ye assessment o miŋ bee ke, ŋa ɲiŋ kacaalu miŋ bee ke jaŋ, kabiriŋ i be Helsinki, Finland, fo i naata Gambia jaŋ, niŋ i ye kacaalu ke, murunta Helsinki, Finland, i naata muruŋ naŋ. So, bii m be wo kacaalu bee le taa la ŋa i recap. Bari foloo foloo, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la, jamaa jamaa ŋa alitelu loŋ, because alitolu ka nafaa kiliŋ ne je jee, wo le mu ka a moyi. Bari minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, wolu ka a je le, i ka muruŋ fanaŋ, i ka a moyi. Yoo, ɲiŋ ne ye a saabu waati wo waati n ka lafi ka a fo m be a tere mayi, moolu minnu ye a loŋ ko i naata, n na luntaŋolu be ɲaadii le. Fat Sen, a maŋ ke UDP de, bari i ko nete muŋ ko domandiŋ be la jaŋ ne. Muna ɲiŋ no, i ka a fo ɲiŋ ne just now, fo ɲaadii, fo ɲiŋ fo fenkoo loŋ ba. Fo just now niŋ borde le be jakasiriŋ ba, ok. Yellow gold la kaŋo to. Yellow gold le be kaŋo to. Bari Rastaalu fanaŋ bee mu gold le ti kodi. So, bii Fat Sen mu UDP le ti. Keebaa Sabally, ate koyimaalu bi jee le. Bari ŋa buluuriŋo fanaŋ je jee le, so i bee be jaŋ. Keebaa Sabally la kamminindaŋo, wo fanaŋ mu yellow le ti. Bituŋ Fat Sen, ŋa dati ite la, bisimila programoo to, miŋ be keeriŋ, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ, jiibeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu. Yoo, n ka m b'a fo la, auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Paa, m be i tentu la, m be i jayi la, m be i niŋ i la dookuulaalu bee tentu la, m be ali jayi la, ali ye ɲiŋ opportunity miŋ dii n na puru ka naa sii jaŋ Gambia diŋolu ɲaatiliŋo la, minnu be Gambia kono aniŋ minnu be Gambia ye banta la. M b'a fo la ali ye, m be ali bee kontoŋ na, moo wo moo i too la aniŋ i kontoŋo, minnu be lamoyiroo la aniŋ minnu bi naa lamoyi la, aniŋ minnu be n jiibee kaŋ aniŋ minnu bi naa n jiibee la. Komi saka a fo ali ye ɲaamiŋ na, nte Fatou Saine Sabally le mu, hani miŋ ɲaa maŋ je, nene n kaŋo moyi. Woto ala baraka baake fo ɲaato. A baraka baake, n siita Keebaa Sabally yaa. Keebaa, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ. Paa, n fanaŋ be radio buŋo to moolu kontoŋ na. Kaatuŋ niŋ i ye a moyi Keebaa Sabally, Fatou Saine Sabally, moolu ka a moyi daameŋ wo lemu Suu Radio ti. Woto Suu Radio mu ntolu ye dulaa le ti daameŋ i ye a loŋ ko n si a fo n jaaraama. Anduŋ ŋa meŋ je jaŋ, meŋ ye n kanunteyandi jaŋ ne, wo lemu banku kanoo ti. Ntolu maŋ naa jaŋ ko jaŋ mu UDP la dulaa le ti. Anduŋ n maŋ naa jaŋ ko jaŋ mu kuu kote, jaŋ mu bankoo bee taa le ti. Jaŋ mu NPP la radio le ti, jaŋ mu moo bee la radio ti, jaŋ mu APRC la radio, jaŋ mu Gambia bee la dulaa ti. Jaŋ maŋ ke political center, jaŋ mu Gambia diŋolu yaa le ti. Bari n ka meŋ ke doroŋ, Paa, nene maŋ tambi n ka Brikama kontoŋ. Kaatuŋ niŋ i naata moolu la saatee to, a luwaa mu meŋ ti, ntolu jamburu ye meŋ fo n ye, i ko niŋ i taata saatee to i ka kontondiroo ke le. Ŋa alikaali kontoŋ meŋ be Brikama, ŋa imam kontoŋ meŋ be Brikama, ŋa baariŋ musu kendoolu kontoŋ, Aja Yama Sane ɲolu, Aja Layi Bobo Jaŋ ɲolu, Aja Musu Biire ɲolu, ka taa Fatou Kombo Sabally ɲolu, aniŋ Keebaa Fati, meŋ ye a loŋ ko n na keebaa, keebaa hakkilimaa, keebaa londitii, keebaa kayiramaa, meŋ ye a loŋ ko Gambia kulloo, a ye a loŋ ka bo a kuŋ fo a kuŋ. Woto wo moo siifaalu niŋ i naata wolu kaŋ saatee kono fo i ye i kontoŋ. Woto ŋa Brikama bee kontoŋ, ŋa n na musu kendoo fanaŋ kontoŋ, meŋ be ɲiŋ Manduwaari karoo la Jata, meŋ mu Mansata Bojaŋ ti. Bisimila. Bisimila. Saayiŋ bii, niŋ i naata a jiibee, Keebaa, feŋ jamaa le kacaata jaŋ, n si a fo kabiriŋ seruŋ ko n be kuwolu kacaa kaŋ. Bari bii nte lafita la naŋ dulaa doolu la foloo. Ok. Doolu, moo jamaa le ka n kumandi, ka n ɲininkaa ɲiŋ ne, i ka a fo n ye ko, ɲinnu i la ka diyaamu rajoo to ɲaamiŋ, i la buŋ kono be duu la le de. Niŋ a naata polo, ali la buŋ kono ka ke ɲaadii de? Fo waati wo waati ali ka tara kaŋ kiliŋ ne baŋ? Kaatuŋ n ka a je waatoo doolu ite ka kumandiroo ke. Fa Seni fanaŋ be a kaŋ. N ko bari ali be siiriŋ ɲoo daa, ali si ɲoo fuu noo telefonoo. Paa, ɲininkaaroo maŋ koleyaa. I ka a je hani niŋ Sonkata naŋ, n ka Sonka le doo bi jee. Ali ka Sonka le. Nte ka n na kariiroo faŋ muta ne, n ka paree ka a tapu a la. Bari meŋ ka ke, niŋ ɲiŋ waatoo siita, niŋ meŋ be keeriŋ siita, n ka diyaa le. Diyaa kuyaa. Diyaa kuyaa, Paa, n ka diyaa le. Meŋ be keeriŋ a ye ntolu maakoyi meŋ na. Wallahi, hani seetaanoolu be n na buŋ kono kuyaariŋ waraŋ Sonkata domandiŋ. Niŋ wo waatoo siita, n ka diyaa le, n buka a kalamuta. Because niŋ feŋ be feŋ keriŋ, n ka a fo, awa, awa, kumandiroo ke, awa, kumandiroo. A fanaŋ ka a fo, hani ŋa ɲaa kasi ɲoo waatoo, anduŋ niŋ a ye a baŋ, n ka buloo le tee a bulu, n ko a ye i maŋ bete. Niŋ fanaŋ ŋa a baŋ a ko n ye bari i ye dulaa maa, i maŋ bete. So, a mu meŋ be keeriŋ mu ntolu la everything. Yes. So, Fa Sen, ɲiŋ mu walaa daa le ti, bayiri n naata jaŋ ne, n ko ŋa ɲoo karandi, n kana ɲoo korandi. Ite niŋ Keebaa be ɲaamiŋ. Keebaa moyi a ko bii m be keeriŋ ka ali unite le. Anduŋ alitolu bee, ali ka difference o soto le politikoo la fannaa la waatoo doo de, especially ali bee be political party miŋ faŋ kono. Saayiŋ ɲiŋ ye muŋ message le dii Gambia musoolu la aniŋ Gambia keolu la, minnu ye a loŋ ko i be futuu buŋolu kono, bari i la opinionolu maŋ ke kiliŋ. I ye a loŋ janniŋ moolu la opinionolu fatata, i si kee je a ye kamfaa paa ke faŋ walla musoo ye kamfaa, a be kara fuloo bee la. So, muŋ ne mu walaa daa ti ɲiŋ to moolu ɲanta miŋ karaŋ na, sako n na futuu buŋolu kono, niŋ m be futuuriŋ, kuulu naata, m bee be a kono, walla waatoo doolu m bee te a kono? Paa, tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ to, ntolu bee be party kiliŋ ne, miŋ keta UDP ti. Bari hani UDP miŋ bee bi jee, doo bi jee n na miiroolu buka kiliŋ. Hani ate faŋo doo bi jee niŋ a ye diyaamoo ke, n ka a fo, nte maŋ agree la ɲiŋ na. A ka, niŋ fanaŋ a ka a fo ɲiŋ maŋ agree la ɲiŋ na. I la miiroo le, n na miiroo, i la miiroo taa, ŋa n na miiroo taa. Haa, bari komi saayiŋ niŋ i ye a jiibee, niŋ a naata ntolu faŋo dammaalu teemoo la. Paa, ŋa a miira moolu minnu futuuta fo sanji jelu fo ali ye ali konoo baŋ wuluu la. Niŋ atolu maŋ ɲoo loŋ, ali te ɲoo loŋ na kote. Wo lemu tooɲaa ti. Anduŋ moo kana a miira ko moo, i niŋ moo be sii la le, ali nene te waali. Hani ɲiŋo niŋ neŋo miŋ be daa kono i ka waali le. Bari fo ka a tinna i ye i neŋo kuntu. Hani wo buka saabu. I buka i neŋo kuntu, anduŋ i buka i ɲiŋo wutu ko ite le neŋo cee. So a be wo le ɲaama. Moolu minnu futuuta, fo bii atolu taata, fo bii alhamdulillahi. Atolu fanaŋ diŋolu le be futuu kaŋ, wolu fanaŋ be diŋolu le soto kaŋ. Wolu be karaŋ na atolu le la. Kaatu bii niŋ wolu ka a je, ali ka sonka, ali ka diyaa, ali be je. N ka sonka le ŋa kuyaa, bari n ka ɲina le doo bi jee ko n be kuyaariŋ. Haa, niŋ n kuyaata teŋ saayiŋ saayiŋ. Niŋ a weeta doroŋ nte be ɲina, ŋa muna Sabali fenkoo duŋ. Fenkoo duŋ, haa, ɲiŋ teŋ, n be, bari a be wo le ɲaama. A be wo le ɲaama, wo le faŋo moo te a fo la i niŋ moo ye tara ɲoo kaŋ ali te kuyaa la. Bari comme ça fo ali ye ɲoo understand. Moo wo moo ye a loŋ ko kaari ɲiŋ ne mu ka kuyaa i ye, kaari ɲiŋ ne. Anduŋ wo koolaa fanaŋ niŋ ite miŋ mu musoo ti, musoo ka boloo le, kee ka boloo. Bari i ye a loŋ Afirika keelu buka boloo seeroo. Afirika keelu. Mama kente. Haa. Hani a ke faŋ. So, hani minnu be santo, i buka boloo seeroo. I buka. I ye a loŋ anduŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ. Niŋ ali siita. Bari ko kee, komi musoo ɲaa la kee buka boyi. Wo duŋ maŋ ɲaŋ na ke la, musoo mu moo le ti, kee mu moo le ti, m bee mu hadamadiŋo le ti, moo wo moo maŋ timma. Ntolu kono moo maŋ timma. Musoo maŋ timma, kee maŋ timma, i si feŋ ke noo le. Anduŋ moolu fanaŋ doo bi jee, i jusoo faŋ ka wuli le, moo maŋ feŋ ke la. So, wo niŋ moo la kuu benta doroŋ, i niŋ wo maarii ye duŋ ɲoo la. Bari saana musoo niŋ kee, minnu be buŋ kiliŋ, laaraŋ kiliŋ. Bari ate ka tu boyi la nte kaŋ. A ka tu boyi la i kaŋ. I ye wo fo n ɲe le. Lansoŋ ko le wo fo n ɲe, a ko n ɲe ate le ka boyi keebaa kaŋ. Bari saayiŋ ɲiŋ bi jee faa. Bari i kana je moo fiŋ kee buka boloo seyoo. Fo nte niŋ keebaa. Hani atolu faŋ, i ka tubaaboo je. Non, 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 faa koyolu ye. Anduŋ ko wolu mu, i ye a loŋ n ka wo fo jaŋ ne ko. Hani i be trafico kono bii. Motoo kana, ali kana beŋ, ali ye a loŋ ko ali te kunna jee. Ite loota. Anduŋ ite le ɲanta loo la. Ate naata a tambita. Ate te i tambi a maŋ a fo i ye ko thank you. Hani, hani. I ye a je le. A tara ite ɲanta loo la le, i la ɲantoo loŋ puru i ye loo, bari ate be a fo la i ye thank you. I ye feŋ wo feŋ ke tubaaboo la, a be courtesy ke la. Anduŋ ko ɲinnu, n na kawandiraalu ka a fo n ɲe i maŋ ke misilime ti, feŋ te i ye naa ke la. I ka wo le fo n ɲe. Paa, i kana je ntolu faŋo la jaŋ. Niŋ i ye a je, muna biriŋ i be Angleterre tubaaboolu. I ka moolu je le i ka naa tubaaboolu la buŋ kono koŋ ka taa sii teema. Hani m buka wo, m nene moo moo buka sii wolu teema. Because i ka a je, niŋ i be kamfaata faŋo, a ka jari i ye na faŋo ye jamfandiŋ ke ɲoo la. I ye hakili ɲini. Haa, fo i bee jusoo ye sumuyaa. Anduŋ i ka a je fanaŋ niŋ i be ɲoo kaŋ fanaŋ, niŋ kee ye a je ko m maŋ a kee kuu, ate ɲiŋ je la ko nte le ye ɲiŋ futuu. Haa, ka naa straight a ko i ye ko, baby, nte le maŋ a kee kuu. I hakoo boyindi n ɲe teŋ niŋ teŋ, ali ye ɲina ɲiŋ kuwo la. Anduŋ niŋ musoo fanaŋ maŋ a kee kuu, bari ntolu ko musoo buka boloo kee ɲaa la. Kee ɲaa la, haa. Wo le ye a tinna n na buŋ kono siyo ka tu jee. Because niŋ musoo fanaŋ ye a je ko tooɲaa tooɲaa, bari nte fanaŋ fo ɲiŋ duŋ waati wo waati ɲiŋ feŋ wo feŋ a si a ke n na, waati wo waati n se tu muɲariŋ, bari ɲiŋ wo kaɲa pareeta miŋ na, n fanaŋ pareeta wo le la. So niŋ ali ye juloo kontindi, a kontindi, ite ye a kontindi. Labaŋo la julu kuntulaalu le ka bo saatee kono. Tubaaboolu de. Haa. Tubaaboolu de. Haa. Sako minnu be tubaabuduu jaŋ, feŋ wo feŋ dookuwo, niŋ a maŋ ke kee taata kodi ɲinoo la. Haa. Bari feŋ wo feŋ mu dookuwo ti, niŋ a ɲanta ke la suwo kono. Musoo le. A bee mu musoo taa le ti. Keebaa duŋ a ye tabiroo le. Tabiroo. Biriŋ nte maŋ naa Finland a ka a ke. Bari biriŋ nte naata fo bii, doo bi jee n ka a fo a ye ne saabu daa feŋ keta, doo bi jee. Ntolu ka ɲiŋ tabi jaŋ ne. N ka suboo feŋ ke jaŋ teŋ ne. N buka ɲiŋ tulu jamaa ke jee. N ka ɲiŋ feŋ ke jaŋ. Bari saayiŋ, message doo fanaŋ ka tara jee, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo Gambia keelu ka tawu jaŋ ne. Ko hani i ye n futuu, i ye n samba jee, i ka a tabi le, n ka a tabi. Saayiŋ a fo n ɲe, wala daa fele jee. I ko, Sabally ko, a ka tabiroo ke le. Saayiŋ muŋ ta janniŋ biriŋ ite futata a buka tabiroo ke. Wo keta ɲaadii le quoi? Haa, kabiriŋ nte futata. Comme ça niŋ kuu muŋ be jee le, bari a ye jaŋ aadoo le samba. Gambia aadoo le samba naŋ. Paa, niŋ a tabita, ate le taa ka diyaa n taa ti. Bari doo bi jee ko. Wala niŋ buka soŋ ka tabi. Niŋ ŋa sonkoo ke waatoo meŋ kono, a ka koo kuniyandi le. Wo le naa n ka a fo a ye ntolu ka ɲiŋ tabi jaŋ ne, janniŋ i bi naa. Bari n na kuwolu buka kuniyaa teŋ. Buka kuniyaa. Aadoo buka kuniyaa. N ka a fo a ye bari janniŋ n bi naa i ka a ke le. So saayiŋ n bi jaŋ fanaŋ. I fanaŋ si a jiibee noo le ko i ye a fo n ɲe, anduŋ ka tabi ɲiŋ fanaŋ ŋa a ke, i fanaŋ ye sii, i ye n buloo domo. Bari i ye a loŋ Gambiyanoo mu Gambiyanoo. Gambiyanoo mu Gambiyanoo. So, a munta, jee atolu bi jee Gambia aadoo naata jee, Ite le ka a tabi. Nte le ka a tabi. Keebaa ye a domo. Haa. Bari komi na Gambia aadoo. Haa, bari nduga. Nduga, jumaa le ka nduga? Ate le ka nduga ke. Moo maŋ nduga noo. Feŋ buka manki. Jee, ate le ka taa nduga. A ko, niŋ a ye feŋolu saŋ. Niŋ i be tabiroo la, i be too londi la, bari ka a fo ko a mankita. Hani. A si a bee saŋ, doo bi jee ka a fo a ka Sabally, bari m maŋ suŋ la ɲiŋ. Ntolu ka ɲiŋ fanaŋ ke jee le, a ke jee le. Ntolu ka a ke jee le, biriŋ i maŋ naa, ntolu ka ɲiŋ bee ke jee le. So, a munta hani bii, division of labor le bi jee, ali ye a talaa le. Ate taa nduga la, ite tabiroo. That's very important. A ka a tinna hani jee musoolu faŋ ka n tooɲee, ka a fo n ye ite, i buka taa bitiki, n ko i maŋ cafuroo. N ka wo le fo i ye. So, niŋ i ye Sabally jaabee kiti la doroŋ. Haa, niŋ buusoo, niŋ a ye a la motoo londi, a ye buusoo muta teŋ. Labaŋ sali ka baa ɲolu, n kafuɲoolu minnu bi jee, yaayi ɲolu, niŋ i be kite baa fo, same, same. Nte duŋ, niŋ i be feŋ saŋ na, n ka a fo i ye ko nte lafita a saŋ na, bari cafuroo, n maŋ wo noo. Nte buka n buusoo cafu noo, i ka a fo n ye Sabally a diyandi i bulu, bari wo le ka naa ka feŋolu kundu. Ok, bisimila, niŋ i naata ye a jiibee, hani nte faŋo. Miŋ ye a loŋ ko n mu journalistoo ti. Nte bi jee le, bari n na numuɲoolu ko le ko ali daa bondi public diyaamoo. Ah, ok. Because n maŋ lafi moolu ye kuma jawu fo nte ma, ye kuma jawu fo atolu fanaŋ na. A ye tara buŋ kono ye a fo n bee ma. Anduŋ alitolu moo fuloo bee le be diyaamu kaŋ Gambia la kuwo la. Anduŋ ali ye Gambia la kuwo muta ɲaamiŋ, Gambiyankoo bee ye wo loŋ ne, hani miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi ka a moyi. Moo bee ye a loŋ ne ko Gambia la kuwolu ka ali sula le. Bari waatoo doolu, diyaamoo doolu ka naa ali kaŋ, moolu miŋ faŋo maŋ ali loŋ, i ka lafi ka ali dooyandi, ka kuma jawoo fo ali ma. Niŋ wo keta, ali la buŋ kono ka ke ɲaadii le? Haa, Paa, tooɲaa, i ye ɲininkaaroo miŋ ke jee a kummaayaata le. Sabally de, a nene buka wo dimi. A buka a dimi de. I ye feŋ wo feŋ fo, a ka a fo n ye le, ka a ko doo bi jee nte le ka kaŋ faa. N ka a fo muŋ na kaari be ɲiŋ fo la muŋ ne la. N be finti la le ka a jaabi because a ye miŋ fo, a maŋ ɲaŋ na wo fo la, wo maŋ ke tooɲaa ti. Doo bi jee niŋ nte ŋa a fo, ate le ka nte kaamundi, a ka a fo n ye ko, i ka diyaamu kafoo le kono, moolu le ka i moyi, moo buka moo bee satisfy. Moo doolu bi jee, i be a loŋ na ko i ka ɲiŋ miŋ fo banku kuwo le mu, bayiri ite buka a fo ko ali ɲiŋ ke yaa. Ali ɲiŋ ke yaa. Ali ŋa ɲiŋ ke bankoo kaŋ. Bari doolu fanaŋ tuloo maŋ lafi ka wo moyi. Wo le mu tooɲaa ti. So ite la kumakaŋo, i te a fo la noo i ye a diyandi moo bee. Anduŋ i te a fo la ko i ye moo bee tentu i ye i jayi a kaŋ. So niŋ miŋ ye miŋ fo, a moyi tuloo la doroŋ, ite la haajoo la, ite ka diyaamu miŋ na, diyaamu wo la. Bayiri i ka diyaamu musoolu le, ko Ala ye i harijee, i ye miŋ je, i lafita i fanaŋ ye wo le soto, hani i bi jaŋ. Ite ye continuer i la diyaamoo la, moolu wolu be miŋ wo miŋ fo la bii, niŋ i be duniyaa kono, i ka a bee le moyi. Haa. Hani niŋ i be siiriŋ i la buŋo le kono, i maŋ maakuu la, i si kuu moyi. A saana niŋ ite ko i ka diyaamu moolu le. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Keebaa, ŋa taa jee, niŋ a keta waatoo miŋ na, Fatou Sène mu musoo le ti. A si a fo noo, hee, n be finti la le ŋa taa, n be ɲiŋ jaabi la le. Bari ɲiŋ kuwolu miŋ bee fota, nene maŋ a je a fintita naŋ. Fo ite le ka tara jee ka a saba naŋ. A tooɲaa la, Paa, ko a ye a fo ɲaameŋ, n ka wo koleyaalu soto le. Waatoo doolu ate jusoo ka bo baake. Bari i ye a loŋ meŋ mu duniyaa ti, ɲoo maakoyoo le mu. Bee la jeeriɲaa te ke noo la kuwo to ɲaa kiliŋo ɲaama. Bee fanaŋ na fooriɲaa te ke noo siifaa kiliŋo ti ɲaa kiliŋo ɲaama. Niŋ a keta tumaŋ doo, anduŋ a ka tu ke la le. Doolu si n neŋ, i si kuma jamaalu fo. N ka a fo a ye ne ko, biriŋ i pareeta puru ka bankoo taa ka dookuwo ke, fo i buka a moyi i ka meŋ fo presidentolu ye baŋ? Fo i buka a moyi i ka meŋ fo alikaaloolu niŋ suutiyolu niŋ moolu ye baŋ? A too te diyaa noo la dulaa bee to, ntolu too te diyaa noo la dulaa bee to. Mennu ye nendiroo ke, niŋ i ye i joo la, wolu doolu faŋo, wolu ka wo le ɲini puru niŋ i si taa nendiroo la. Anduŋ niŋ ite daajikoo maŋ ke, wolu ka naa soŋ wo la. A tu jee, tumaŋ doo moolu le faŋ ka a jaabi, wolu jaabi ntolu ye. I ye a loŋ wo mu Ala tentu. Ntolu maŋ i jaabi, bari wolu ka tara wo le ɲinoo la puru i si a fo ko ntolu fanaŋ mu nendirilaalu le ti. Anduŋ n maŋ ke nendirilaa ti, i ye a loŋ nendirilaa, jamaa jamaa wuliyaa foolaa baa. Nendirilaa. Meŋ ka nendiroo ke, wuliyaa fo, ka taa ka kumoolu le fo ate meŋ na. I ye a loŋ i ye loŋ ne Paa, n na ɲiŋ G01, Helsinkinkoolu ɲininkaa, n na ɲiŋ left. Billahi, niŋ ŋa moo buusi a la. I ko ɲaadi G01? G01, n na ɲiŋ left. Fo i mu maraamaa. Maraamaa le mu, bari ŋa a too la, hani Helsinki n ka a fo moolu ye ne G01. Niŋ ŋa moo pempeŋ a la, doolu ka a fo ŋa i buŋ beroo la. Billahi, wallahi, tallahi. A ye n busa kaboo la. Keloo ye Ŋa wo noo baake. Okay, good. Ŋa a karaŋ ne faŋ, ŋa a noo. I'm telling you. Minnu ke i maŋ loŋ. Bari nte maŋ lafi keloo la, nte ka a fo moolu ye le keloo maŋ beteyaa. I ye a loŋ waatoo niŋ i ye a je ŋa wolu bee ke, koleyaa le n duu wo la. Waati tambita nuŋ ntolu Helsinki, niŋ n taata Bantaŋ, niŋ n na musoolu, ŋa n na kurutujaŋ ɲimmaalu niŋ, i ka a fo nte duŋ na kulopoo to. N ko i ye n be bo la le. Anduŋ ntolu le ye a bo ntolu Gambia. Moo fiŋo ka taa, n ko i ye a be bo la. N taata le fo n ka taa training. Ŋa keebaa kiliŋ soto jee, ɲiŋ maŋ tara programme, bari n be a samba la naŋ. Wo mu Ivorian o le ti. A ye boxing club o loo. Niŋ Bala Sawo ɲolu, Mustapha Minte ɲolu. N bee taata boxing club. Lansana Sonko fanaŋ be jee. Training kende kende. Bari paa, moo seyi. N ka kulopoo daa balaŋ. Moo buka, niŋ i ko nte duŋ na, n ka a fo le, kiliŋ te duŋ na jaŋ, kiliŋ te finti la jaŋ. Moo buka finti, moo buka duŋ. N ka jee bari police moto a ka taa fo seyi, meŋ ka siyaa wo, n buka ke kene, baawo wolu maŋ ke kuu ti. Bari niŋ back-to soli ke ko, duuma. I ka kulopoo daa soro i ke ko, n ka a fo moo te finti la, moo te duŋ. So ali ye wo miŋ ke, niŋ ali ye wandi kulopoo kala, ali ko moo te duŋ na, moo ka finti. Fo luŋ sotota le luŋo miŋ ye a loŋ ko, ate maŋ ke jee diŋo ti. Ali niŋ i maŋ muluŋ faŋ. Luŋ sotota le luŋo miŋ ye a loŋ ko i naata i tear gas o fire kaŋ, walla i ye a le. A nene maŋ soto doo to, niŋ polisoolu naata i ka n ɲininkaa le muŋ ne keta. Bari niŋ n be a ke la, n fanaŋ ka taa journalistoolu taa le, ŋa lawyer taa. Because n lafita feŋ ne fight la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ right. I la luwaa maŋ wo fo. Fatanfanso. Fatanfanso. Saayiŋ niŋ n taata niŋ ŋa wo ke, niŋ wolu bee le ka tara jee, niŋ ntolu mammanta doroŋ, camera, i buka a loŋ flash o faŋ ka bo daameŋ. Because wolu ka lafi le evidence soto, i ye a loŋ meŋ be ke kaŋ, hani niŋ junkuroolu be keriŋ, i ye a taa. Meŋ ka ke wo lemu, niŋ polisoolu naata i ka n ɲininkaa le muŋ ne keta jaŋ. N ka a fo i ye ko, n naata le, n nene maŋ feŋ ke jaŋ, n maŋ tuusu ke jaŋ, ɲiŋ ko nte te duŋ na jaŋ, muŋ ne ye a tinna nte te duŋ na jaŋ? A ye wuli i ye a le fo n ye ko bii private party le be jaŋ. Mennu be layinoo to ŋa i ɲininkaa, wolu ko hani private party te jaŋ, ntolu fanaŋ faŋo naata le ka duŋ jaŋ. Doolu dunta le, i finta. So i ka a fo le, i ka a fo bari ali ye ɲinnu tooɲee le ko. Muŋ ne naa ali ko te duŋ na? A bee buka ke feŋ ti. Bari ntolu naata wo fight le ŋa a bo. Ntolu Ala taa koolaa, moo fiŋolu naata hani ntolu Gambia diŋolu le ye a ke. Bari n maŋ a ke ɲiŋ kamma puru n si keloo ke ko ntolu mu kelelaa baalu le ti. N lafita right le fight la. Puru ka a je ko moo bee ɲanta, Ala naata a ke, wo naata taa through lookuŋ wo lookuŋ m be newspaper le bala, m be article to, m be news, and so on. Biri Ala faŋ ɲiŋ be i la yeloo le kono. Ŋa n ke Helsinki, yeloo meŋ na wo le activism. Wallahi billahi, a tinna diyaa kuyaa ye n ɲori politikoo kono. N loota jee ka ke councilor ti Helsinki City. Anduŋ doo le fanaŋ ka a fo n ye, a maŋ mee baake, niŋ moo doo sonkata, a maŋ jari ŋa a too fo. A ko n ye Kebaa Sabally niŋ a la musoo, kabiriŋ 2016, jumaa nene ye i moyi? A ko moo nene maŋ ali moyi kabiriŋ 2016. I ye a loŋ biriŋ Jaliba be Gambia kutoo laa la, a ye juloo meŋ tee, a ka a fo meŋ ye Gambia kutoo. Gambia kutoo. A fo a ye i lamoyi a la. Wo le mu nte la evidence, n maŋ taa, kaatu a be hero le kumandi kaŋ, mennu ye Gambia kutoo loo. N maŋ a bula a la, n nene naa maŋ a fo. A ye n too busi. Biriŋ a ye Adama Barrow ɲolu too fo, a ye n too ke jee. A ko a ye a loŋ ne meŋ keta, because waatoo a ye a kalamuta, Jaliba be dete baa le kono, a ye a kalamuta ŋa meŋ ke Gambia kutoo. Adama Barrow a ye taa wo ɲininkaa fo nte, n daa be Gambia kutoo to le fo. N ko kabiriŋ wo maŋ sii. N ko kabiriŋ 1996 n be dookuwo la Gambia bankoo. Kabiriŋ 1996 ite be United Democratic. Wallahi billahi ŋa kuwo meŋ ke bankoo ye. Not United Democrat, Gambia ye. Because n lafita Gambia le ye kana. Wallahi billahi, a maŋ ke support. Ŋa keelu loŋ mennu la ke kendeyaa be nte ɲaato jee. Nte mu jee komaŋ, bari a kuu buka fo n kooma. Anduŋ ŋa a wuli meŋ kamma, n maŋ a wuli moo bayindi kamma. N ko puru Gambia kendoo ye soto, kaatu niŋ kendeyaa lemu. Nte ŋa meŋ soto Helsinki, billahi walla paa n nene te a soto la ɲiŋ Gambia baŋ. Ali moolu ɲininkaa baŋ mennu be Finland. Helsinki mu city baa le ti. Dulaa te jee n si taa daameŋ n maŋ office o soto daameŋ. Caaboo meŋ be n bulu, n na musoo ɲininkaa, a be naa caabu 100 sii la. A be ye a dii n na, n lafita taa la daa wo, niŋ n taata city daa wo daa n si dookuwo ke jee. Saatee kono a maa faŋo maa, n ko ŋa meŋ soto Finland taa, i ka hani luntaŋolu meŋ be jee. A programme le m baa, muŋ ne m baa, niŋ i lafita, nte le ka dulaa dii moolu. Anduŋ ŋa access le soto wo to. I ye wo opportunity le dii n na because of n loota jee ɲaameŋ. N na luntaŋ ye maŋ wo juubee. N loota bankoo kaŋ ɲaameŋ. Wo le ye wo simba. Anduŋ a maŋ ke ko nte le fisiyaata wo doolu ti mennu be jee. Bari i ye a kata baake doolu meŋ be Helsinki, Finland. Bari nte fanaŋ kafuta wo katalaalu le kaŋ. I naata suutee n fee. Luŋ sotota, Finland president o Kacaa, niŋ n be tambi la, a be a fo la n ye Kebaa niŋ a siijaa, a te ke la ko jumaa le mu ɲiŋ ti. N ŋa wolu bee ke le, n ŋa campaignoolu ke jee, n tarata presidentolu la ɲiŋ campaign teamolu kono, n ŋa wo bee ke jee. I was very active there. Bari n ŋa a je le ko there is time puru n ŋa muru n faŋo la bankoo kaŋ. Kaatu n ŋa meŋ bee karaŋ jaŋ, n ŋa meŋ je, meŋ ye n ɲaabo jee, n lafita wo le ye muru naŋ. I ye a loŋ niŋ i taata moolu ye, i ye kuu kendoo karaŋ. Niŋ i be ke la moo kendoo ti, i bota daameŋ, kuu kendoo murundi jee puru i ye koko itolu. N batu ŋa naa Fatou Seen kaŋ. Fatou Seen, moolu ko i be siiriŋ Helsinki, i be diyaamu diyaamu la. Bari i te naa i sii jaŋ. I ye a plan ne baŋ? Ka muru naŋ i la bankoo kaŋ. Bayiri i ka a fo le, doolu ka a fo, niŋ i ye a je a be ɲiŋ diyaamu baa la, ate la buŋ kono, i maŋ a je ate be siiriŋ Helsinki le. Anduŋ jamaa jamaa fanaŋ, Fatou Seen, i la diyaamoolu n ka minnu lamoyi, ite mu musoo le ti. Bari i ka a fo le musoolu, musoolu la bataa kabiriŋ tiŋolu to, musoolu la bataa naakoolu to, musoolu ka bataa i la futuu dinkiraalu to ɲaamiŋ. I maŋ a je ŋa a dati doroŋ, i ko Gambia kiliŋ buka apology. So i mu musoolu la self-appointed ambassador le mu i ti. Fatou Seen, musoolu, Gambia musoolu, i naata le. Faliŋo keta de, muŋ ne falinta i la kuwo to? Gambia musoolu, haa. Ite la miiroo to. Foloo foloo, minnu ka a fo a te naa i sii jaŋ. Yoo, i te naa i sii jaŋ. Faa, n bi naa le ŋa sii jaŋ. Jaŋ kandita. Haa, jaŋ kandita ɲaa wo ɲaa. Kankaŋo bi jaŋ. Bari niŋ nte, Ala la mansabaayaa to, nte maŋ wo ke, Ala le ye a ke. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ n lafita jaŋ mu nte yaa le ti. A si diyaa nte le ŋa sii jaŋ fo sanji 2, sanji 3, sanji 4. A si diyaa nte le ŋa naa ŋa kari kiliŋ ke jaŋ ŋa taa. A si diyaa nte le ŋa naa ŋa lookuŋ kiliŋ ke jaŋ ŋa taa. Ala le ye wo opportunity dii n na. Because n maŋ taa loo la ka taa visa ɲini, i be n bali la, wo i te n bali la, wo visa ɲini ti jee. N niŋ n na kayitoo le mu. N be tubaaboolu minnu yaa, i ye miŋ dii i la banku diŋolu la, i ye wo le dii. I ye wo le dii fanaŋ na. I ye tankoo miŋ dii i la, i ye wo le dii i la, kayitoo miŋ be i bulu ka finti, wo kayitoo le be n bulu ko n si sii noo jee le, bari n si finti noo le ŋa naa yaafa naŋ. So, puru ka naa jaŋ, wo tuta nte le bulu. Niŋ nte lafita waati wo waati, nte bi naa sii la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Anduŋ inshallahu n ka Ala daani wo la, feŋ wo feŋ mu taamalaa ti, Ala kana moo faa wo la. I ye a mira wo le buka saabu i ka tu diyaamu la puru jaŋ si fisiyaa i ye. Hani a tara a maŋ jana sii bari a si fisiyaa noo. Haa, hani nte la siyo jaŋ wo mu farloo le ti, niŋ a diyaata Ala ye niŋ n be niyo la. Bari paa, tooɲaa tooɲaa, jaŋ ɲanta bo la teŋ ne. Jaŋ. Gambia ɲanta bo la teŋ ne. Gambia maŋ ke dindiŋ ti. Wallahi Gambia sanji 50 niŋ seyi paa. Hani hadamadiŋo niŋ a ye a baluu a maŋ miŋ soto. Ate maŋ miŋ soto, a te a soto noo la fo a diŋolu de niŋ wolu ye a soto. Wolu ye a soto i ye a ke a ye. I ye tooɲaa. Saana bankoo miŋ ye a loŋ ko sanji 50 niŋ seyi bankoo ye wo le soto. Jaŋ ɲanta bo la teŋ ne. Haa. Gambia musoolu minnu ka diyaamu i la kuwo la. Kunuŋ koo, kunuŋ koo le n be kubaari koo. Paa, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bankoo niŋ i fintita. Kunuŋ. Kunuŋ, haa. Niŋ i fintita i ka a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ. Haa. Kubaari koo. Anduŋ n na ɲiŋ diyaamoo fanaŋ bee taata naata. Niŋ n tara musoolu ka n na kumoo moyi, n ka a wuli wo le kamma, n ka a wuli miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti musu kana i la kartee kesoo dii Barrow la saka a la londimoo. Barrow ko a be musoolu le ye. Hani. Wallahi Barrow maŋ tara musoolu ye. N ko n na ɲiŋ diyaamoo siyaata, dooyaata, niŋ i ka n na kumoo moyi. Nte ka a wuli miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow ye moo wo moo londi kartee ɲinoo la, kartee miŋ ka moo sindi, i kana a dii a la. Because i ka a dii a la sartoo miŋ kamma, kiliŋ ti jee a ye miŋ ke musoolu ye. Wallahi Gambia musoolu maŋ tara taa kaŋ. Hey, n ko jaŋ hani keelu faŋo, moolu faŋo le be develop kaŋ. Bari bankoo maŋ tara taa kaŋ. Bankoo maŋ tara. I si ɲiŋ buŋ ɲiimaa baalu je. I si ɲiŋ buŋ ɲiimaa baalu je, sila ti jee. Sila ti jee. I si ɲiŋ buŋ ɲiimaa baalu je. Kuraŋo ti jee, niŋ a be jee, a kaatiriŋo ti jee, a be faa la le, a be mala la, buŋ kono jooraŋolu be tiɲaa la, buŋo be mala la. Koo jii la ɲiiɲaa. I si ɲiŋ buŋ ɲiimaa baa je, moo ye a la miliyoŋ, miliyoŋ, miliyoŋolu dundi jee. Biriŋ a be a loo la mansakundankoolu ɲaa baa. Biriŋ a ye kenoo saŋ i ye a je le. A la kenoo list i ye a je le. A ye bulokoolu kosi jee, a ye keɲoolu jurumu jee, a ye buŋo bee loo. I ye a je le fo a la dimbaalu sawunta jee, fo a musu wuluuta jee, konoɲaa fula saba luŋ kiliŋ i ye taa i ye buŋo boyi. Fo wo buka ke ɲiŋ bankoo? Wo fanaŋ ka ke le. Hey, hani bankoolu miŋ ye i faŋo soto, hani mansakundaa ye buŋo miŋ loo, niŋ i ye a je a be a boyi la, i ka naa fendoo le ka a loo. Sako bankoo miŋ ye a loŋ ko moolu ka i miira kontoŋo niŋ siimaŋo. Wolu ka i la buŋo loo, atolu ka masiŋo bula buŋ kono, ali ka a janjaŋ ka a fo ko a maarii maŋ tara sii, a maŋ loo kuu. Fo biriŋ a be loo la, atolu maŋ a je baŋ? Ko a be siloo le kaŋ. Paa, niŋ i futata kubaari koo, i be soŋ na le. Muŋ ne be kubaari koo? Wallahi paa. Biriŋ n futata jee, Sabally ko i ye ko, a ko ali la jaŋ mu city le ti de. A ko i ye kubaari koo looɲaa ye a yitandi le ko jaŋ mu sitii le ti. Wallahi jaŋ be ke la sitii ti. Haa. A be jee be ke la sitii. Jee be ke la sitii ti. Kubaari koo. Taa kubaari koo. Jee ɲiiɲaata de. Saatee miŋ looɲaa ɲiiɲaata, saatee miŋ ye kenoo soto, saatee miŋ ye neema feŋo soto ko kubaari koo. Konboo kono jaŋ a maŋ siyaa de. Anduŋ saatee kutoo le. Anduŋ saatee kutoo le, bari saatee yiriwaata le. Ok. Saatee yiriwaata, a yiriwaata niŋ moolu la, moolu faŋo le la, bari mansakundaa wala yiriwaa feŋ ti jee. Adama Barrow taata jee, a ko i ye ko soomaalu be naa sila dookuulaalu je la jaŋ sooma. Wallahi billahi, i ye i kali. I ko n ye Barrow naata jaŋ fo kutu bulloolu la fo mu naŋ baa. Kutu buŋo de. Haa, i ko biriŋ a naata jee wo la, i ye a fo n ye wo le, lopitaani kutu buŋo, haa. Kutu, haa. I ko biriŋ a naata wo le, i naata i ye a konto, a ko i ye ko ali la kubaari koo jaŋ. A ye i kali, a ko i ye sooma sila dookuulaalu be a dati la jaŋ. Billahi wallahi, keebaa mukallafoolu le ka. I ko n ye wo sooma, hani kabi saŋ kati wo le fee, i ko n ye a la musoo fanaŋ naata jaŋ, Fatou Ba Barrow. Wo fanaŋ ye wo siifaa le fo n ye. I ye a miira a maŋ ɲina, i buka hakiloo fanaŋ bulandi. Bari paa meŋ ka nte jaahali, moo wo moo ye a loŋ ko ite le mu bankoo moolu la yaakaaroo ti. Bankoo moolu ɲaatonkoo. Muŋ ne ye a tinna i be tilimbaliyaa, ite ye a loŋ government ka taama ɲaameŋ. Muŋ na ne i be a fo la moolu ye ko sooma, motoolu bi naa, anduŋ a te ke la doroŋ ite ye a fo moolu ye, ali taa jaŋ dookuwo doroŋ, i ye wuli i ye taa. Anduŋ wolu ka meŋ fo n ye a siyaata sanjoo ti le, biriŋ a ye wo fo, wo siyaa baata sanjoo ti le. Saayiŋ wo kuma siifaa, wo ka bo ɲaatonkoo meŋ bulu paa. I ye a miira moolu ɲanta yaakaaroo soto la wo la le baŋ? Bari paa janniŋ programoo ka jamfa. Haa, ok. Wallahi kee kende kiliŋ be keeriŋ. Niŋ n maŋ a too fo jaŋ doroŋ n be tiɲaaroo ke la. Maa Sane Dabo. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Angleterre le, bari Opa ɲoomi diŋo lem. A wuluuta Juffureh Albreda le. Bari ɲiŋ mu katalaa baa le ti bankoo kaŋ paa. Moo le meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo kanu. A ye bankoo kanu nuŋ ɲaasiyo bee ɲaama la. A ka jara a ye feŋo bee la bankoo la kuwo to. I ye a loŋ niŋ i ye a je doolu too ka fo. Komeŋ doolu si a fo Keebaa Sabally, Fatou Seen, bari ŋa kee kendelu loŋ. Wolu ɲaa la. Ite fanaŋ ka wolu toolu fo. Wolu ɲaa la nte faŋo te haaɲi la diyaamu la. Duniyaa faŋo be wo le ɲaama. I ka diyaamu baloo doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu mu katalaa baalu le. Wolu mu katalaa, a maŋ ke ko m bee le be diyaamu la. N na kafuɲoomaa Mustapha Minte ɲolu bee be wo le kono. Aniŋ kee kende jamaa. Bari paa n lafita bii, n si diyaamu Gambiyankoolu ye. Kuulaa meŋ ye a loŋ ko nte faŋo hakiloo ye meŋ maa, kaatu ŋa ɲaa tiliŋ kuulu la meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo leŋ karte fayoo ti. Karte fayoo meŋ ye a loŋ ko local government election. Wallahi billahi, because Gambia jarata nte ye, wo le n na m maŋ lafi ŋa sii ŋa n faŋo fo ali ye ko jumaa le nte ti. Nte mu meŋ ti, atolu mu wo le ti. Atolu le faŋo warata nte ti, ali siyaata n ti, ali barakata n ti. Bari meŋ be m bee barakandi la, wo mu Gambia bankoo le ti. Gambia diŋolu, ali i lamoyi. Ali finti, ali ye taa area council karte fayoo la, a be beŋ na sunkaroo kono le fee. Bari ali kana sii Gambiyankoo jikoo meŋ ti, kuma diimaa fo niŋ baaroo siita moolu ye yoo. Karte fayoo te ke la. Sunkaroo la koleyaa, ali kana juubee, sanji 5 kaŋo, ali kana wo le dii. Ali taa ali la karte fayi sansaŋolu to, ali ye karte fayi, ali kana ke moolu bulu taaliŋ taaliŋ ti. Niŋ karte fayi luŋo siita, i ka moo je siiriŋ, a ka a fo ko nte bataata le, suŋo ye nte bataa. Fo ite maŋ Ala kanu, be me faŋo kanu ba? Doolu ka a fo le nte karte fayi la, bayiri a nafaa te a la. Nafaa te a la. A te kuu kiliŋ la. Saayiŋ karte fayi koolaa, wo le ka ke sonkabondilaa foloo ti. Ɲiŋ bankoo tiɲaata le, ɲiŋ bankoo keta le, n ko, ɲiŋ bankoo. Niŋ i maŋ karte fayi, ite maŋ ɲaŋ na sonkoo ke la. I maŋ ɲaŋ na ke la paa. Ite i la ɲanto, i maŋ wo ke. Wallahi paa, ɲiŋ bankoo kaŋ moolu ka wo, ka ali wo mankutoo bula. I ka moolu je siiriŋ ka a fo, niŋ ali maŋ motoo samba naŋ ŋa taa karte fayi daa, saatee kiliŋ kono de. Adama Barrow le wo dundi jaŋ. Ka motoo samba. Ka motoo samba fo la koridaa to puru i ye taa karte fayi. Ŋa ali maanene, n baariŋ musoolu. Ŋa ali maanene, n na ɲolu. Ŋa ali ma kado. Keebaa, Adama ye wo dundi ɲaadii le, ŋa i ɲininkaa jee le. NPP motoolu di karte fayi luŋ. Taxi, taxi, taxi. I buka ɲaa la bo, hani i ka, hani i ka meŋ ke ko itolu ka campaign ke le, hani wo luŋo faŋ. Haa, NPP, Barrow le ye motoo samba naŋ, a ko ŋa a samba ali ye naa, i ye taa i ye karte fayi a ye, ka taa ali la kuu kalamuta le, feŋ ko, i ke, yaa niŋ moo ye wo je, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ko, a ka a miira ko tooɲaa la Adama Barrow le ɲinnu kii naŋ. Puru i ka wo le ke. So, ali taa ali la karte fayi dulaa, hani niŋ a tara le ko, niŋ i ye motoo faŋo samba naŋ, i ka ali bula a la, ali ye taa karte fayi against NPP. N ko, ali karte fayi, karte fayoo, i la karte kese wo kese, a kontiroo ka foloo kiliŋ ne la. Niŋ ite maŋ taa, ite la wo kiliŋo minus ta le. Kiliŋ ne le ka laa doo kaŋ a ye ke fula ti. Woto moolu kana jutu ɲiŋ karte fayoo la. Bii, niŋ kunuŋ moolu maŋ a loŋ meŋ mu area council ti, bii moolu ye a je le ko, yaara fa area council le faŋo ye fankoo soto ka tambi central government. Area council le ka bankoo dookuu ka tambi central government. Saayiŋ m bee ŋa wo example je le. Woto ali wuli, ali ye taa karte dii Yankuba niŋ a la dookuulaalu la. Ali karte dii moolu la, ali lafita a dii la mennu la. Nte de, nte niŋ ali be nte la yaamaroo moyi la, ali be a dii la Yankuba la, aniŋ a la kansuloo moolu, West Coast jaŋ, North Bank fanaŋ, Bojang, aniŋ Danjo ɲolu, Lamin Sa, m be wo le fo, kaatu n ka diyaamu ŋaniyolu la jaŋ. Bari Pa, n lafita meŋ bambandi la wo to wo. Bari NPP maŋ candidate-o fintindi naŋ jaŋ. I maŋ hanji. I maŋ hanji. Hani selection process, moo miŋ ye a apply, wo le siyaata. Bari ntolu fanaŋ moo meŋ ye a apply siyaata. Bari i ye a loŋ fo, tooɲaa, tooɲaa, fo i niisoo muta a binoo la. I ti naa doroŋ i ka a fo moolu ye tuuraa hayi naŋ janaŋ ka naa feele, i kota muta noo la a binoo la. So, okay, m batu ŋa naa Farse. Farse, niŋ ite MP, bayiri ŋa candidate dantaŋ moyi jee de, miŋ ye a loŋ ko foloo foloo Lamin Bojang naata jaŋ ne. Wo bataata faŋo la Jambur le. Amat Jite fanaŋ bi jee le. Bayiri ŋa Amat Jite wo moyi le, wo ko diyakuyaa i be ate le ke la jee. Aniŋ i mate ke jee, ça c'est Kodong. Then, Silifo Sonko fanaŋ murunta naŋ ne. Miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be ɲinindiroo la. Journalist-o ɲiŋ Sidi Cissé Burufutunko fanaŋ naata le. Another Lamin Konate bi jee le, a maŋ ke ntolu la Lamin Konate miŋ be London de, ɲiŋ doo be Tuja de, ŋa a miira. So, Farse, niŋ ɲinnu miŋ bee ite ko NPP ye i samba naŋ. Lamin baaliyaa le. Lamin fanaŋ karanta le. A ko masters le be a bulu. So, i ye a miira ɲinnu bee ite ko Yankuba le be dookuwo ke noo la ɲinnu ti. Haa, Pa, i ye ɲinnu miŋ fo. Muŋ ne mu daliiloo ti miŋ ye a saabu ite ko i jikita Yankuba la than anybody? Yoo, foloo, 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 i ye ɲiŋ NPP la ɲiŋ moolu miŋ bee fo teŋ, haa. Kiliŋ ti jee ŋa miŋ recommend. I maŋ moo recommend? Hani, m be Gambia musoolu daani la miŋ na sako West Coast. Pa, n ko, nasaaraalu ye a yiri ti jee. Haa. Nasaaraalu ye ntolu ŋa feŋo miŋ bee soto, itolu maŋ a soto, bari itolu le neemata ntolu. I ka i la karte kesoo ye wo le kummaayaa. Because i ka a je ko, i ɲanta a dii la moo le la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta miŋ ke la, a be a ke la. Hey, ɲiŋ patiyo NPP, moo le se londoo soto ɲaa wo ɲaa. I se kendeyaa ɲaa wo ɲaa. I se hamoo soto ɲaa wo ɲaa. Bari niŋ i loota NPP le, i te dookuwo ke noo la. Patiyo ɲiŋ maŋ naa dookuu la. Haa. Bii NPP faŋo dammaa faŋo. Haa. Jamaa bi jee wolu ye i la dunoolu firindi. NPP. Haa. Haa, itolu faŋo jamaa ye i la dunoolu firindi. Bari ɲiŋ keta n ye kibaaroo ti de. NPP, NPP semboo, sembe te i la silaŋ. Moolu miŋ karte faŋo ye 50% ne soto. N ko, wo 50% o, i ye a loŋ, niŋ i ye fudoo didaa. Kuurulaa, i taata i ye moo la fudoo taa, feŋolu taa, i naata i ye i kuu. Niŋ i be i seyindi la, fo i ye i bee seyindi. Wandi fudoo le wo ti. Bari Pa, tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, nte ka moolu daani miŋ na, moo kana karte kesoo dii NPP la londimoo la. Hey, hani londoo bee le, i te dookuwo ke noo la. I te dookuwo ke noo la, yiroo, niŋ i be a sele la, i buka a sele santo, i ka a sele duuma le, i te a santo. Woto silaŋ yiri miŋ be looriŋ, sanji kende jelu yiroo be looriŋ, maŋ a muna faŋo domo noo. I maŋ a le bita i la jii paanoo soo la, wo yiri faariŋo koto koto. Anduŋ wo koolaa fanaŋ, Sabali ye Masane Dabo miŋ na kumoo fo le. Nte niŋ Masane Dabo bee bota Upper Niumi le. Pa, i ka jaŋ je moolu maŋ fahaamu politikoo. Moolu maŋ fahaamu. Haa. Niŋ i diyaamuta faŋo, i ka doolu je ka a fo muŋ na ate ye muŋ ne ke jaŋ. Haa, ate ye muŋ ne ke. A namina ɲiŋ fo la, muŋ na ate te a ke la. He, i maŋ i la karte dii wo la. I maŋ i la ɲantoo dii wo la. Nte Fatou Seen Sabally mu Upper Niumi diŋo le ti. Hani a sotoo be n na. Nte ŋa feŋ wo feŋ ke Upper Niumi a diyaata nte le. Bari moo la ɲanti te m bala. A maŋ ke nte kunto faroo ti, moo maŋ a la kaŋo karafa n na. Bari bii wo Upper Niumi kono, Pa. Non, non, nte ŋa a miira Barrow la londimoo. Upper Niumi. Hani. M maŋ laa la Upper Niumi diŋolu be wo jiibee la. Pa, Upper Niumi meeta le. Bari ate doroŋ ne ka wini Upper Niumi. Ate doroŋ ne ka wini, kaatu miŋ bi jee, fahaambaliyaa loŋ. Aniŋ wo koolaa fanaŋ i ka feŋo le bondi. Aniŋ a la siloo. Haa, hani siloo wo maŋ didaa. Siloo wo maŋ beteyaa, wo maŋ ke sila ti. Hakalaŋ siloo maŋ pare. Hakalaŋ siloo wo nte sila ti, Pa. Wo nte sila ti. Ali taata, i la ɲiŋ na, ali taata Niumi le. N taata Niumi le ko siiɲaa jelu, wo nte sila ti. Siloo ɲiŋ ye beteŋ kesoo le jurumu jee, wo siloo niŋ samaa koteŋ faŋo naata. Niŋ samaa koteŋ faŋo naata. Non, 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 ɲiŋ nte jele kuu ti. I kana a je, tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ to, ɲiŋ bankoo. Silaŋ ntolu fanaŋ ɲanta kalamuta la le. Kalamuta la le. Ntolu fanaŋ ɲanta a loŋ na le ko politikoo maŋ ke ɲoo bayindi ti. Politikoo maŋ ke ko nte be kaari le yaa. Politikoo maŋ ke ko Ala ko miŋ mu nte niŋ wo lemu. Politikoo maŋ ke ko Kaatuŋ n ka wolu bee moyi jaŋ ne, i ka a fo ko niŋ miŋ ye mansa soosoo, ite ka Ala le soosoo. I ka Ala le soosoo, haa. Bari Barrow naminaŋ ke president ti, Yaya Jammeh lem president ti. Haa. Barrow loota jaŋ ne fo a ka a fo Yaya Jammeh, m be i wutu la ko Ɲambo. Woto ate fanaŋ ye Ala le soosoo. Wo naa tinna ate maŋ a je ko Ala la kiitiyo le ye Yaya Jammeh sindi, ali ŋa Yaya Jammeh tu jee. Bari n ka a ko ite la ko Yaya Jammeh taa nte jaŋ. Ntolu Gambia diŋolu le taa mu, niŋ ŋa moo wo moo sindi, sartoo miŋ ye i sindi a la, niŋ i maŋ a ke m be i wutu la le ko Ɲambo. A ko, ate karanta, Gambia diŋolu karanta, Yaya karanta. Ɲiŋ saboo miŋ bee karanta, i ye a miira jumaa le maŋ karaŋ, aniŋ jumaa le karanta? Nte fee, Yaya Jammeh wo de, a si ke wo karanta. Kaatu wo fanaŋ be daamiŋ. Bari a ka kana le de. Haa, saroo fanaŋ miŋ. Saroo miŋ fanaŋ, a si naa noo le. Sara bambaro. A si naa noo le, because a mu Gambia diŋo le ti. A ko hani woliyolu te a kala. A ko Ala wo bee ma, a ko a maŋ kuu je, siloo faŋ ka noo le, fo luŋolu bee. Fo luŋolu ka. N ka luŋ jamaa le moyi de. Bari a si naa noo le, jaŋ mu a la bankoo le ti. So, i balafaata ate le, i ka ndeysaan. Hani m be miŋ na, n na wo ndeysaan, i ye a loŋ ndeysaan bee maŋ ke balafaata. Balafaata. Haa, paa, niŋ i ye a jiibee. Niŋ i ye i miira kunuŋ na. Haa, niŋ i ye i miira kunuŋ na. Ndeysaan. Komi sa a ka ke, niŋ i ka wo ndeysaan miŋ fo, a ka ke i fee le ko, ndeysaan, muna ye a ɲiŋ si ke noo. Haa. Kaatu niŋ i ye i miira lunnu tambita Yaya Jammeh ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ paa Yaya Jammeh niŋ ate mu kiliŋ ti, 99 le be nakiriŋ a bala, miŋ ye a tinna a keta, a be miŋ kono. Yaya doroŋ ne taata, the rest bee bi jaŋ. I bee bi jaŋ ne, bari itolu le ye a tinna Yaya taata. No, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu niyo ɲaa la ɲiŋ bankoo ti taa. N maŋ a fo i ye i faa de. Aduŋ moo jamaa ko dictatorship be muruŋ kaŋ na ne Faat Sen. M be wo le kono. Sabali yaa. Bari ŋa a moyi le, minnu ye a loŋ ko wolu le be dictatorship kono, wolu le ye a faasaa. Haa. Ŋa Yankuba Koli moyi le, a nene loota ko, i bukari, itolu ka miŋ ke UDP le, i ɲanta wo le ke la ka tapaas. Haa. N naata Rambo Jaata la audio moyi, n naata Bakari, ɲinnu bee mu APRC nkoo le. Haa. M be a loŋ na le fo president fula le bi jaŋ, fo president ye semboo soto, fo a maŋ semboo soto. Wo ye a saabu moolu miŋ bee diyaamuta puru Barrow ɲiŋ commission kuwo faŋo bee tu jee. Barrow continueta ka commissioŋo londi ka taa. So, dictatorship be, a taata le baŋ, fo a maŋ taa, a be muruŋ kaŋ na naatolu la jeeroo to. Haa, i ye a loŋ niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh time o luwo miŋ loota. Haa. I ye bugaaraboo le ke jee, bari Jammeh ye a miira lenjeŋo le. Bugaaraboo. Bugaaraboo le be lipa kaŋ, ate ye a miira lenjeŋo ti, buloo niŋ siŋo buka tembe. Anduŋ i kana a je. Anduŋ ite lenjeŋo noo la niŋ bugaaraboo. Yoo, anduŋ wo koolaa fanaŋ, wo jali kiliŋolu. Ndeysaan. Minnu ka kuloo faliŋ. Haa. I ka bugaaraboo ke lenjeŋo ti, wo kiliŋolu le be Barrow bala. Wo le naata Barrow bala. Wallahi, wolu le naata Barrow bala. Hey, paa. Nte ŋa a miira ɲiŋ bankoo diŋolu fanaŋ maŋ karaŋ. Nte ka wo le fo, n ko i maŋ karaŋ, karte fayilaalu maŋ karaŋ. Bari wallahi, karte fayilaalu, hey, moolu, moo bee ye i la ɲantoo le soto ko i mu ɲiŋ bankoo diŋolu ti, paa. Adama Barrow puru wo, ŋa wo jindi. Luŋ wo luŋ a ka a kuwo ke. Puru ka a jindi. Paa, hani atolu la Birikama jaŋ. Haa. Barrow loota jaŋ ne. Moolu ko Yaya Jammeh a ye n dooyaa le, a ka kuma saŋaroolu le fo n ye, kuma jamaa fota. Birikama jaŋ paa, Birikama dulaa jumaa le warata miŋ ye Birikama sii? Mansa wo mansa bee ka kurukuru jaŋ ne. Bari Barrow loota jaŋ ne, a ko ali ye ko a diyaata ali ye, a kuyaata ali ye, m be jaŋ fo 2021, jumaa le ye kuu noo jee? N ko, niŋ ŋa n na ɲantoo loŋ, wo luŋ Barrow ɲanta jee. Anduŋ kele te ke la, sonka te ke la. Kele te ke la, sonka te ke la, wo luŋ Barrow ɲanta jii la le. N ko luŋo miŋ na Barrow loota ko Gambia diŋolu ko ŋa Fabakary Tombong Jatta le tomboŋ ka a ke speaker ti. Haa. Wo luŋ député buŋo maŋ ɲaŋ na soto la. Wo luŋ ne faŋo Barrow ɲanta jii la. Kele te ke la, sonka te ke la. Ɲiŋ bankoo ntolu bee le ka a ɲanta jaŋ. Laahidoo, niŋ i ye a je waati wo waati n ka a fo moolu ye ko ali Yankuba Dabo winindi West Coast. Haa, laahidoo. Nte maŋ laa la duniyaa si laa duniyaa kaŋ Yankuba fanaŋ si loo a ko moolu ye m be ɲiŋ ke la, a maŋ a ke. Bayiri Yankuba ye kasoo le laa. Haa. A maŋ suuɲaaroo ke ye a samba jee. A maŋ musu rape ye a samba jee. A maŋ moo faa ye a samba jee. Yankuba ko Adama Barrow ye ko ntolu le ye sindi. Anduŋ wo Yankuba, Adama Barrow la siyo kono, Yankuba mu number one ne ti. Number one ne wo ti, haa, wallahi. Haa. Yankuba ɲolu le ka loo ka a fo moolu ye ko, wallahi niŋ ali ye Yaya Jammeh gaɲandi, ali be kuu je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a dii Barrow la. Saayiŋ, niŋ wo Yankuba kiliŋo loota ko Barrow ye ko i ye sanji 3 le fo, anduŋ moo maŋ duŋ a daa. Niŋ i ye wo le fo. Niŋ i ye wo le fo. Woto laahidoo timmandi. Timmandi. Jii wo sanji saboo la Barrow ko, a maŋ moolu danku. Bayiriŋ, No, no, Paa, ɲiŋ baŋ Gambia kuwolu dunta ɲoo to le. Haa, bayiriŋ ka moolu faŋo danku. Barrow ka moolu le faŋo danku. Kaatu wo 3 years jota na, biriŋ a namina naa la, ɲininkaaroo meeta le. A be jii la le baŋ fo a te jii la. Doolu baŋ hee a be deyiriŋ ne, a be jii la le, n ka n koo le moyi. Bari biriŋ ate faŋo pareeta, a ko n te jii la. Saayiŋ Gambia diŋolu bee deteta ɲoo la ko, n be a je la le ko sanji saboo miŋ a ye a fo, a be jii la le, because saayiŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ ate faŋo le ko Gambia kutoo. Bari ko a faamaa ye a sembentoyaa, wo le ye, Barrow maŋ jusoo soto nuŋ. A maŋ haaɲi. Bari biriŋ a faamaa ye luwaa bondi a ɲoo to, a ko a ye i te jii la. Moo wo moo ko a be i jii la, n be i samba la kiitiyo la. Barrow naata jusoo soto, a ye luwaa fahaamu, a tuta jee. So, doolu ko a faamaa le ye tiɲaaroo. Haa, bari i ye a loŋ, muŋ ne be ke la a la jaabiroo to wo to, ko wo fo a ye a la. Moolu le ka kumoo jahasee. Bayiri n bee ye a moyi le. Darboe ko. Biriŋ Barrow, i ye a loŋ biriŋ Barrow be wo fo la, Barrow, Darboe be buŋo kasoo le. Biriŋ i be wo sim agreement taa la. Haa. Darboe be kasoo le. Bari biriŋ a fota Darboe ko, Barrow le ye wo fo a faŋo ye. Bari bankoo la constitution o mu sanji 5 le ti. Sanji 5 niŋ wo siita, Gambia diŋolu, niŋ i lafita i be a jindi la. Anduŋ a naata meŋ laa jee, wo le mu a ko, niŋ meŋ ko i be forceetoo jindi la, nte niŋ n be wo samba la luwaa ɲaa. Wo le mu ali be a fo la le, a ye ke. Bari komeŋ ka a ke forcé kono, a ye wo le fo wo luŋ, a ko, niŋ meŋ ko i be a forceetoo jindi la a la de, luwaa maŋ wo fo. I ye a loŋ i ka Darboe je moo tilindiŋ baa. A maŋ ke moo selfish riŋo. Niŋ a lafita ko Barrow ye ate accuse meŋ na ko a be a la palaasoo le nooma, wo luŋ a be jii la le. Wallahi billahi, niŋ Darboe ko luŋ moolu ye ko ali kiri, niŋ i ye bo jaŋ. Ate hani State House wo nte, ate n bi taa, i ye a loŋ ɲiŋ doo be jana le, Equatorial Guinea. Ate bi taa jana le France kooma, maŋ sate juma island. Bari wo nte ɲiŋ Gambia ti. Anduŋ wo nte Darboe la nattewo ti. Ala ye a loŋ nene maŋ moo je meŋ simple ta. Meŋ ye a loŋ ko a ka bankoo tambindi, a ka a faŋo samba kooma meŋ tambita Lawyer Ousainou Darboe la. Moolu ko a buka haaɲi. Haaɲibaliyaa nte, a hakiloo le warata. I ka a je Darboe le ka sii, niŋ a ye a je ko kuu be, a ka a fo le, niŋ a tara ko nte la kuwo le be a tinna moo be wirisi la ɲiŋ bankoo kaŋ, waraŋ moo niyo be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala kana wo kuwo ke. A ka paree kumboo la faŋ niŋ wo kuu siifaalu bi naa. A ko, Gambia le be ate ɲaato. Anduŋ a be kuu wo kuu to, a lafita Gambia diŋo le. Doo ko n ye Darboe nene maŋ a fo moo ye finti. Bari luŋo miŋ na a be a fo la moolu ye finti, wo la ate faŋo fintita le. Exactly. So, wo le faŋo mu proof ti. Anduŋ wo luŋ fanaŋ, a ye kesendiroo ke, a ye tombondiroo ke, a ko nte le be tambi, moo kana tambi n ɲaato. Nte le be tara ɲaato, niŋ kesoo be moo maa la, a ɲanta nte le maa la. A maŋ ɲaŋ na moo maa la. Wo le mu quality leadership ti. Anduŋ leadership ɲanta base la wo le kaŋ ko. A kanu waraŋ i kana a kanubaliyaa, bari tooɲaa fo a la kuwo to. Wo le Lawyer Ousainou Darboe ti, a ŋaniyoo seneyaata, a maŋ haadume. Niŋ a haadumeta a be ke la mansa ti. Niŋ a tara ko tooɲaa tooɲaa mansaya haadumoo ko i ka a accuse la ɲaameŋ. Niŋ a tara ko wo le mu teŋ, a be ke la mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a ka hakilimaayaa ke baake, niŋ a naata bankoo la kuwo la, kaatuŋ bankoo le jarita a ye a la. Bari Paa, hani kabi n be muru la kotenke. Kaatu i ka a je bankoo kanoo a be n jusoo kono baake. N be muru la n na karte fayilaalu kaŋ kotenke, wo le Gambia diŋolu. Gambia diŋolu. Gambia diŋolu. I ka meŋ ke, wo le niŋ registration waatoo siita, moo bee ka taa a la bankoo saatee to, a wuluuta daameŋ santoolu to, ka a fo ali ŋa taa Makate Bayo la n na saatee to, kaatu yaadiŋolu si loo noo le, ye kete, ye kete. I bee siita ye register jee. Saayiŋ niŋ local government election, fenkoo siita, karte fayoo siita, i ka sii, i buka lafi ka paasoo joo ka taa i la karte fayoo la. Ali i lamoyi n na Gambiyankoolu, atolu le bi naa jaŋ ali ye kumboo karte fayi koolaa, n maŋ lafi wolu la. Kabiriŋ bii, i la paasoo kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ, kana a fo i la député waraŋ kansuloo ye ko, haa, ali motoo wulindi, motoo wulindi, paasoo samba naŋ, i la national duty le mu. Niŋ i ye bankoo kanu ko i ka a fo ɲaameŋ. Niŋ i ye bankoo kanu ko i ka a fo ɲaameŋ, i maŋ ɲaŋ na foloo i la 300 la. I be paasoo joo la meŋ na, i ye taa i la Wuli, i ye taa i la karte fayi. I be karte fayi la meŋ na, i ye taa i la Badibu. I bi taa i la Kiyaŋ daameŋ, i bi taa i la Ɲaani daameŋ, i bi taa i la Jaara daameŋ. Ali a tu, ali karte fayiraŋ paasoolu ɲini kabiriŋ saayiŋ. Ali taa ali la saatee to, ali ka meŋ fo ko luntaŋolu kana karte fayoo la jee. Atolu le bota jee. Nte te taa noo ŋa taa Ɲaani Sukuta, waraŋ ŋa taa Wuli Sukuta, ko n ka taa jee kanta la ko luntaŋolu le kana jee, ite le bota jee. Ite le ye a loŋ meŋ mu jee luntaŋo ti. Muŋ ne ye a tinna i te wuli la, i ye i la bankoo kanta? N maŋ a fo moo ye taa ɲapinmoo ke i niŋ teeraŋ. Wo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari moo ɲanta i la bankoo luwaa kanta la, bankoo luwaa ko, meŋ maŋ ke bankoo diŋo ti, a maŋ ɲaŋ na karte fayi la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be Gambia luwaa le to. Bankoo luwaa ko, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i la ɲantoo le i ye taa karte fayi moo ye i lafita meŋ na. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ali buka taa karte fayoo la, karte fayi koolaa ali kana duŋ sonka baalu kono. Ali maŋ feŋ ke teŋ ne, ali ɲiŋ ke, a tara ite meŋ faŋ ka wo fo jaŋ, ite le faŋo be siiriŋ i maŋ soŋ na taa la karte fayi. Musoolu. Haa, Paa, comme ça ɲiŋ 3 years, n lafita domandiŋ fo la n ye, bayiri i ka miŋ fo, Daabo le ko, niŋ miŋ fintita, aniŋ i bi taa. Aniŋ i bi taa kiitiyo la. Paa, i ye wo miŋ faŋo je. Haa, because waati wo waati wo ka ke, hani NPP nkoolu faŋo bee ka wo le fo. Haa, bari Daabo le ye a fo. Niŋ i ye a jiibee. Haa, bari Barrow naata a fo koteŋ ko Daabo loŋ 3 years la executive officer ti i la keebaa. Haa, because niŋ i ye a je, i ka Daabo je. N maŋ a loŋ de niŋ a ye bankoo mara a be ke la ɲaamiŋ. N maŋ wo loŋ. Bari patiyo, a jarita le ka ke ɲaatonkoo. Ka ke ɲaatonkoo ti. A jarita wo la le. Because niŋ i ye a je Daabo ye wo fo, a be UDP nkoolu le ma de. Because i ko 3 years mu UDP le ti. UDP le ti. Ŋa a miira i ye wo le fo jaŋ. I ko ɲiŋ moo miŋ bee fintita a bee mu UDP le ti. Wo le be Barrow kele kaŋ. Woto Daabo ka a faŋo la moolu le tontoŋ. Ali tenkuŋ. Niŋ Barrow ye wo fo, a tuta ate le bulu. A ye a je ko foroyaa mu kaŋo le ti. Ŋa kaŋo miŋ dii, woto n be n na foroyaa le timmandi la, ŋa wo kaŋo timmandi. Bari niŋ ate le fanaŋ naata muru kote ka a ko sanji 5, bankoo constitution o mu wo le. Woto niŋ ali ko ali be a maa la forcé kono, anduŋ a ka wo forcé miŋ bee fo, Paa. Niŋ a taata forcé kono, wo nte ntolu bee kayira. Wo nte ntolu bee kayira. Kaatu kuu le bi taa ke la maŋ ɲaŋ na. Protest maŋ ke forcé fanaŋ. Niŋ i naata a jiibee. Protest wo loŋ ka finti i ye i la balambaayaa ko ŋa jii, bari a maŋ ke semboo ti. Yoo, anduŋ wo koolaa fanaŋ, niŋ wo keta wolu, niŋ Daabo maŋ ɲiŋ kumoo fo UDP diŋolu ye i tenkuŋ. Kuu wo kuu keta jee i be a fo la UDP le ye a ke. I be a fo kaatu ɲiŋ kuwo bee taata naata i ko UDP le. UDP le 3 years jot nando. Wo le ye a tinna a fanaŋ ye ɲiŋ fo a la kafoo diŋolu ye ko niŋ ali maŋ tenkuŋ, moo wo moo ko i be ɲiŋ maa la forcé kono, n faŋo niŋ ali bi taa kiitiyo la. So moolu kana wo ke ko Daabo le, Barrow le, Barrow le ko, n be jii la ate le ye a baa. Ate le ye a baa. Bisimila, Fatsen, niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, a bee taata naata, bayiri jaŋ, feŋ wo feŋ keta jaŋ, problème wo problème keta jaŋ, a labaŋo bee ka taa labaŋ muŋ ne la, wo le mu musoolu ti. Barrow biriŋ a be kampeɲoo la, kampeɲoo be keriŋ, a ye project jamaa le samba naŋ. Misaali fee, ntolu faŋo la Brikama jaŋ, a ye a fo le ko lopitaanoo dulaa, funding sotota le fo ka baŋ. I bi naa le ka naa lopitaanoo loo jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be ke la first class hospital ti. Chinese olu wolu le ye a sponsor. A naata a fo ko dookuulaalu naata le fo faŋ, bari COVID, wo le ye a saabu i ye i la bakaasoo te murunta, bayiri dookuwo te ke noo la COVID ko. Bari a maŋ mee, Barrow naata muru naŋ Brikama, a naata ka a fo Brikamankoolu ye koteŋ ko kenoo le maŋ soto. Bari i lafita ka lopitaanoo loo jaŋ, bari kenoo maŋ soto. So, wo niŋ jamaa, a bee ka ke musoo, saayiŋ ite la miiroo to, musoolu ɲanta muŋ ne ke la? Paa, niŋ i ye a jiibee faŋo, Brikama faŋo le maŋ need kenoo la pour lopitaanoo. Fo lopitaanoo miŋ bi jaŋ duŋ? Lopitaanoo bi jee, bari a maŋ wara de, jee kenoo maŋ wara. Bari wo lopitaanoo maŋ wara, Paa. Bari n naata a moyi le fanaŋ ko Ports Authority ye million 3 le dii i la pour ka buŋolu refurbish. Yoo, wo lopitaanoo maŋ wara ɲaa wo ɲaa, wo lopitaanoo faŋo le maŋ didaa. Bii niŋ wo lopitaanoo di, a si taa fo 10 floor faŋo. Haa, santo la. Wo ɲiŋ lopitaanoo. Bari niŋ kenoo maŋ soto, i ɲanta i miira la santo la. Ŋa a miira ɲiŋ ne ye a saabu Barrow datita. Niŋ kenoo maŋ soto, a ka sila. Fo Barrow te ɲiŋ lopitaanoo bee teyi la, i ye a bee didaa, i si a loo le fo 10 floor. Haa. I ye hiisoo ke jee miŋ ye a loŋ ko a be moolu samba la, moolu be taa moolu dii la. Wo le lifta be moolu samba la, moolu. Fo wo te ke noo? A si ke noo le. Saayiŋ i ka muŋ ne kene kuu complain? Kenoo be looriŋ miŋ ye a loŋ i si buŋo loo noo fo 16 floor, 13 floor, 20 floor. A bee mu lopitaanoo le ti, a bee moolu le be tara laariŋ jee. Doctor kendoolu le be tara la a bee to, booroolu le be tara la a bee to, kuraŋo 24/7. Moo maŋ suula feŋ. Gambia musoolu le be i je la, Paa. Wallahi, musoolu le be i je la. Nte ka ɲiŋ ne fo Gambia musoolu ye ko musoolu le ka i la bankoo faliŋ, ali ye banku wo banku je a falinta, musoolu le mu, ntolu le majority ti. Bii ɲiŋ Brikama kono niŋ i ko musoolu ye finti, keelu ye finti. Billahi wallahi, niŋ i ye keelu la boxoo, musoolu la boxoo, niŋ ntolu be 20,000, atolu be tara la 10,000. 10,000. Woto niŋ musoolu lafita miŋ na, muŋ ne a te ke la? A si ke noo le. Barrow maŋ tara musoolu ye jaŋ. Barrow maŋ tara hani keelu faŋo ye jaŋ, Paa. Musoolu niŋ i kuŋo maŋ sumuyaa, keelu fanaŋ kuŋo te sumuyaa la. Musu jelu le, kee jelu le la musoo ka faa tiŋo to. Niŋ a faata tiŋo to, furee wo ka tara laariŋ ne, bari jumaa le ka tara boriŋ boriŋ? Niŋ musoo faata tiŋo to, furee wo ka tara laariŋ ne, bari jumaa le ka tara boriŋ boriŋ? Jumaa le ka i miira ko silaŋ, jumaa le bi naa puru ka nte la ɲiŋ dimbaayaa doolu samba n ɲe? Ŋa a miira kee le ka tara yanti yanti. A be boriŋ boriŋ na lopitaanoo niŋ suwo teema. A be bori la moolu nooma, ali n fintindi social media, m musu le faata. A be i miira la a be musu doo bo la mintoo le. A be i miira la ɲiŋ dindiŋ doolu bi naa topatoo la ɲaadii le. Woto baroo maŋ tara ntolu bee le ye jee. A maŋ tara ntolu bee le ye jee. Paa Gambia musoolu be miŋ kono bii, musu te a kono. Wallahi musu te a kono. N ko, nte ka a fo i ye ne, niŋ a tara nuŋ nte maŋ sii jaŋ, i si a fo ko a ka a moyi le. A ka a moyi le. Ate ka ɲiŋ moyi le. Bari tooɲaa, hani wo nte faŋ, nte wuluuta jaŋ ne. N kotooriŋo le bota jaŋ. Musoolu be bataariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. N wuluuta jaŋ ne, n menta jaŋ ne, n futuuta jaŋ ne, n diŋ kiliŋ ti jee ŋa miŋ wuluu Finland. I bee be Finland ne bii, bari i bee wuluuta ɲiŋ Gambia bankoo le kaŋ. I bee wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ, woto feŋ ti jaŋ nte maŋ miŋ loŋ. Bari ŋa miŋ tu jaŋ hani bii wo le be jaŋ, anduŋ bii le a wosta. Bii le a wosta. Bari bii ɲoo juru ti jaŋ de buloo la. Masiŋo. Fo ɲoo ka soto le. Niŋ i ye a moyi ɲoo be juru la, ɲoo le buka soto. Ɲoo faŋo buka soto le. Paa, n ko i ye ko luŋ sotota ntolu la ɲoomi niŋ i bi jee futu siimaŋo i ka bori le. Bari ŋa wo moyi le ɲoomi futu siimaŋo. Bari bii, ko n bota n na ɲiŋ hewo miŋ kono, ɲoo booto, 3500. Ɲoo booto fula, 7000. N be audio, n be video doo, wo luŋ ŋa upload, a maŋ mee baake. Barrow ko, janniŋ Yaya Jammeh bi naa, maani bootoo be daamiŋ, aniŋ biriŋ Yaya Jammeh naata, maanoo niŋ sukaroo taata daamiŋ. Because Yaya ye feŋo bee ke a taata, a ye a saabu naata komi mu wo loŋ duniyaa moolu ka bori a la. Bari biriŋ Barrow fanaŋ naata, maani bootoo be nuŋ daamiŋ, a ko ɲinaŋ naata a be a ke la 600 wura. Bari biriŋ a naata bii ate fanaŋ maani bootoo tambita wo la le, be ɲiŋ temboo miŋ. Anduŋ Barrow faŋo naata a fo n ɲe le ko tooɲaa tooɲaa, a maŋ ɲaŋ na moo tere na, because a ko tooɲaa tooɲaa, niŋ i be kampeeɲoo la i ka miŋ fo, niŋ i naata wo niŋ miŋ be keriŋ i buka ke kiliŋ ti. So promise jamaa, jamaa, jamaa le diita, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara implement kaŋ. Anduŋ a naata fo fanaŋ ko, ate ye dookuwo miŋ ke, niŋ Jawara niŋ Yaya taa laa ɲoo kaŋ, ate ye dookuwo miŋ ke, wolu maŋ wo ke. Saayiŋ n lafita ali ɲininkaa la, biriŋ ali naata, Barrow la dookuwolu kono, at least, wuloo se mane ɲaa wo ɲaa ɲiŋ ko. Ala ɲiŋ ko i ka wo fo le. Ali ye muŋ ne suutee a la dookuwolu kono, fo atelu faŋ kaawata, ali ko jaaraama Barrow? Paa. Bari Sabally batu ŋa ɲiŋ dulaa. Paa. Yoo, naa falante. Nte dulaa kiliŋ bi jee fo ŋa wo to fo de, wo maŋ ke i la ɲiŋ ɲininkaaroo ti. Bisimila, ok. I ye ntolu la ɲoomi je. Luŋ tambita niŋ i bi naa hewo la, i buka maanoo saŋ. I buka ɲoo saŋ. Komi saa niŋ i la hewo dasata ko tili saba, tili naani, i ka moolu je maani buloo bula i kunto, jaari jaa. I ye naa ne i ko jaaroo fele. Jaaroo fele. Ɲoo fele ko. Wo ɲoo faŋo ali ka a kafu ɲoo kaŋ ne, moolu ka ɲoo kesoo miŋ samba naŋ, ka i so miŋ na. Doolu be tiyolu samba la naŋ. Wo faŋo ka taa le, hewo ka baŋ ne, tiya kesoo be i bulu, maanoo be i bulu, ɲoo be i bulu, bari paa, n bota hewolu la. Wo buka ke. N ko nte ma, fo n ka a fo n baamaa ye, fo saayiŋ ɲoomi i buka naa fenkoo. Bari i ye a bara ɲoominkoolu maŋ balaŋ dookuwo la wala? I maŋ balaŋ dookuwo la. Kaatu Kiyaŋ wo bi jee le, a maŋ mee Kiyaŋ ye maani booto fula le samba naŋ nte ye jaŋ, n diŋolu miŋ be Kiyaŋ. Haa. Kantoŋ Kundaa. Haa. Maani booto baa fula i ye wo le samba n ɲe naŋ, i faŋolu ye miŋ dookuu. Haa. I maŋ a juru faa kaamaa ma. Haa. I ye wo le samba naŋ, i ko n ɲe ko i la jaaroo fele. Ndeysaan, niŋ i ka kunuŋ kili bii la a ka i danku. Wo Kantoŋ Kundaa musoolu be miŋ dii la ite la, i si a domo biriŋ maani fo maani. Bari niŋ i ye a je booto fula dammaa dii la, a si ke noo wo faŋo ye a ke le i kanoo kamma doroŋ. Bari feŋ maŋ tu. Anduŋ i la gaadinoo to hani bii faŋo i buka jiyo soto. Feŋ maŋ tu i bulu. Wolu faŋo musoo doolu be naa to siloo kaŋ hani saayiŋ. So i ko wolu buka soto, i maŋ wo soto. Wolu be kuwolu kono. Because of a te jee le koteke. A te jee koteke. Paa, wallahi, n ka ali ye ko. Muŋ ne ye wo saabu? Because kunuŋ moolu le ka dookuwo ke. Haa. Muŋ ne ye a tinna bii wo jaaroolu te fee, wo bee te ke noo la Barrow ti de. Hani a be ke noo la Barrow ti le. Ok, jee le faramfaŋ. Because wolu miŋ be wo dookuwo la, i la karte kesoo ye a dii Barrow le la. Barrow le la, haa. Barrow le ko i ye ko, niŋ ali ye karte kesoo dii n na niŋ n siita, haa, M be ali la senoo bundaa yiriwandi la le, haa. Ali be baluu la ali faŋo la le, ali maŋ suula feŋ na baŋ? Wo be butoŋo maa la, butoŋo. Haa, Baroo le loota a ko i ye ko, atolu ɲoomi musoolu, musumaŋ katoo noo miŋ ye ali sii. Bari ali la katoo moo buka a je, kantu ali maŋ Mansamaa buloo duŋ ali koto. Niŋ n siita m be m buloo le duŋ na ali koto. Ali la naakoo m be ali sembentuyaa la. Ali la baluwo m be ali sembentuyaa la. Ali la senoo hani beeyaŋ maleyandoo m be ali sembentuyaa la. Bari bii, ɲoomi le foota dulaa bee. A ko mobile o be press. Wallahi, a balafaa warata, niŋ kuyaa warata, paa. Ɲoomi foota. A balafaa warata le. Paa. Puru ŋa tenteŋ. I ye a loŋ i ye ɲininkaaroo meŋ ke a kummaata baake. Haa, Keebaa, biriŋ ite naata jaŋ, at least i be feŋ kiliŋ je la i faŋo ye a fo, he, bari tooɲaa, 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 ɲiŋ doo wo, Baroo jaaraama. Baroo ye a bee le tiɲaa, paa. A maŋ feŋ dadaa. A ye meŋ tara jaŋ, beteyaariŋo, nte saayiŋ niŋ m be boroo la moto siloolu kaŋ, for instance. Wallahi billahi, a ka a tinna n ka muru Yaya Jammeh kaŋ. N ko anduŋ, niŋ ŋa daa wo daa maa, n ko anduŋ Yaya Jammeh le jaŋ de daa. Anduŋ Yaya Jammeh la siloo le mu jaŋ de. Anduŋ Yaya Jammeh la fenkoo le mu. Yaya Jammeh la kuraŋ fenkoo le mu. Ɲiŋ doroŋ n ka wo le fo. Anduŋ Baroo ka mennu dadaa. Ntolu la exemple meŋ ti Jambur Faara to. Baroo la sila kutoo. Jambur Faara to. I ye a loŋ, biriŋ wuuroo kumata jaŋ, wuurta, wuurta, i ko i ye contractoo faliŋ. I ko n ye 3 weeks a be baŋ na. I ye a loŋ, biriŋ i be wo doo ke la i ko 6 months. Wo le keta sanji 3 ti, 6 months. Saayiŋ ɲiŋ doo i ko 3 weeks. Siloo hayi naŋ teeriliŋ Jambur niŋ Faara to teema. Bari ŋa a miira a banta le saayiŋ. Baŋ. Because minister ko n ye i ɲanta cost doo le laa la ɲiŋ kaŋ. Cost, i ye meŋ faŋo dati naŋ, wo le faŋo maŋ futa. Hani kabi Sinki Judom, Jambur Sinki Judom. Sinki Judom. Feŋ, siloo be looriŋ wo le to, ŋa a miira contractoolu ye a maa le, i ye a maa, i ye ɲoo loŋ ne. I ko i faŋo ye ko niŋ ŋa ɲiŋ futandi, i maŋ na first payment ke doroŋ, n te a soto la. Wolu fanaŋ taata le saayiŋ i siita le tek, i ye i la masiŋo bee londi, i ye i la masiŋ doolu faŋo wutundi le. Siloo hayi naŋ a be Tekum. N ko i ye Tekum loŋ, Damala niŋ i ye a ɲori, niŋ i ka a fo ɲoo ye Tekum. Siloo hayi naŋ a be Tekum. Ɲiŋ siloo te baŋ na. Baroo nene maŋ kuu kuta dati a ye meŋ baŋ. Baroo ka toolu laa faŋo la, niŋ bankoo diŋolu faŋo. Baroo dookuulaa. Baroo ko Sukuta Jaabaa ka ate le ye a loŋ paa. Niŋ ŋa, i ye a loŋ i ka Baroo je tilimbali baa le ma. Billahi wallahi fo. A ko, a maŋ koyi Gambia diŋo bee la ko Baroo maŋ Sukuta jambaŋ je le. A te maa dadaa. Muŋ na a ka a faŋ kuma. Ɲiŋ Senegambia Bridge a too laa la. M maŋ a fo a maŋ baŋ a la waatoo, bari ate maŋ dookuu le ke. Baroo nene maŋ dookuu. Bari a ye a ke taa le Sabally. Dookuu kiliŋ. Ate le na maŋ baŋ, ate na a ke taa, yeah, that's government ne ye a ke faŋ, mansakundaa le ye a dookuu. I ye a loŋ ka a fo Baroo ye ɲiŋ dookuu, Baroo buka feŋ dookuu noo. Baroo ye meŋ dookuu, wo mu mankamaŋ kundaalu ti, wandi kodoo. M maŋ a loŋ a ye kodoo bo daameŋ. Kaatu within 3, 4 years, Baroo te wo kodoo bee soto noo la, a ye meŋ ke wo to a la salary maŋ wo sii. Anonymous donors. Yoo, saayiŋ ɲiŋ ne mu kuma ti. Bari Baroo ye dulaa kiliŋ dookuu, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa le ye jee dookuu. Wo duŋ fanaŋ i ye Gambia le so a la. Wo le wo wulli maafaŋ siloo ti. Meŋ ye a loŋ ko i ye manoo laa jee, anduŋ wo mu successful project. Bari wo fanaŋ Chinese olu le ye dookuu. Gambiyankoolu ye daa wo daa dookuu. Baroo ye a la project ko ate faŋo ye contract ko dii feŋ wo feŋ na puru ka a ke. Wo bee tiɲaata le. Hadim Jie project tiɲaata Banjul. A tondi Jambur Faara to fenke, ɲiŋ OIC. Meŋ ye a loŋ ko fanaŋ mu kodoolu ti, meŋ ye a loŋ ko. Bari saayiŋ OIC jiibee, a be ka sila État so le loo kaŋ jee. Duumataa le foloo ye baŋ. I ye a loŋ i nana, i ye a loŋ niŋ, okay. I ye a loŋ État so, i ka bulloo buŋ ne kaŋ. I ka bulloo buŋ ne kaŋ. I be sila meŋ laa la sila kaŋ, meŋ foloo laata, wo ye loo a ye bambaŋ. Bari i ka naa ɲiŋ, i be. Bari i ka flyover meŋ fanaŋ je UK aniŋ European countries. N jaaka, m maŋ a loŋ motoolu be seli la muntoo le. Anduŋ fanaŋ moolu ye complain o meŋ fanaŋ koyi ko siloo taata le fo a nakita. Misaali fee, niŋ i ka taa Serekunda. One way. Komi niŋ i ka taa Sukuta maafaŋo la, Yaramba maafaŋo la. I buka curve noo ka taa ɲiŋ kara doo la. Niŋ i bota Brikama, for instance, i bi taa, let's say, Yarambamba. I bi taa le fo Brufut turntable, i ye naa muru noo. I ye naa muru noo. Nte nene maŋ a sila dadaa siifaa. Muŋ na a faŋo, doolu ka a fo n ye hani i bi naa jaŋ Kunta se. Bari muŋ na i maŋ a bondi ka, why is a waste? Niŋ i naata a jiibee, dadaaroo miŋ be Gambia a warata baake. Niŋ OIC ko i be ɲiŋ ɲoŋ siloo loo la puru dankoo doroŋ a liŋ jee. Muŋ na i te appeal la noo OIC ka a tandi ko n se standard siloo loo noo jaŋ ne. Bari a maŋ jari ŋa santonkoo laa jee, n se sila doolu dadaa noo wala adjacent siloolu. Paa, meŋ faŋo bi jee. Fo m maŋ OIC je dookuwo meŋ ke Senegal baŋ. Ŋa a je. Ɲiŋ Casamance bee dadaata wo le la, Dakar bee dadaata wo le la. Wo opportunity kiliŋ Gambian diŋo ye wo le soto. Ɲiŋ ye a bee tiɲaa le. I la brother Essa Bokarr Sey, m be a ɲininkaa la, muŋ ne keta Essa? N na brother la, amnesty le soto jaŋ. Billahi, nte jaahalta baake. Ŋa immunity le dii a la. N falli Fadera ɲolu meŋ ye kuma diimaalu fo jaŋ, muŋ ne keta, ntolu maŋ ke moo jawu ti. Niŋ miŋ naata jaŋ, m buka lafi i ye ate maa. Wala bari tooɲaa be daŋ, nte jaahalta. N jaahalta Gambia diŋo la kuwo la. Parce que Essa, ŋa immunity le dii wo la. Bari a ko. Bari pa, Gambiyankoolu de, a bere daŋ. A ko niŋ i ye a je a buka diyaamu, ate maŋ ke journalist a kaŋ, ntolu le maakoyi nuŋ kunuŋ. Saayiŋ atolu le maakoyi ka climb to the ladder. Ate jee kuuta. Saayiŋ ate, a ye tu ntelu le bulu, a ye diyaamu. Pa, ɲiŋ bankoo tiɲaata le, aduŋ m maŋ tara moo bayindi kuma fo kaŋ jaŋ ko ɲiŋ bankoo la tiɲaa la. Meŋ bi jaŋ wo le, m bee ŋa a loŋ ne ko Gambia kutoo meŋ m bee ŋa a hame, ɲiŋ nte wo ti. Anduŋ meŋ be keriŋ wo le, Adama Barrow taa nte Gambia ti, n naa bee le taa mu Gambia ti. Anduŋ niŋ Gambia kendoo sotota, a be ke la ntolu bee la Gambia kendoo ti. Kebaa Sabally si stupid ɲaa wo ɲaa, niŋ a ye kooroo duwaa ɲiniŋ Gambia bankoo ye, a ka a duwaa a faŋo le. Bari niŋ ŋa feŋ fanaŋ je meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara taamaŋ kuu ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa n deyi m maŋ a fo. N ka n faŋo le ketu. Ali n kana n faŋo ketu n na bankoo kaŋ, ali ŋa bankoo kanu. Barrow te dookuu la, ali ŋa a bali kartee la. Barrow, n ko, wo dii, muŋ ne faŋo be keriŋ ko, nte maŋ a loŋ muŋ ne ka ke Afrika presidentolu la, Pa. Anduŋ m be ɲiŋ fo la le koteŋ. Muŋ ne Afrika president? Muŋ ne ye a tinna ite nene maŋ a miira ko i si 1 year ke? A ko ate nene maŋ president, a maŋ dream a la. Ite 10 years, you are coming to have 10 years, i ka moolu ye hani ka baŋ, ali ye a dii n na 20 years. Muŋ ne keta? Fo ite dammaa le wuluuta wo bankoo kaŋ baŋ? Fo ite dammaa le mu moo ti baŋ, meŋ ye a loŋ ko a si wo bankoo dookuu noo baŋ, i ye a ke sanji 5, i maŋ feŋ ke noo? Aduŋ, jee m be wo dii la Fatou Sene la, taa jaŋ, m be wo ɲininkaaroo dii la Fatou Sene. Bari i ye naa ɲiŋ presidentolu je, a bee buka koo kuu. Yaya Jammeh, a ɲoŋ mansa sembemaa maŋ siyaa West Africa. Bii a be mintoo le islandoo kono. Fo ɲiŋ Yaya Jammeh ɲanta joo la ɲiŋ ne la baŋ? Niŋ a tara ko a keta a ɲaama, Yaya Jammeh ɲanta ke la, fo a ka taa doŋo la church. N ko Yaya Jammeh be, ate le kiideeta Gambia bee ti. Yaya Jammeh le fentayaata Gambia bee ti. Yaya Jammeh le sunuta Gambia bee ti. A maŋ wuli ɲiŋ kamma. Bii ŋa a je la a la moolu ka a la motoo ɲininkaa. I ko Yaya la wo luxury motoo. Motoolu le. Wo dooyaata Barrow fee le, hayi ne bee be kaŋ kaŋ, niŋ nte faŋo Barrow ti, a ye seyindi. A ye dii moolu la kaatu wo motoolu bee be tiɲaa la, wo moto expensive ma. Barrow fanaŋ. Bari i ye feŋ jamaa le waafi de, bari i ye plane. I maŋ baŋ waafi le, doolu hayi na lori be kaŋ kaŋ kono, hani bari Barrow ko ate te bula la wo motoolu la. N ko, muŋ ne ye a tinna ntolu la presidentolu ɲaa ka tiliŋ moto ɲimmaalu niŋ moto. Anduŋ biriŋ bi naa hani elikato, Barrow faŋo elikato faŋo a nene maŋ a saŋ. Bari a ko ate loŋ first opposition ti miŋ ye a loŋ ko a bulata moto siifaa ɲaadi le fo a ka miŋ fo. A ko a la wo moto. I ye a loŋ a ye story meŋ fanaŋ bil. A fele ɲinata. I la moyi, bari Pa, a la wo moto. A ye kumoo meŋ do. American ɲaadi. Hani nte faŋo kuŋ a ko n ye ko Kebaa, a ko n ye ŋa n na koridaalu waafu Jamburu, kodoo banta n bulu le. A ko n ye n la Jamburu. Billahi wallahi tallahi. A ko n ye ŋa n na koridaalu waafu. Kebaa, Barrow be i lamoyi kaŋ ne de. Barrow, i ko n ye ko, Barrow, i ko n ye ko i ye i la koridaalu waafu Jamburu. I ko n ye ko ali la Jamburu alkaaloo lafita wo n na kodoo. Baake, a ko n ye ko ali la Jamburu alkaaloo moo. A ko n be Barrow soto la le. Wallahi billahi, a daa le ye ɲiŋ fo n ye. A ko n ye ali la Jamburu alkaaloo moo jawu baa, a maŋ a loŋ ko bii be sii la. A waatoo a keta president fo ka baŋ. A ko n ye a lafita n na kodoo bee buusi la. A ko n ye bari ŋa wild siifaa ke a kamma. A ko n ye i maŋ a je biriŋ n naata president yaa la n ka a fo ko alkaaloolu i maŋ right soto ka ɲiŋ 10%. A ko n ye m be ate la. A ko i maŋ right soto ka 10%. A ko billahi wallahi Barrow la. A ko n ye ko, a ko n ye m be ate le faŋo la. A ko n ye a ka a doŋ n na kodoo. A ko n ye waatoo ko m be wo motoo le saŋ na. A ko n ye ŋa feŋ baa, a ka a be a bee buusi la. N ko a ye ko Barrow, n ko a ye wo nte moo jawu ti. Wallahi billahi tallahi, m be siiriŋ seedoolu be n na. N ko a ye wo alkaaloo maŋ ke moo jawu ti. N ko a ye polisoo le, n ko a ye a ka i test le ka i juubee. N ko a ye a ɲoŋ saayi saayoo te keriŋ, a ɲoŋ moo betoo te. A ko n ye bari ali wo moo jawu baa le ti de. N ko a ye wo nte moo jawu ti. Billahi, a ko n ye haa, wo be a dimiriŋ hani soomoo. Bari tooɲaa, tooɲaa be daameŋ. Bari ate ko ŋa airportoo joo. Wo mu national development. Bari ate ko ate te 10% o joo. Bari meŋ be jee, tooɲaa la, alkaali fanaŋ maŋ right soto ka 10% muta. A te Gambia luwaa. Bari i ka a muta le. Yoo, bari ate fijoo le jii, i maŋ a je tooɲaa, bari ate, yoo, okay, ate ye a loŋ ne. A ye fijoo le jii. Yoo, bari i maŋ a je biriŋ a naata tooɲaa la, a ye wo le fo de. Anduŋ a maŋ wuli a fo n ye wo to, a ko n ye biriŋ n naata i maŋ a moyi n ko alkaaloolu ma, a ko n ye i maŋ ɲaŋ na feŋ muta la moolu bulu. A ko n ye ɲiŋ ka a be n na kodoo bee taa, n ko a ye hani a maŋ a fo a be i la kodoo bee taa la. N ko a ye a ka i batandi le, n ko a ye ko moo nayisiriŋ baa, n ko a ye wo maŋ ke moo jawu ti. Bari Barrow, wallahi billahi tallahi, Barrow mu tawulaa le ti. Meŋ ye a tinna n ko i ye Barrow mu tawulaa le ti. N niŋ Barrow bee le ɲiŋ kumoo bee fo kunuŋ kunuŋ jaŋ. Kunuŋ. Ɲiŋ mu president, muŋ na n be a accuse la kumoo la? Nte ŋa kuma wo kuma fo jaŋ, seedeyaa le be laariŋ. Barrow ɲanta meŋ ke la, wo le mu a ye muru Gambiyankoolu kaŋ, a ye hakoo daani. Ko, tooɲaa, tooɲaa, mistakeolu keta n bulu le. Anduŋ n niŋ ali bee le ɲiŋ saratoolu je, ɲiŋ bankoo kaŋ, Manewo faŋo daa koleyaa. Barrow kumboota wo le foloo la, a ko wo be bo la jaŋ ne. Biriŋ ate naata wo lafaata, wo nte laayidi tiɲaa ti. Niŋ laayidoo tiɲaata i bulu fanaŋ, woto muru moolu kaŋ, meŋ ye a tinna a tiɲaata, i ye wo fo. Duniyaa la koleyaa le ye ɲiŋ saabu, bari n maŋ ɲiŋ wuli. Bari i ka a fo moolu ye ko jaŋ ne diyaata Afrika dulaa bee ti, ŋa meŋ ke, president nene maŋ a ke jaŋ. A ye tiɲaaroo meŋ ke jaŋ, president nene maŋ a ke jaŋ. A ye laahidi tiɲaa meŋ ke jaŋ, president nene maŋ a ke jaŋ. Yaya Jammeh le beteyaata Barrow ti. N buka soŋ jee la. Yaya Jammeh le beteyaa baata Barrow ti. N buka soŋ jee la de. Naŋ ŋa n na daliiloolu fo. Muŋ ne mu i la daliiloo ti? I ka Yaya je, a si a bee taa, a ye doo murundi moo la. Barrow ka a bee le taa, a buka feŋ dii moo la. Ate ka meŋ faŋo taa, wo buka a sii. A ye doo dii moo la. Bari ɲiŋo ka a bee le taa, a ye meŋ faŋo taa, a ka a fo le a maŋ sii, ali muru jee baŋ, fo ŋa too tu jee baŋ, kaatu n maŋ lafi moo ye a soto. Barrow mu wo mansa siifaa, i ka a je wo le ye a tinna saayiŋ a la kafoo be tei kaŋ. NPP kontaanita jee. Jikita jee, sonka baa le bi jee. Wo le ye Hamat Bah ɲolu bee duŋ ɲiŋ wuuroo la. Problème baa kataŋo le be NPP. Hamat Bah kota ye bali se, n lafita Faa Seen ɲininkaa la wo le la. Bari niŋ i naata a jiibee, Hamat Bah ko kafoolu minnu ka loo, sako sii kafoolu. Wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i se ɲiŋ bankoo la tankoo jiijandi noo le. A ko bayiriŋ a nene be i lamoyi kaŋ Star FM la le, a ye a baadiŋ fuloolu moyi i ka kuma fo. Yoo, bari Hamat Bah le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko, in the history of Gambia, ka siyolu organize, ka i samba Barrow ye, ka siyolu duŋ ɲoo to, donc Barrow ye gaɲee. So, i ye a miira Hamat Bah, a maŋ muru naŋ back to his senses, i ye a miira saayiŋ a maŋ karaŋ baŋ, walla fo a be tawunteyaa la, walla fo a be feŋ ne ɲanta kaŋ? I la miiroo to. Nte la miiroo to, a maŋ karaŋ, a lafita feŋ ne la, a maŋ miŋ soto. A maŋ miŋ soto. Kaatu ɲiŋ sii kafuloo, wo meeta ɲiŋ Gambia kono. Siyolu ye i la kafoolu soto le. Siyolu ka i la cosaanoolu ke le. Siyolu ka i la kuwo bee ke le. Bari wo niŋ mansakundaa maŋ ɲoo soto. Mansakundaa maŋ ɲoo soto feŋ na. Bayiri mansa wo mansa siita ɲiŋ bankoo kaŋ, i buka ke sii, i buka i tomboŋ ko i mu sii jumaa. I ka bo siyo le kono, bari i ka bo siyo le kono, bari i bo siyo dammaa buka i gaɲee. I ka kartee ɲini bankoo diŋolu le bulu. Bari Amadu Ba be ɲiŋ patiyo miŋ kono, a ye a la patiyo waafi patiyo miŋ ma, a be ɲiŋ kafoo miŋ kono, miŋ keta Barrow la kafoo ti, wolu le ye ɲiŋ sii problemoo samba naŋ ntolu kaŋ jaŋ. Haa. Bayiri itolu ye siyo, i ye a niŋ maraloo le, politikoo le dundi ɲoo to. Siyo duŋ niŋ politiki maŋ ɲoo soto. N ka a je jaŋ ne paa, janniŋ Barrow ka naa. Yaya Jammeh naata a taa mitiŋo la dulaa to. Suruwaalu be a kosi la jaŋ, Mandinkoolu be a kosi la, Joolaalu be a kosi la. N bee be beŋ kiliŋo to. Beŋ kiliŋo to. Bari bii, n naata Barrow le je a siita State House a ka siyolu kili. Mansa jumaa le ye wo ke jaŋ? Woto bii sii wo sii taata loo kara la, i ka feŋ wo feŋ fo, i ye a karaŋ Barrow le la. Sii wo sii loota kara la, niŋ i ye a je i haaɲita, i fatiyaata, i ye semboo soto, fo i be feŋ fo la, i ye a je peresidaŋo faŋo miŋ si luwaa taamandi wo to, i ye a je wo le faŋo ye a kuwo ke. N ŋa Barrow je jaŋ ne a ye siyolu kumandi. Siyolu kumandi. Bii n suulata ɲiŋ sii kaari le la. Ɲiŋ sii kaari ali naa dankuŋ na. Hani a tara faŋ a ka tundoolu le kili, n si wo understand. Kaatu siyo bee le be tundoo to. Bari i be siyolu kumandi la muŋ ne la? Haa, niŋ i ko tundu kaari le naata jaŋ. Tundu kaari le naata jaŋ. Bari bii Seereeroolu le naata jaŋ. Bari bii Seereeroolu le naata jaŋ. Bii Fuloolu le naata jaŋ. Bii Joolaalu le naata jaŋ. Haa. Ŋa Dembo Ba ye fuusi je jaŋ ne. A loota. Bari ite le faŋo ye a too noo. Kaatu n ka a moyi saayiŋ i ka wo le fo a ye, Dembo ye a fuusi. Nte ka a fo a ye le Dembo bulu ko faale. Yoo, ko loota jaŋ ne, ka siyolu too fo. Fuloolu, ali ali hakkiloo tu. Joolaalu, niŋ i ye Joolaa kaŋ fo i ye ko i bota Casamance. Niŋ i ye Fula kaŋ fo i ye ko i bota Guinée. Niŋ i ye Suruwaa kaŋ fo i ye ko i bota Sénégal. Niŋ a ye kaŋolu bee fo. Jumaa le ka wolu fo? Haa, a ko niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, niŋ UDP winta i be ali bayi la jaŋ. Be ali bayi la jaŋ. Mandinkoolu. Je, fo Mandinkoolu duŋ maŋ bo dulaa le? I bota dulaa le to. Hey, ɲiŋ Gambia moo bee le taa mu jaŋ. Fo niŋ miŋ maŋ wuluu jaŋ. Bari moo wo moo niŋ i wuluu, hani niŋ i maŋ wuluu jaŋ, niŋ i ye n na bankudiŋ kayitoo, i ye a ɲini niŋ siloo le la, niŋ i kaaɲanta jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ ite be loo noo la ɲaadii le? I ka a yitandi bankoo dindiŋolu la ko, niŋ ali ye kaari wiinindi, i be atolu bayi la jaŋ ne. Wo le ye a tinna n ko bankudiŋolu maŋ karaŋ. Maŋ karaŋ. Wallahi, Barrow ko ate karanta, bankoo diŋolu karanta. Bari i maŋ a je, minnu fanaŋ ye wo ke. Haa. Bii within them, sii doolu fanaŋ, itolu niŋ minnu be teeri la kunuŋ, wolu fanaŋ ka loo le ka a fo bii ali la siiyolu maŋ ke feŋ ti, i ka kamfaa. Haa, because itolu le wo sii kuwo samba naŋ. Gambia maŋ ɲiŋ loŋ. Gambia maŋ ɲiŋ loŋ. Gambia maŋ ɲiŋ sii kuwo loŋ. Tooɲaa tooɲaa ko Barrow la maraloo. Anduŋ a jiibee Senegal, Ousmane Sonko be ɲaa wo ɲaa, nene buka a moyi Macky Sall la, a niŋ a la kuwo bee ka a fo Joolaa le. Joolaa le, walla fenkoo le, waranta Mandinkoo le, waranta ɲiŋ le. Hani, wo te wo fo la, bari Barrow le ɲiŋ sii kuu problemoo samba naŋ ntolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia maŋ ɲiŋ sii kuwo loŋ. M bi naa layinoo yele la ate mee la, bari janniŋ m bi taa Sabally kaŋ, Sabally, so domandiŋ m bi naa ite kaŋ ne janniŋ m be layinoo yele la. Barrow fele a ye vice president o ke jee saayiŋ saayiŋ. A ko moo wo moo ka a la palaasoo ɲini, ate te ke la ɲiŋ dulaa to, a be moo le ke la ɲiŋ dulaa to, miŋ ye a loŋ ko a buka a la palaasoo ɲini. So a munta niŋ moo wo moo ite mu Gambia diŋo ti, i ye a karaŋo soto ɲaa wo ɲaa, i ye a londoo niŋ a feeroo soto, niŋ i buka Barrow support, ite te dookuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, Barrow ye wo miŋ fo, tooɲaa, Barrow faŋo la ɲiŋ tombondiroo faŋo taata siikaroo la. A taata siikaroo la. Haa. A la tombondiroo. Nte wo be wo le fo la, a taata siikaroo la, a siyo a ye wo le tomboŋ. Aduŋ secondly fanaŋ paa, Barrow tante ɲiŋ palaasoo ti. Wallahi, banku diŋolu, ali a koyindi Barrow la ko i tante ɲiŋ palaasoo ti. Barrow wuluuta Gambia la fo a ye sanji 52 baluu. Niŋ moo 100 be Gambia kono, moo fula le a loŋ. Niŋ sabanjaŋo be a la, a labanta maaɲoo miŋ ɲini na, wo le be a diŋo. Anduŋ a maŋ haaɲi, a maŋ ke moo ti miŋ haaɲita. Haa. Bayiri a ko a maŋ haaɲi mansa la, a ko biriŋ a ye buloo dii Yaya Jammeh la, a la sistemoo taata. Sistemoo bee balanta wo loo dulaa to. Barrow ye sanji 50 niŋ feŋ baluu jaŋ ne, Barrow la baadiŋolu le ye a loŋ, aniŋ Fatou Bah Barrow la baadiŋolu, aniŋ Sadio Mballow la baadiŋolu. Bari bii niŋ i ye a moyi Gambia, moo bee be a fo la Barrow, fo n ka a fo bantala, m be ɲiŋ miŋ bee fo la. Bankoo diŋolu le. Jaloolu be a denke la. Ntolu le taa mu palaasoo ti. Hey, ɲiŋ palaasoo Gambia bee le taa mu, buŋo le miŋ ye a loŋ ko moo bee te taa noo jee. N ka moo kiliŋ ne jiibee i la diyaamoo kaŋ, ŋa a muta ko ɲiŋ de hamoo be a la le puru ka ɲiŋ bankoo samba ɲaato. Bayiri a ka loo musoolu ɲaato le ko niŋ ali ye kartee dii n na, wallahi Gambia musoolu m be ali ɲaa fita la. Gambia musoolu, m be bambu la ali kooma le. M be ali mara la, m be ali la sooma alifaalu mara la. Ali te kumboo la, ali la sooma alifaalu te kumboo la. Barrow ka laahidi jamaa le dii. Wo jikoo kaŋ, wo le ka a tinna n ka i peesa le. Barrow dammaa maŋ kampeeɲoo. Barrow ye a ke le, Mama Kandeh ye a ke, ɲinnu bee ka diyaamu. Bari niŋ ɲinnu bee diyaamuta, moolu le ka i peesa, i ye jikoo soto miŋ na kuwo to, n ka n na kartee kesoo dii wo la. Niŋ wo jikoo maŋ timma, muŋ na m be kartee dii la i la kono? Bankoo moolu le ɲanta karaŋ na. Wallahi, n ka ali ye ko ɲiŋ mansakundaa karteeriŋ fayoo miŋ ka naa, bankoo be sinkiri fula le, sinkiri saba le kono de. Dipitee buŋo, ɲiŋ mansakundaariŋo, State House. Ali la sinkiri fulanjaŋo, wallahi, musu wo musu maŋ i la kariyeeroo jonki kuu, niŋ a banta ɲiŋ konko waatoo, ite niŋ i diŋolu seelaa, ali te domoroo ke. Gambia musoolu, bankoo sinkiri fulanjaŋo le ka naa loo. Gambia bankoo sinkiri fulanjaŋo le ka naa loo. Wo le ɲiŋ mansakundaariŋ kartee fayoo ti. Ali ali la kartee kesoo dundulaa loŋ. Wallahi, Barrow biriŋ koyi na fo Kartong, NPP party ye moo wo moo londi, ali a bali kartee la. N ko hani ŋa karanta le, a kuninta le, a taamata le, dookuulaa le mu a ti, bari niŋ NPP ye a londi, a te dookuwo ke noo la. Hey, Pa Barrow maŋ tara dookuu la, a maŋ lafi dookuulaa la. A maŋ tara dookuu la, a maŋ tara dookuulaa la. Tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Tooɲaa faŋo mu Ala le ti. Hani NPP ye i londi, i mu katalaa ti. I te a ke noo la. I te a ke noo la. Because niŋ i ye a jiibee bii, niŋ Barrow mu dookuulaa ti, a lafita dookuulaa la, Barrow ɲanta taalibe ɲolu bayindi la le baŋ. Barrow, hey, dictatorship le be jaŋ. Wallahi, minnu ye Barrow ke, ye a ke dictatorship ti, wolu le ye Barrow ke. N ko ŋa moolu moyi le minnu ye a loŋ ko niŋ Gambia be a ɲaama bii, wolu ɲanta moromoro la le. Wolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la i ye miŋ bii. Bari bii n ka wolu le moyi ka a yitandi Barrow la ko, niŋ i ko miŋ mu wo le ɲanta ke la. Sainabou Martin, i ɲanta a je la le, niŋ i maŋ a dundi ɲiŋ dulaa to, ntolu be bo la i kooma le. Barrow ko ka ali a samba, niŋ i maŋ soŋ ali daa kati. Anduŋ ndeysaan, Sainabou Martin fele. Hey, Pa. Wo hani Talib Bensouda le ye daa kati bii, mansa buloo ɲanta laa la a kaŋ. Ko daa maŋ ɲaŋ na kati la. Hani Talib Bensouda le ye wo daa kati, mansa buloo ɲanta laa la a kaŋ. Bankoo miŋ be maraloo kono, daa maŋ ɲaŋ na kati la. Bari bii niŋ ntolu la president faŋ ka naa ka a fo moolu ye ali daa kati. Haa. Wo daa faŋo niŋ i ye a kati, a bi naa joosee la miŋ na, fo wo maŋ musu, wo maŋ booroo sii n ye lopitaanoo to baŋ? Fo wo maŋ laaraŋ fula sii ntolu ye lopitaanoo to baŋ? Ndeysaan, ndeysaan. Fo wo maŋ ntolu la tintoolu maakoyi baŋ? Bii niŋ n ka naa je bii ntolu la president faŋ ka loo ka a yitandi moolu la ko, ali taa KMC wo doo ko, bari dookuulaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Anduŋ moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko UDP buka moo fuuwinta. UDP nkoolu fele datita ka jiyo feyi ali ye naa. Kaatu Pa, bii niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a jiibee, UDP, biriŋ Barrow ye ɲiŋ fo, a moo jamaa le kamfaata. Moolu bee ko billahi miŋ be ke la, wo le be ke la, bari Sainabou Martin be sii la le. N be a yitandi Sainabou Martin la ko, jaŋ maŋ ke family dulaa ti. Bari ate ka a fo le ko a wuluu ɲoo siyaa. Niŋ Kamara Kunda fintita. Niŋ Kamara Kunda. Niŋ Jana fintita. Niŋ Sabally Kunda fanaŋ. Haa, bari moolu, bari Kamara Kunda siyaata de. Sabally Kunda fanaŋ siyaata. Ntolu be wo coocoo la ɲaa wo ɲaa. Taali be Bensouda. Wallahi, wo be siiriŋ ne a be a la haajoo topatoo la. Taali be Bensouda ko i ye ko nte ŋa miŋ dookuu sanji jelu, tili kiliŋ nte te wo tiɲaa la. Moo la kuwo kamma miŋ faŋo ye a loŋ ko. Anduŋ niŋ moo kele te yaa, niŋ miŋ tiɲaata, ite le ye a be tiɲaa la. Kaatu wo dulaa to bii niŋ Taali Bensouda fanaŋ loota a ko ɲiŋ te duŋ na jaŋ, peresidaŋo lafita miŋ na, ɲiŋ daa te kati la jaŋ. Barrow, bayiriŋ Barrow hani m be kuwolu la, a ka ate ka paaraalu le kii. A ka a fo ali te janjaŋ. Wo luŋ a be armyolu bee le kii. Kesoolu be fayi la jee. Bari taali be maŋ soŋ wo la. Pa, niŋ Barrow mu dookuulaa ti, a lafita dookuulaa la. Fo Barrow niŋ Rohey Malick Lowe ɲolu maŋ ɲaŋ na i buloo duŋ na ɲoo koto i ye bankoo samba. Baake faŋo de. N ko niŋ Barrow mu dookuulaa ti, a lafita dookuulaa la, Barrow te Sirifo Sonko ke la teeri ti. Barrow maŋ lafi dookuu la. I ka Barrow je moo wo moo. Wo le ye a tinna n ko Gambia musoolu ye ko NPP ye moo wo moo. Ko Sirifo loyalta a ye le. Haa, a loyalta a ye ɲaadii? Wo le a buka a soosoo. A buka a soosoo. Bayiriŋ bii, KMC, m maŋ a loŋ West Coast kono jaŋ. Feŋ wo feŋ ka soto jee, a si ke a ye Barrow le nafaa dii na West Coast faŋo ti. Feŋ wo feŋ ka soto jee, niŋ i ye a je Barrow, kaatu ɲinnu miŋ faŋ na, ɲinnu le loyalta ate ye. Kaatu Barrow ye bankoo taa ɲiŋ ne kamma ko a be bankoo dookuu la. Silaŋ niŋ Rohey Malick Lowe be dookuwo la, muŋ na a maŋ loyal a? A loyalta a ye. Niŋ Talib be dookuwo la, muŋ na a maŋ loyal a? Niŋ KMC ɲiiɲaata, moolu be a fo la le Barrow. Barrow. Saayiŋ, niŋ Sirifo Sonko ke West Coast be kumboo la suutoo niŋ tiloo. Silaŋ ate ko Sirifo loyalta a ye le. Ka a fo doroŋ ko, Sirifo ye a la patiyo le bula, a naata nte yaa, anduŋ niŋ wo mu Barrow fanaŋ ye a la patiyo le bula. Wo le mu tooɲaa ti. Fo Barrow maŋ patiyo le bula? Barrow ye a la patiyo le bula. Barrow bota UDP le. Barrow bota UDP le, UDP le ye daalaa duŋ a la, UDP le ye a ke kuwo bee ti, UDP le ye a samba dulaa bee to. Fo biriŋ karte fayi wo karte fayi, a loota UDP le tooyaa la, fo biriŋ coalition. Karte fayi fula ke le janniŋ a be president. Wo bee mu UDP le ti. So, woto ka a fo ko Sirifo, bayiriŋ Sirifo ye a la patii le bula ka taa ate yaa, wo loyalta a ye le, nte maŋ laa a la wo mu daliiloo ti. Nte ŋa a miira Sirifo ka jaŋ feŋo bee le sika ka a dii Barrow la. Bisimila, Keba, m bi naa layinoo yele la, Keba, ŋa muru i kaŋ. I lafita feŋ ne fo la nuŋ. A tooɲaa la Pa, nte n ka bala faa ɲiŋ bankoo kaŋ baake. Anduŋ, ɲiŋ bankoo, tooɲaa tooɲaa, ŋa a loŋ ko, a te taa noo la musoolu ko. Wo loŋ tooɲaa ti. Nte Brikama marché to musoolu ka la kuwo ka m bala faa baake. Ndeysaan. Tanje baadaa la. N dunta jee le, anduŋ m naata a la jee last shopping. I ye Brikama marché je la a be ɲaamiŋ. O Pa, bala faa warata baake. Bari musoolu konotoo diyaata baake. Wallahi billahi, moo wo moo ka konto i ka siimaŋ. Ala taa koolaa ɲiŋ bankoo kaŋ, musoolu lem. I ye balafaa soto, i ye a loŋ i be i la salaati jamboolu, i ka i serenkeŋ serenkeŋ ɲaameŋ puru moo bee si domoroo ke. Ndeysaan. Brikama kono, biriŋ Atali 2000 lem baŋ, Atubaabuɲa 2000 lem baŋ, Kaniba 2000 lem baŋ, Mente 2000, musoolu meŋ be gaadinoo to, ali niŋ baara. Ali ye a kata ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ moolu bota atolu la, ɲiŋ bankoo be kana la le. Niŋ a tara moolu ka i lamoyi atolu la, ɲiŋ bankoo be kana la le. Ali niŋ baara, ali ye a kata. Kuu kiliŋ wo le ka ke ali la problemoo ti. Ali a bo. Ali taa karte fayoo la, atolu le kaŋo be ɲiŋ bankoo kaŋ ko Fatou Seen ka a fo ɲaameŋ. Ali siyaa baata kente. Niŋ ali ye meŋ fo, wo le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali bo ɲiŋ jutunaayaa kono ɲiŋ bankoo, a politicienolu mennu naata presidentyaa la foloo, a bee jututa atolu le la. Anduŋ i bee ka atolu le use. Musoolu, ali be baadaa la. Musoolu, ali be faroo to. Musoolu, ali be naakoo to. Musoolu, ali be kuwaaree to. Ali be dulaa bee to. Wallahi billahi, ali ye a kata. Duniyaa kono, m maŋ musoo je meŋ ka a katambi Gambia musoo la. Gambia musoolu, ali mu ɲontaŋolu ti. Bari i ka ali use le. Barrow ka ali use le. Yaya Jammeh ye ali use jaŋ, hani Jawara ye ali use le. Dukare, ali ŋa a bo. Ali a bo. Ali a yitandi ko, n ko, kee kanaŋo bee ka bori ɲiŋ bankoo kaŋ. A bee be baakuwee. I ka jumaalu le tu jaŋ? Bankoo meŋ ye a loŋ ko a fondinkee bee ka finti Pa, i ka bori i la bankoo la. Fo ite ye a miira wo bankoo, sooma be wo yeŋ ne baŋ? Wo faŋ ɲanta ke la mansa ye concern. Very well. Wo le ye a tinna ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲinaŋ seroo miŋ tambita fondinkee 200,000 la. Wo bota bankoo meŋ kaŋ. Saayiŋ i ye a miira wo bankoo la sooma. Anduŋ wo bankoo maŋ miliyoŋ 4 faŋo sii. Anduŋ wo bankoo diŋolu, musoolu, atolu le ka wo bankoo diŋolu karandi puru i si ɲiŋ bankoo nafaa sooma. Niŋ wo dindiŋo bee ka bori ɲiŋ bankoo la, a maŋ ke sawoo ti, a maŋ ke i la joŋyaa ti, a maŋ ke i la katabaliyaa ti. I lafita sooma la, moo ka sii jaŋ ne i ye i miira, ite si ke noo muŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I buka feŋ je, i buka chance je. Luntaŋo niŋ a naata jaŋ, a si feŋ soto, a si ke feŋ ti, a si kuwo bee ke, because ɲiŋ bankoo suŋo bee niŋ wo luntaŋo le buloolu be ɲoo kono. Niŋ i naata i si mansa la kodoo dii i la, banki la kodoolu, i ye feŋolu dii i la, i ye kuwolu ke, i niŋ i ye tara diiloo la ka Gambia diŋo tilimbaliyaa. Ɲiŋ price control baliyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. A bee muŋ ne ye a saabu? N ko, nte ka taamanseeri kiliŋ ne fo moolu ye, Paa. Sierra Leone ne diyaabaata nuŋ Gambia to. Liberia le diyaabaata nuŋ Gambia to. Ivory Coast le diyaabaata. Muŋ ne ye jee tiɲaa? Luntaŋolu. Ɲiŋ maŋ ke against any luntaŋ ti. Wallahi nte mu luntaŋo ti, nte te luntaŋ ye. Bari n lafita responsible luntaŋolu le, anduŋ n lafita kuulu la meŋ ye a loŋ ko a si ke sooma ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali n kana soŋ moolu ye ne n na bankoo tiɲaa, jaŋ i ye naa tiɲaa, ntolu te bori dulaa soto la niŋ a maŋ ke jaŋ. Sierra Leone koolu maŋ dulaa soto niŋ a maŋ ke, bari i la bankoo a ye naa tiɲaata, Liberia, Ivory Coast. Ali n kana soŋ ŋa karaŋ, n kana soŋ ɲiŋ bankoo ye ke wo ti. A baraka Keba, m bi naa i kaŋ ne, m bi naa ali kaŋ ne, niŋ programme be daameŋ diyaamuta baake, miniti 10 doroŋ ne tuta jee. Bari ŋa doo soto line to Finland. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Pa Modou. Yoo, m baadiŋ, Lansong Koncey, bisimila programme to. Dinkiliŋ Bafula, m be tentu la, m be jayi la, i niŋ woliyolu le be ɲoo kaŋ teŋ, woliyolu. Woliyolu de, haa, bisimila. I niŋ meŋ be ɲoo kaŋ, Keba Sabally niŋ a la musoo, n ka professor, duniyaa finisoolu ka a fo meŋ na Ahmad Korite koolu meŋ ye a ke. Hay, hay, education o karaŋ. I ka ɲiŋ bankoo je, ɲiŋ saatee wo daa wo daa la office o be jee. Ndeysaan. Ɲiŋ ye a kata Gambia ye de. A maŋ ke ka a kata luntaŋolu ye ne. Bari ke, baabo ka quoi. Ali a fo Gambiyankoolu ye ko, Lansong Koncey ko ŋa bankoo dookuu. Ŋa bankoo dookuu de. Ntolu buka, nte maŋ taa dookuwo ke la Adama Barrow, nte ka dookuwo ke kaŋ, nte ŋa Adama sindi le, puru a ye dookuwo ke, nte niŋ Keba Sabally, aniŋ Fatou Seen Sabally, aniŋ moo miliyoŋolu in Finland. Ndeysaan. Bari ŋa a ke meŋ kamma, ndeysaan. Feŋ maŋ, Barrow maŋ feŋ dadaa, a maŋ feŋ baŋ, a maŋ feŋ dati. Bari a ye feŋ dati le ko, fo a maŋ feŋ dati. Hey, hey, niŋ a maŋ ke Baseera wo hybrid joining, wo duŋ suusulta, donation meŋ daata naŋ Ousainou Darboe ɲaa. I ye a loŋ a buka lafi Ousainou too ye fo, UDP too, bari m be meŋ fo la ali ye, ali ye a loŋ. Nte la diyaamoo te jamfa la. Ali ŋa date ɲoo la ŋa Gambia dadaa. Ali ŋa date ɲoo la ŋa Gambia dadaa. I ka ɲiŋ Keba Sabally ɲiŋ Fatou Seen meŋ. Duniyaa la tuloo be n na, Finland la bee tuloo be n na. Nte naata jaŋ 1992 ŋa interview Keba Sabally tara jaŋ. 1992, n naata jaŋ 1992 November, 11 November, m be sanji 13 aniŋ kari 3 le kono jaŋ. Ɲiŋ saatee kono. Bari a ye leader ke la, hani bii a be leadership baa bulu. Ndeysaan. Because a buka bankoo meŋ mu moolu la ma, Pa Modou a ko a. Abudu Jita ko a bee te soŋ na fo la. A bee te fo noo la de. Hani, bari ɲiŋ Fatou Seen Sabally naa ke a ko a. Nte de, ntolu Finlandinkoolu ŋa Ala tentu nuŋ hani Gambiyankoolu. Meŋ keta ntolu ye a loŋ. Ɲiŋ Barrow la mansayaa ntolu ye a loŋ ne muŋ ne keta. I ko nte ɲaamaata jaŋ ne. Bari muŋ ne ye a tinna ɲaama, n lafita Gambia le la. Pa Modou, Ala maa ali siimaayaa la. Ala maa ali soro jaati kendeyaa la. Amiin, amiin, amiin. A baraka baake, ŋa i tentu. M be ali tentu la, ali ye Finland wasa, ntolu ɲiŋ moo fuloo. Ali ye Finland wasa, ali ye duniyaa wasa, Ala maa Ala ye ali wasa. A baraka baake. A baraka. Pa Modou, Ala maa i la radio, Ala maa Ala ye i wasa jee, Ala maa Ala ye barakoo konti. Amiin. Ala maa Ala ye i sutura. Amiin, amiin, Allah. N be duwaa la, ye Ala baraka. A baraka. Ɲiŋ bankoo barakoo to. Ɲoomi bankoo, Ɲoomi Lameŋ niŋ Ciyantankulaari saatoo barakoo. Ala maa i la radio ye kafu a la. Aniŋ Jaara Sankuya. M be Bob ɲolu bee kontoŋ na, Bob Touré. Ɲoomi niŋ Jaara Tema Dankuto, a barakoo to. Ala maa Ala ye i la radio, Ala ye barakoo to. Amiin, amiin. A baraka baake Lansong Ko, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka baake. Batu ŋa Gambia taa, m baadiŋ, i la radio tala n ye domondiŋ, hee katu. Radio tala n ye, jumaa loŋ? I la radio tala n ye m baadiŋ, walla i jamfa a la. Yoo, ate maŋ a talaa noo, batu ŋa doo taa. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Too, diimaa, daa, niŋ i be kumandoo la muntoo? Fanta loŋ, Touré. Fanta Touré. Kubariko. Kubariko. Hee, tooɲaa loŋ. Bisimilla programoo to, Fanta. N ye i kontoŋ baake le programoo la. Moo kende. N na Faa Seni kontoŋ a niŋ a keemaa. I bee be i moyi kaŋ. A fo Faa Seni, n be duwaa la a ye baake. A be i moyi kaŋ. Alamaa Ala ye a so siyoo la. Amiin, amiin. Faa Seni niŋ a keemaa ka tooɲaa fo baake. Wo lemu tooɲaa ti. Bari nte bi naa daameŋ to la karoo. Haa. Niŋ i taata Brikama marché to. Haa de. Musoolu niŋ i la waafuru feŋo fuloo be futa la, i be a londi la doroŋ, i ka a fo i ye ko juutii. Juutii, haa. Niŋ ite maŋ juutii bondi, ite la waafuru feŋo, ite te wo waafu la, i be a sika la, i be a fayi. Ndeysaan. Fo musoolu maŋ ɲantoo soto puru i ye i la feŋo londi, i ye a waafu, niŋ meŋ mu juutii ti, i ye a bondi, i ye a dii juutii tiyoo la. Fo niŋ i maŋ a soto, i ɲanta i la feŋo sika la le, i be a fayi. I ɲanta a waafi la le foloo, i ye naa juutii joo, fo wonde. Ahaa. Ahaa, ndeysaan. Nte be diyaamu la wo dulaa to. Bisimilla, a baraka baake, a baraka Fanta. Faa Seni kontoŋ jee. A be i moyi kaŋ, a be i moyi kaŋ, a baraka baake. Batu ŋa taa diaspora. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum salam. Mister Bojang, nte lemu Tafa Manjang, Canada. Tafa Manjang, Canada. Bisimilla programoo to, Tafa. Yoo, n be i kontoŋ na baa baake. N be Mister Sabally kontoŋ na, aniŋ n be Missus Sabally kontoŋ na. I bee be i moyi kaŋ. N be i kontoŋ na because i la dookuwo beteyaata, i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo kanu baake. Because niŋ i ye jiibee, i si a je luŋ wo luŋ niŋ ali ye programoo ke, i be kumandiroo ke la. Hade. A maŋ ke ko waatoo le be i buloo kono. Bari a munta wo mu bankoo kanoo le. Hade. Yoo. Faa, a balafaa warata Gambia baake. Especially musoolu. Haa. Gambia le mu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko faloo niŋ wuloo se wuluu jee safely. Haa. Safely. Safely. How many times le i niisoo je a wuluuta a faata? Aniŋ nene moo wo, m buka wo je. M buka wo je. I ye a loŋ wuluwo. Haa. There is nothing natural than giving birth. There is nothing natural than wuloolu ka wuluu suwo kono, i buka faa. Hade. Ite miŋ be siiriŋ jee, Sabally aniŋ Missus Sabally, ntolu bee be, ŋa a maŋ ntolu bee be age group kiliŋo le kono jaŋ. Haa. Ntolu wuluuta waatoo miŋ na, moo bee ka wuluu suwo le kono, 100%. Moo buka faa. Moo buka faa. Moo buka faa. Bii, niŋ musoo be i bulu, wo baariŋ musoo be i bulu, wo doomaa be i bulu, kono baale. I ka tara dewuŋ ne ko musoolu, they are on the life death row. Haa. Niŋ kono be i la wo bankoo. Fo janniŋ i be i jii la. Fo janniŋ i be i jii la. N ko, Gambia musoolu faŋo ɲanta break taa la wuluwo la foloo until we figure out what's going on. Nte ŋa wo le advice. Ka wuluwo londi foloo. Haa, for 1 year, for 1 year, until we figure it out. Because faa, it's not, a maŋ ɲaŋ na moo ko i ka moo le naafee duniyaa ko i faŋo niyo ye tu. Miŋ ye a loŋ ko i faŋo niyo ye tu jee, i be moo samba la naŋ. Haa, nte de, niŋ nte be musoo soto la, a be faa la, I don't have to have wife. Even children. Ndeysaan. It's not worth it. Ndeysaan. So, i ko moo maŋ tara responsible wo la fo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ntolu la mansakundaa. Haa, ndeysaan. Wo moolu bee ka faa. Haa. I ka taa i ke laa, i ka siinoo. Allahu. It's like nothing happened. Nothing happened. A jiibee, dindiŋ 16 wuloo la kuwo deyita wo le ɲaama yereŋ. Exactly. Exactly. And i ye a loŋ fanaŋ, another problem in the hospital. Haa. C-section, i ye moolu miŋ train na university, they are not qualified. They are not qualified. Ka moolu kuntu, ka nuŋolu bee kuntu jee. I ye faa. Allahu akbar. So ɲiŋ is a calamity. Ka a fo ɲiŋ ne calamity. Keebaa Sabally ye a loŋ ne, ite ye a loŋ ne. Ntolu bee siita, atolu siita Europe le, ntolu siita America le. Haa. Lopitaanoolu miŋ be daafeŋolu bulu jee, veterinary wuloolu niŋ ɲankutoolu la lopitaanoo, wolu jeta Gambia koridaa bee. Wo lemu tooɲaa ti. I ye tooɲaa fo. Wo be ke noo la ɲaadii le? Wallahi, ntolu ko, wallahi, ntolu mu human beings le ti, wo bankoo kaŋ. A baraka. Aniŋ ka wuli, n ko, ya. A baraka baake, Mister Manjang, ŋa doo taa Gambia jaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Yoo, i be lamoyi kaŋ miŋ na, wo talaa walla i jamfaa la domondiŋ. A be ɲaadii? M be jaŋ, too diimaa duŋ? Fata de, suutoo be de. I too duŋ aniŋ i be kumandoo la muntoo le? I too duŋ niŋ i be kumandoo la muŋ to le, a te taata. Batu ŋa diaspora taa, bayiri wo be line o to. Salaamu aleykum. Alo, m baadiŋ. Ite miŋ be diaspora, m be ite le la. Ok, batu ŋa ɲiŋ doo taa. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Pa Modou Bojang. Sonko le mu baŋ? Assalaamu aleykum. Sonko Banjirankori, bisimilahi. Bojang, ŋa i kontoŋ baake. Moo kende. Pa Modou, m be miŋ fo la. Alhaji Kawsu, aha. Alhaji Kawsu, ye ali kontoŋ baake, m be Keba Sabally kontoŋ na, aniŋ a la musoo Fatou Seyni, ŋa ali kontoŋ. A bee moyi kaŋ. M be n faamaa fanaŋ kontoŋ na, Ba Lansoŋ Konte, m be a kontoŋ na baake baake, m be duwaa la a ye kayiroo la. Pa Modou, Araaboolu ka miŋ fo doroŋ, taqarubul qulub afdalu min taqarubul buyut. A ko buŋolu la, kankaraŋo doolu be laariŋ ɲoo kaŋ. Haa. Wolu maŋ tara ɲoo kanuriŋ, bari waatoo doolu, moo doolu be jamfariŋ ɲoo la, wolu ŋaniyoolu be ɲoo kaŋ waatoo bee la. Ɲoo kaŋ waatoo bee la. Pa Modou, ɲiŋ moo fuloo miŋ be siiriŋ jaŋ, moolu fele, i ye a loŋ Ala too doo be jee ka a fo ya Hakku. Wo mu tooɲaa ti, Fatou Seyni ye a fo nuŋ kuumanto, Ala mu tooɲaa le ti. Ala mu tooɲaa le ti. Anduŋ ɲinnu duŋ be looriŋ tooɲaa le kunna ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ɲinnu mu moolu le ti, komiŋ ko annabiyomoo ka a fo ɲaameŋ, jaa rajulan ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Faqala ya rasulallah, kayfa taqulu fi rajulan ahabba qawman wa lam yalhaqhum bihi? Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, al mar'u ma'a man ahabba. Kewo naata Ala la kiilaa kaŋ, a ko a ye muŋ ne je moolu la kuwo to, itolu ye moolu le kanu ka i too moyi bari i maŋ i je. A ko a ye ko moo ye minnu kanu aniŋ wolu la, ɲinnu mu moo kendoolu le ti de, bari ite Pa Modou fanaŋ mu moo kendoolu. Alhamdulillahi. Bari i te miŋ fo noo, Gambia be alihaaloo miŋ to bii Pa Modou, wo le mu muŋ ti ko. Wo le ɲiŋ ti ko, sula wulaŋo be santo le, i ko a ye i baa faata a be siiriŋ, i ko a ye i faa faata a be siiriŋ, i ko a ye i la jikoo tiɲaata a ye i joloŋ. Baa. Fanka kuma le fo, jikoo tiɲaata Gambia. Jikoo tiɲaata doroŋ a ye i joloŋ. A ye i joloŋ duŋ ma. Jiki tiɲaa maŋ bete de. Jiki tiɲaa mu kuu baa le ti. Ala ko, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Misilimoo maŋ ɲaŋ na a ke la. A ko alitolu moolu minnu liimaaniyaata, muŋ na ali ka kumoo fo ali te a ke la? Ali te miŋ ke noo la. A ko kuwo jawuyaa baata Ala la karoo la, ali ka miŋ fo ali te a ke la. A be naafikiyaa taamanseeroo le kono. Ndeysaan. Qur'aana ko ayatul munafiq salasa. Ndeysaan. A ko naafikoo la taamanseeroo mu kuu saba le ti. A be wo kono niŋ a ye kumoo fo a te a ke la. A te a baara la. Pa Modou, ŋa ali tentu, ŋa i jayi, m be duwaa la radio ye kayiroo la. Gambiyankoolu, n fanaŋ si miŋ fo, n na yaamari labaŋo. Wo le ɲiŋ ti ko, Ala ko, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A ko m buka kayiroo dii mantoo moolu la fo niŋ i faŋolu ye kayiroo kanu i faŋolu ye. Woto miŋ be keriŋ wo le ɲiŋ ti ko Gambia biriŋ musoolu faa kewolu. Ali finti ali ye taa kartoo fayi, bankoo koleyaata, maani boodoo buka saŋ noo, moolu ka faa lopitaanoo to. Ali faŋolu le wo bondi noo ali buloo la, wo le mu ali la kartoo ti. I ye tooɲaa fo. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, n kontaanita n na moolu la, bii m be daameŋ to, m be tiya jiiriŋ ne. A baraka baake, Ala baraka. A baraka. Batu ŋa doo taa diaspora. Assalamu alaikum, baadiŋ. Alaikum salam, Pa Fakeba. Hey, Fakeba Scotland, bisimilahi. I niŋ baara, i niŋ baara. I moo kende. Ŋa n na kotokee kontoŋ Keba aniŋ Fatou Seen Sabally. I bee be moyi kaŋ. Nka m be a fo la i ye a baraka, you know, i be kata kuwo meŋ na jee, Ala wo Maarii, Ala ye siloo ɲimmaa fanaŋ murundi naŋ kayira kono. Amiin, Allahu ya Rabbi. I taata kuu wo kuu la, i naatata feŋ wo feŋ na, Alamaa Ala ye wo ke, no? Amiin, Allahu ya Rabbi. Gambia ye loo sila kendoo kaŋ, hamoo meŋ be i la, Alamaa i la natoo timmandi. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Pa, bari nte naata i ɲininkaa le bii. Bii. Bisimila, nte loŋ Essa Faal ti, m buka ɲininkaaroolu jaabi, bari m be ite taa jaabi la le. Bari Essa Faal, niŋ i ye a ɲininkaa ko nte maŋ tara jaŋ ka ɲininkaaroo. Fakeba, bisimila. Adama Barrow, muŋ ne a la professional o ti? Je, n na brother. I ko muŋ ne mu a la professional o ti? Waatoo doolu lawyer le mu de, lawyer baa. A ka a fo. Korda waafoo le mu a la dookuwo ti, a la professional mu professional. Hani, a ka wo ke le bari lawyer le faŋ mu a la professional. Bari hani wo a ka tara profit ɲinoo le la wo. Ɲinaŋ naŋ ntolu be taa kaŋ kooma, i maŋ a je ko biriŋ Daabo naata, Daabo ko moo-wo-moo ko ba samba la kiitiyo la. Wo leŋ Daabo la professional ti, a jikita luwaa la. Haa, luwaa. So ɲiŋ ne ye a tinna Adama la professional la, Adama be ntolu samba kaŋ wo le la, Adama daa wo daa niŋ a la profitoo te wo to doroŋ, Adama maŋ interest wo to. Haa, fo i ka n na ɲiŋ kumoo fahaamu. N ŋa a fahaamu le saayiŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna a be jari le pour ka Bakary Badji bondi naŋ a la ministry fenkoo to ka a samba naŋ KMC because feŋ te fo profitoo. Ministeriyaa la. Hey! Siri fo Sonko ye ɲiŋ kuwo bee ke Brikama ɲaa wo ɲaa, i ye i ɲaa kaasi a la jee, feŋ te fo profitoo. So Gambia, ntolu bi taa ɲaadii le, niŋ ɲaatonkoo be ntolu ɲaato, meŋ ye a loŋ ko ate ka tara profit ɲinoo la? Ndeysaan. Anduŋ ntolu maŋ ite samba naŋ profit ɲiniŋ na, ntolu ŋa ite samba naŋ ne pour i ye bankoo le dookuu, bankoo le ɲanta profitoo soto la, a maŋ ke ite ti. Niŋ bankoo ye profitoo soto, ite suurata miŋ na ŋa a dii i la. M bi taa Maa Sidi Keita, ŋa a miira ko n na feŋolu mennu ka jii Senegal, wo mu n na interest le. Wo le mu tooɲaa ti, a ye wo le fo de. Buwa Kinte bota jaŋ kunuŋ, wo ko wo le n na bankoo tiɲaa. Buwa Seydi ko wo le ye bankoo tiɲaa. Anduŋ ɲinnu bee le maata n na kodoo la. Doo be finance, doo be bank. So, muŋ ne ɲinnu la problemoo ti government kiliŋo kono? Haa? So, ntolu Gambia diŋolu, nte n jee noo la baŋ, i maŋ a je ali ko Barrow ko, ite faŋo ye kuma doo fo jaŋ. Haa. Barrow ye meŋ fo kunuŋ, aniŋ bii a naata meŋ fo. Kumoolu be ɲoo tampoŋ na le, because niŋ i ka moolu neene, i la kumoolu ka ɲoo tampoŋ ne. Baato doolu i ka ɲina kuma foloo la le. Because wo le mu problemoo ti, i ye ɲaatonkoo je le, waati waati niŋ ite ka i la marali feŋolu neene doroŋ, i la kumoolu be ɲoo tampoŋ na le. I ye tooɲaa fo. So Barrow ye daha Gambia diŋolu neenewo la. Gambiyanoolu ye a ke jee le pour ka bankoo bondi, Gambia diŋolu bee ye munafaŋ, bee ye nafaa. Bari wo maŋ tara keeriŋ. So woto ntolu Gambia diŋolu, ali m bee m buloo dii ɲoo la, ŋa a je ko meŋ ko, meŋ be keeriŋ wo le mu ko n na bankoo buka taa kuu. Ali m bee dete ɲoo la ŋa politikoo landi. A baraka baake Faa Keba, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Landi doroŋ m be problemoo soto la. A baraka baake, a baraka, a baraka. Thank you. A baraka. Baato doo le be n call kaŋ jaŋ. Assalamu alaikum. Hello, Pa. Naam. Pa, i ni baara, Abdurahim lo. Abdurahim Jallow. A kera faamoo ti. Abdurahim, bisimila programoo kono. Keba, kontoŋ n ye. A be moyi kaŋ. A niŋ a la wife. I bee be moyi kaŋ. A fo i la programoo diyaabaata le, n na mind be a kaŋ. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. A fo a ye Yankuba, ŋa campaign o taa ne juuna, inshallah. Yankuba Dabo. Yankuba Dabo. Bari Abdou, CA do, wala CA keta ɲaadii le, fo i faata le saayiŋ baŋ fo? N maŋ feŋ kalamuta about CA. Bari i buka meeting baŋ moyi CA ma, i maŋ a loŋ fanaŋ fo i ye candidate o londi le Brikama. N resign-ta juuna CA, so n buka bula i la kuwo faŋo nooma. So saayiŋ i buka i la kuwo faŋo hati saayiŋ de. Hani, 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 saayiŋ nte m be campaign o ke kaŋ Yankse. I be campaign o ke kaŋ Yankse. Bari i ye a miira i maŋ tara UDP. No, n maŋ tara UDP. I'm not in UDP. So, muŋ na ne i be campaign kaŋ Yankse? Nte ŋa a fo, nte la politikoo is very simple. Nte buka politikoo ke ka karte fayi moo ye miŋ ye a loŋ ko i ka taa, i be faŋo le. Politikoo tambita wo le. A tambita wo la le de. West Coast Region tambita ka karte dii moo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ fahaamoo soto, a maŋ experience soto, a maŋ record faŋo soto. We need a young man who is educated, a ye vision soto, a ye agenda soto, pour ka West Coast bondi. Just look at the CepRass. CepRass la survey ye miŋ bondi. It's a disgrace for West Coast. Ndeysaan. You understand? Ndeysaan. 4%. Compare Banjul, 90 something percent, KM 70 something. Brikama ka ɲaa, area council ka ɲaamoo miŋ ko n ye, niŋ 100 loŋ, i ka ɲaama naani ne ko. So we need somebody who have vision, miŋ ye a loŋ ko ate, a maŋ tara ɲiŋ palaasoo ɲiniŋ kaŋ pour ka a faŋo nafaa. Nafaa. Because niŋ faŋ nafaa loŋ, Yanks be tu la UK le. Wo lemu tooɲaa ti. I am 100% sure of that. Exactly. Nte, I'm not UDP. Nte maŋ join UDP. You understand? Exactly. I need not to be a UDP member to campaign for Yanks. For Yanks, yes, okay. Yes. Very good. So, and I'm doing that day in, day out. Very good. So, ali la campaign o be ɲaadii, jikoo be jee fo? Jika baa ka taa wo ne Ala sonta. Baawo ŋa campaign o ke Alhaji niŋ Lamin Jessana jaŋ. Itolu, they know the result. Wo lemu tooɲaa ti. Niŋ ŋa n daa duŋ feŋ wo feŋ kono, Ala ye n deemaa ko barkoo ka tara jee le. Niŋ ŋa n daa bondi fanaŋ feŋ wo feŋ kono, i se a loŋ ko feŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko fiicoo te a la. Bisimilahi. Bisimilahi. So, Keba, kontoŋ n ye baake. A baraka. A ye ɲoo je, janniŋ a be muruŋ na. A baraka baake, wo be ke la, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Thank you very much. M batu ŋa taa Gambia fanaŋ ŋa moo doo. M baadii, i la radio tara ɲaa jumaa loŋ, i ye a miira ite maŋ ke badi bunkoo ti. Doolu ka wuli n kamma le, i ye a miira i maŋ ke badi bunkoo ti. Hello. Hello, jumaa le kiliŋ mu? Saja Saɲaŋ ne mu. Saja Saɲaŋ. Saɲaŋ Jata Bakori, bisimilahi. Ala ka n ke Badibunkoo ti, Ala ka n ke Badibunkoo ti. Yoo, a baraka baake. Saja, bisimilahi. Yoo, a baraka baake. N be luntaŋolu bee kontoŋ na. Bee be moyi kaŋ. Allo? Allo, n be moyi kaŋ ne, n be moyi kaŋ ne. Yoo, ɲiŋ lelu mu banku diŋolu ti, moo ɲanta mennu tentu la ka i jayi. Ndeysaan. Banku diŋ kendoo le mu ti. Haa. I be tubaabuduu, i ye Gambia wasa, i naata Gambia jaŋ, i ye Gambia wasa. Alamaa Ala ye niisoo siimaa baa niŋ jaata kendeyaa la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Lansa Mujaŋ, nte buka wo kumoo fo, n buka a too faamu. Lansa Mujaŋ. Lansa Mujaŋ, meŋ be Banjul baadaa la, lopitaanoo kooma jee. N na broda ka a fo i ye ko Lansa Mujaŋ, niŋ i be kuyaa la de. I ye a loŋ, nte, meŋ faŋo ye n bondi a la kuwo to, moo ye suuɲaaroo ke, a faŋo sonta ko a ye suuɲaaroo ke. Haa. I ko a ye muru palaasoo to. Jiyaa kuyaa. Jiyaa kuyaa. Fo i ka daali kati. Ka muŋ ne fo moo koteŋo le, i ka a fo ali fanaŋ ye taa, ali ye suuɲaaroo ke, ali fanaŋ ye suuɲaaroo ke. Lansa Mujaŋ ne nooma. Haa. Haa, ntolu be Lansa Mujaŋ na patiyo le to. Ndeysaan. Bayiri niŋ i be Lansa Mujaŋ na patiyo to, niŋ i ye moo faa kasi nte, niŋ i ye suuɲaaroo ke kasi nte, feŋ-wo-feŋ kasi te ite la. Bari Lansa Mujaŋ de, wo too maŋ diyaa n ye de. Fo n si a kumandi wo la. Yoo, so, wo le mu kuwo ti, niŋ Gambiyanolu niŋ n sonta le ye n divide. Haa. I dunta n teema, i ye n fatanfansi siyolu la, i ye n fatanfansi patiyolu la, whatever. Gambiyanoo buka Senegal juubee, n na neighbors, niŋ Senegal kuwo naata, wo Joolaa te jee, Seereer te jee, Suruwaa te jee, bee ka ke kiliŋ ne ti. Wo lemu, Saja, baraka, waatoo banta, fo ŋa doolaa ke, a baraka baake, n be last caller le taa la dulaalu bee to, waatoo banta, n si naa 2 minutes dii n na moolu la. Salaamu aleykum, ite lemu n na last caller ti, Banfaa. Wa aleykum salaam, Pa Modou, ŋa i wuraara. Moo kende. Ŋa Sabally kontoŋ, a niŋ a la noomoɲoo senuŋ. I bee be moyi kaŋ. Ŋa tulu rajo tonkoolu bee kontoŋ. Gambia be temboo meŋ to. Niŋ Gambia diŋo haaɲita a ye karteo fayi Adama Barrow ye, i si a loŋ ko wo maarii a be ka jeeroo ke, a be ka miira baake fanaŋ. Kaatu ko faniyaa maŋ tara fo kaŋ, a maŋ ke politikoo le fanaŋ be ke kaŋ. Haa. Niŋ moo ye kodoo muta karte kesoo la, walla i ye sinkiroo muta karte fayoo la. Baawo sinkiroo le be talaa kaŋ baasee maafaŋo la. Haa. I ye a loŋ sinkiroo feŋ na ka loo a kaŋ. Jee, sinkiroo le be talaa kaŋ jee. Sinkiroolu faŋolu sinkirimaa. Sinkiroolu le be talaa kaŋ jee. Aduŋ sinkiroo feŋ ne ka ke sinkiroo kaŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Ɲiŋ ka meŋ fo. Haa. Ali n faŋolu ye n faŋ faliŋ, Ala be n maakoyi la le ka n faliŋ. Ndeysaan. Misilime bankoo meŋ be ko Gambia. Sanji 26, wolu be deteriŋ maraloo la. Woto n na moolu, n kabakuyaata baake. Ndeysaan. Nte be meŋ fo la Gambiyanoolu ye ko, koleyaa meŋ be a kono. Haa de. N faŋolu le ye a laa n faŋo kaŋ. Haa, baawo muŋ ne keta? Haa. Biriŋ Barrow bi naa, a ye meŋ fo, m bee ŋa a moyi le, a maŋ ke siiboo ti, a maŋ ke kajafiri ti. A ko a karanta le, a ko a be Gambia diŋolu saafu la le. A karanta Yaya Jammeh le, a ye wo le fo. Biriŋ a naata. Haa. Moolu be diyaamu la suutoo niŋ tiloo, hani jinnoolu be diyaamu la bankoo la alihaaloo la. Innahum yakiduna kayda wa akidu kayda. I be i la feeroo la, Ala be i la feeroo ke la. Bari Ala la feeroo mu meŋ ti, niŋ ntolu faŋolu ye a kata, ŋa a kata, m be bo la ɲiŋ kono le. Baa, moori fanaŋ te Ala ti de. Wo lemu tooɲaa ti. Niŋ i ye mooroo dundi kaliwaa la sanji 1. Haa. Bankoo la jamaa, moo 100, moo 90 be bataariŋ, moo 10 ne be dahaariŋ. Haa. M maŋ a miira mansa tallaa fanaŋ si soŋ wo la. A be wo moori kiliŋo, a be wo wolii kiliŋo la duwaa muta la. Nte be laariŋ meŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko. Haa. Ala be kiiti la n niŋ ɲinnu teema le, kiiti ɲaa Denmiseenyaa ɲiŋ na kamma ko, i ye tiliŋ i la marali feŋolu teema, i ye tooɲaa taamandi jee. Bari silaŋ fo le be keriŋ baŋ. Wo maŋ tara taama kaŋ, meŋ be taama kaŋ, m bee ŋa a je le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, nte ŋa baluu moolu ye faa. Haa, nte ŋa baluu moolu ye faa, nte naata naafuloo le ɲini, m be a kafu la ɲoo ma, bari ali si finti, ali ye kartewo fayi UDP la ɲiŋ meyolu mennu ye i tomboŋ. Haa. A maŋ ke UDP kuu ti, ye a dookuwo le ke. Anduŋ fulanjaŋo ye meŋ tomboŋ teŋ, Yakuba, m maŋ a loŋ, bari 3 years o niŋ a be ɲoo kono jee le, i ye wo kalamuta, ite faamoo. Ŋa a kalamuta. I fuloo bee keta n kuŋ kaŋ ne fo a teeta. M maŋ alikaaliyaa ɲini, m maŋ alimaamiyaa ɲini, bari ŋa a je ko, Gambia be temboo meŋ to, a jarita musu kee, dindiŋ keebaa, a bee wuli a tewo siti, m be ɲiŋ marali jawoo, marali kuruŋo meŋ kono, ŋa bo a kono. Keebaa Sabally be looriŋ daameŋ, a niŋ a la musoo, moo jamaa be Tubaabuduu. Haa. Anduŋ ŋa a loŋ i ka ɲiŋ taa niŋ naa meŋ ke, i ka esansoo le yuusi, i ka kodoolu dii moolu la le, i ka diyaamu i faŋolu la energy la. I maŋ a ke feŋ kamma, niŋ i be Amerika, Amerika diyaata. Haa. Bari niŋ i naata Gambia, i ye a tara Gambia be kuyaariŋ. Hani bii i maŋ dahaa de. I maŋ dahaa de hani. I maŋ dahaa, woto wo kamma, haa, moo meŋ be diaspora, haa, hani niŋ i ti jaŋ, haa, moo wo moo i bota saatee le to. Moo wo moo i bota koridaa le kono. Ite ye a loŋ, ite le ka wo koridaa samba. M bee ŋa n kandi ɲoo la, ŋa n bulu niŋ n sindi ɲoo la, ŋa ɲiŋ mansakundaa kati. Ka a ke ɲaadii? Ka a kati. Haa, ŋa a kati. Niŋ m maŋ a kati, niŋ m maŋ ɲiŋ mansakundaa ta kati, m bee bankoo be tiɲaa la le buray, buray, buray ila yawmi diini. Kaatu ko, konnanteyaa meŋ bee be siyolu teema, itolu le ye a ke jee. Allahu akbar. Ka banku moolu la kodoo taa ka a dii society moo doolu la kulloo kono, i ye laa i kaŋ, ka i faasaa faniyaa kaŋ, i ye sii wo kaŋ, bankoo be jaraboo la luŋ wo luŋ, inflation o ka lafaa le, fo a ka tara le, fo a ka lafaa le. A ka lafaa le. A ka lafaa le. Feŋolu be jii kaŋ, feŋolu be jii kaŋ, marse be faariŋ. Anduŋ miŋ ye janna kuwo koleyaa baŋ fo, aniŋ miŋ daa seleta, wo buka jii. N ko wo le fo i ye, n ko niŋ i ye a je Ala ye ɲiŋ marali, Ala ka mansakee sumaŋ a la moolu daajikoo le la. Ndeysaan. Sir Dawda Kairaba Jawara. Haa. Niŋ i ye a hadumeta, Barajali be ɲaameŋ, a be tara la wo ɲaama le baŋ? Hani a te tara la wo ɲaama. Barajali musoolu naata jaŋ ne, Sir Dawda tiloo, Barajalinkoolu tuloo be n na. Haa. I taata a la faroo to dookuwo la, a ye a joo i la salary la, dalasi 500, those days. Haa. A faŋo ka a la kodoo bondi a la jiboo kono, a la salary, a ka a dii Barajalinkoolu la i ye dookuwo ke a ye. Haa. Niŋ n taata, Barajali la looɲaa le beteyaata Kanilai ye. Barajali la looɲaa le beteyaata a to duŋ Mankamang Kunda. Niŋ Sir Dawda naata puru i ye a dadaa a la faasuuloo. Haa. Barajali le be ɲiiɲaa la hani Banjul to wo pipeline. Wo lemu tooɲaa ti. Bari Sir Dawda maŋ wo ke. Ndeysaan. A ye ɲiŋ ne fo Sirifo Jawara ɲoolu ye, a ko, biriŋ banki juloo ye i muta, a ko. Haa. A ko a la kodite, a ko niŋ meŋ maŋ i la kodoo joo, a ko bankinkoolu ye ite la koridaa taa i ye a waafi walla i ye taa bunjawo la. A ye ɲiŋ ne fo i ye. A ye ɲiŋ ne fo i ye, ndeysaan. Bari a fele, haa, a faata kayira kono. A faata Ayatul Kursi, a ka wo le karaŋ, a la docteur meŋ be a kunna, wo le ye a banke. A ka Ayatul Kursi le wirdi fo a semboo daŋo na suutoo tili. Ndeysaan. Janniŋ a la saayaa teema, a faŋo la kuwo bee seneyaata a ma. Allahu akbar. Jaŋ mu duniyaa le ti, m batundi. Moo wo moo naata jaŋ ka duniyaa dundi ɲoo kono, puru i la ɲiŋ kono. I si kodoo kafu ɲoo ma, bari i te a domo la de. A baraka baake, baŋ faa, waatoo. Mabuutu ye meŋ kafu ɲoo ma, a domo la. Sese Seko hani. Niŋ i be tele yele la, n so baŋ. I ka a fo le Mabuutu Sisi ko kaasa, bonko, bonko kaasa. Komi niŋ i be tele yele la, i ye kodoo juruma, i ye a fo dindiŋo ye loo, a ye a fo n so kodoo la. Doo ye loo, a ye a fo n so sitifaanoo la. Doo ye a fo n so ɲamboo la. N so da, i ka ɲiŋ le fo, niŋ a meeta, a meeta, a meeta. I ye naa, i ye a fo Mabuutu, i si n so kodoo la, kodoo juruma, Mabuutu, n so ɲamboo la, feŋo bee, a ye juruma. Mabuutu la tele. Feŋo bee Mabuutu. Feŋo bee Mabuutu. Haa. Komi niŋ Ala daani, Ala te so la, bari niŋ Mabuutu daani, Mabuutu le be so la le. Bari moo wooro le ye a baa de Maroc. A ye meŋ poisine aniŋ Bumadiyaana, Algérie la président. So, Ala baa de maŋ humba wo ɲaama de. Moo wooro taata jee, n ko, a be siiriŋ na kuloo ka wura. Haraamoo maŋ bete, haraamoo maŋ bete. Niŋ ɲiŋ moolu ye a loŋ i ka maa ɲaameŋ, moo jamaa le ye a ke jaŋ, ŋa a je le, hani Jawara la régime, i labanta ɲaadii? Ndeysaan. Yaya Jammeh be daameŋ, Gambiyankoolu le ka i faŋ batandi, Yaya Jammeh si naa noo le, a bi naa. Wolu ka siiboo le, Yaya be daameŋ. Haa. Niŋ a ye i laa suutoo. Haa. Ate ye meŋ bee ke 1992 fo a wulita. Haa. Sondomoo a buka sii noo de, a ka a fo a ye le ko luŋ kaari i ye ɲiŋ ne fo. Bii i be ɲaadii? Luŋ kaari i ye ɲiŋ ne ke. Bii i be, hani i ye i tuloo soroŋ, i faŋo tuloo be a moyi la. I ye a loŋ sondomoo, Ala Taalaa te joŋ fulaŋ ti. Ndeysaan. Ite ye kuu kuruŋ meŋ ke, haa, ite sondomoo ka i hakiloo, niŋ i ko i be sii noo la, a ka i teki teki le. Wo loŋ tooɲaa ti. Diyaa kuyaa i be a moyi la le, woto ka baadiŋolu kontoŋ, ka baadiŋ kamankolu kontoŋ. Waatoo banta. Kansul muna, ntolu la jamaa faŋo noŋ, ntolu nene ɲaamoo ko le. Kabiira 25 ɲaama buka joo jee, feŋ buka koo jee, i buka lampu dii moo la, i buka jii. Moo si kartoo fayi Silvo Sonko ye. Haa? N na kuuraŋo ɲanta tambi la wo la Brikama Wanjare campagne to ka bo jaŋ ka taa fo ɲiŋ Kanilayi. Moo maŋ ɲaŋ na campagne ke la de. Non, non, non. Kaatu moo meŋ haaɲita, i taata i loota, i ye kartoo fayi wo ye. Haa. I ye i la kartoo fayi kamoo le kono. Kamoo. A baraka baŋ faa. A baraka, a baraka moo kene. Ŋa Fatou Seen kontoŋ a niŋ a keemaa, ala baraka. I be boyi bo ka a banta, a banta. Waatoo banta fereŋ, moolu be kooliŋ na karoo bee la, bari ɲiŋ temboo to nte call taa noo la, bayiri ŋa taata fo n tambita 10:15 faŋo la. Anduŋ ŋa a loŋ ko seyoo fanaŋ bi naa ke la, telefonoo bee le be kuma kaŋ kabiriŋ diaspora fo Gambia. Saayiŋ m be a ke la ɲaamiŋ, m be foloo la keebaa le la. Walla ŋa a jiibee, m be foloo la jumaa le la? Musoo le, musoo, musoo. Ladies first. Fatou Seen, miniti 2 ŋa wo le dii i la puru i ye a wrap up. Then ŋa naa ɲiŋ fanaŋ ye ŋa miniti 2 dii a la. A bee kafuriŋo ɲoo si ke miniti 5 ti. Bisimilahi. N ka a ye a baraka baake. Minnu ye call ke, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. M be n toomaalu bee kontoŋ na, minnu ye n toolaa baadiŋyaa niŋ siiɲooyaa kanoo kaŋ. Bari m be n toomaalu fanaŋ kontoŋ na, minnu ye n toolaa UDP kanoo kaŋ. UDP kanoo kaŋ. Haa, saaɲaŋ n toomaa bi jee Fatou Seen Sabally. Ɲancoo le mu a faamaa ti. Moo te, i be a fo la m maŋ Ɲancoo loŋ, bari ko m maŋ a too moyi. Ɲancoo. Haa. A faamaa too mu Ɲancoo. Ma, la fenke Lamin Mane. Lamin Mane. A be Saaɲaŋ ne UDP ka baa, baa keebaa kotoo le mu. A si a noo le a ye siyaa a la haajoo topatoo, bari hani. Ndeysaan. Taamoo faŋ ka a batandi le, bari moolu be daa wo daa be noo. Biriŋ i ye Tanje fo, n hakiloo bulata n faamaa be jee. Ɲiŋ programoo buka a daŋ. Ɲiŋ temboo to. A be lamoyi kaŋ. Yoo, koolaa fanaŋ ŋa n la Brikama jaŋ. N toomaa bi jee, Jeynaba Siise. Wo le mu n toomaa baamaa ti, Fatou Seen Sabally dindiŋo. Dindiŋo. N naata jaŋ ne deenaanoo ɲiŋ silaa bi naa kari naanoo soto la. I ye n toolaa le, m nene maŋ a loŋ n na ɲiŋ taroo kono jee le, a naata n niŋ a ye ɲoo kontoŋ. Ŋa deenaanoo muta, n ko a ye ɲiŋ diŋo niŋ a ye sita daa ko n ye i toomaa le. Ŋa ɲiŋ toolaa i la le, Ala kaŋ kiilaa kaŋ, nene maŋ je ŋa a toolaa i la, woto m be i bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, programoo lamoyilaalu m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. N lafita ka ɲiŋ yitandi Gambiya diŋolu fanaŋ na. Komi saŋ nte niŋ Keebaa Sabally bee la taroo politikoo kono. A maŋ ke ko n lafita le moolu ye a loŋ jumaa le mu ntolu ti, moolu ye ntolu loŋ ne, m mu Gambiya diŋo le ti. A maŋ ke ko m be darajaa le ɲini kaŋ. Anduŋ nte kuŋo, hani UDP mansakundaalu naata, m maŋ suula dookuwo. Haa. Bari, Ala ye n harijee ŋa dulaa le je daamiŋ ye a loŋ ko n lafita jaŋ ye ke wo le ɲaama. Anduŋ a si ke noo le. Jaŋ ne sotoo siyaata jee ti. Bayiri jaŋ ntolu ka peresidaŋo je le, kodoo kaasima ka a ke fo woliisoo ye faa. Tubaaboolu kono, tubaaboo buka 20 euro dii moo faŋ. Puru tubaaboo ye so 20 euro. A ka koleyaa. Hani. Haa, a ka koleyaa. I be dookuwo le ke la a ye joo, anduŋ i ye miŋ ke a ye a be joo la wo le la. Anduŋ i ye i la bankoo respect le. Paa, musoo diyaamuta jaŋ a ko i ka juutii joo miŋ bota kubaari ko. Bari niŋ i ko juutii, niŋ i maŋ a joo, i ka i la bagaasoo le sika, i ye a fayi. Woto wo ɲanta itolu karandi la le ko, feŋ wo feŋ loota NPP ɲiŋ West Coast kono, i maŋ ɲaŋ na karte kesoo dii la. Kaatu wo fanaŋ be wo le ke la. Bayiri i ka wo juutii miŋ joo, sirifoo ɲanta wo juutii le murundi la naŋ ɲiŋ kaŋ, ka i la dulaalu seneyandi, ka i la marseelu topatoo, ka i la ɲantoo dii i la. Musu wo musu niŋ i be fiiroo la jaŋ, i ɲanta maabori dulaa le soto la. Daamiŋ i ye a loŋ ko niŋ i la feŋo maŋ baŋ, i ɲanta a ke la jee. Wo lemu tooɲaa ti. Woto niŋ sirifoo maŋ wo noo, NPP te moo samba la naŋ koteke miŋ si wo noo. Ŋa a miira wo maŋ diyaamoo faŋo sii kono. Paa, ɲiŋ bankoo be kooma le. Wallahi Gambia be kooma le paa. Ɲiŋ waatoo kono n ka media kono jiibee, musoo wo le be laariŋ ko motoo le ye a takiya. Moto tiyo faŋo taata, moolu maŋ drive wo loŋ. Hit and run. Paa hani wuloo, tubaaboolu te wuloo taki la ye a tu laariŋ. N ko hani ite taata, kamera le be i fintindi. Bari i te wo fintindi. I be daa wo daa kamera be wo motoo muta la le. Case feŋko accident o faŋ keta ɲaameŋ na kamera be a bee fintindi la le. Bari i ko i ko bankoo miŋ ka a ye a faŋo soto sanji 58. Yaya niŋ a la Kumba ye traffic lightolu tu jaŋ ne, i bee tiɲaata. Lightolu bee janita. I bee tiɲaata. Lampoolu bee janita. Motoo ka moolu taki. Motoo ka bori, fureelu ka tara laariŋ, moo buka i je. Gambia diŋolu ɲanta falindiroo ke la le, n ka a je ko hey, hani UDP mansakundaa, hani Ousainou Darboe wo le naata. A taa nte Gambia ti. N be bankoo le dii la a la puru a ye a dookuu. Niŋ a maŋ ke a ɲaama, n be a fo la moolu ye ne, ali ŋa a bondi. Bari wo niŋ president miŋ siita ɲoo la tubaabu kundaa, na tubaabu duuɲoolu to. Doolu, bankoo doolu be president saba saayiŋ. Saba saayiŋ, a sako ntolu la Angleterre. Hani bii Barrow kiliŋ ne be siiriŋ. Ntolu ka a yitandi presidentolu la le ko, atolu le taa mu jaŋ ti, Ala le ye ali ke jaŋ. Moo te ali bo la jaŋ, Ala le ye i ke jee. I ka yaayaa atolu le nooma, i ka karte kesoo ɲini ali bulu. I ka a ɲini ali bulu saratoolu la. Niŋ ali naata n be ali diŋolu karandi la le, jandindiŋ buka karaŋ. Paa, billahi wallahi bii, moo bota naŋ n la Birikama jaŋ faŋo to paa, n kumboota le. Wallahi musoo niŋ a dinkee kanaŋo. A ko a kee mu masoŋo le ti, bari kee ɲiŋ fanaŋ dookuwo kono fenkoo boyita a kaŋ, a naata lanjuuroo soto. A dinkee kanaŋo karanta fo saayiŋ, a be, ŋa a miira, University of the Gambia. Dindiŋo. A taata le fo a ye fourth semester ke, a maŋ taa noo. A maŋ taa noo, second semester ke noo koteŋ. Paa, n ko tubaaboolu yaa. Wallahi niŋ i be i kee karandi la fo i ye jii. Niŋ i taata i faŋo lafita taa la karaŋo leebulu doo to, i be loan ne dii la i la. I be kodoo le dii la i la miŋ ye a loŋ ko. Bari i ye a fo n ye le fanaŋ ko campaign waatoo, i ye a fo n ye ko student loan o be soto la jaŋ. Saayiŋ ŋa le. Paa, Gambia diŋolu le ɲanta kuniŋ na. Gambia diŋolu le ɲanta karaŋ na. Paa, billahi miŋ ye nte jaahali faŋo. N maŋ tubaabu duu bankoolu loŋ de, kaatu niŋ n ko n be bankoo doolu fo la n si faniyaa fo. Bari Finland. Bari ŋa Finland loŋ. Paa, ite sii la Finland siyo ye loo i bala. Fo i maŋ ke hadamadiŋo. Hadamadiŋo le. Ite sii la Finland kono sanji jelu m bi jee suusu la, n nene maŋ a je sako niŋ a si kuma n tuloo kono. Niŋ i ye a je i ye wo ke tee la. Wula baalu kono, i taata wula baalu kono. Anduŋ a maŋ ke ko i ti jee. Anduŋ saayiŋ muŋ ne ye a tinna? Wolu ye i la dulaa control noo, hani siyolu faŋo buka naa i la dulaa. Wolu ye i la ɲaamoolu control noo. Anduŋ niŋ ɲaamoo mu, wolu to ɲaamoo ɲanta siyaa la, kaatu woto luu te woto. Fasena, Kumfa, saayiŋ waatoo fele a bi taa kaŋ, n si sawuŋ Keeba Sabally yaa. Keeba, Fasena, i la waatoo taa miniti 2 domoyi te la waatoo. Saayiŋ m be miŋ kumfaa la jee, n na kumfaaroo be ke la miŋ ne ti. Gambia musoolu, m be ali daani la. Ali a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye. Gambia tonkoŋ naanoo bee, ali kana ali la karte kesoo dii Barrow la londimoo la. Opa ɲoomi. Opa ɲoomi, niŋ ali lafita Opa ɲoomi be ɲaamiŋ, a ye bo a ɲaama. Ali bambu Majanko Sonko kooma. Sonko. Paa, Majanko. Wallahi a jarata le, niŋ a tara tundu wo tundu ka president soto, ɲanta Majanko ke la Opa ɲoomi president ti. A si senelaa le ma, ate la diyaamoo bee mu senelaa. Haa, nte faŋo be ɲiŋ na campaign la ko, Opa ɲoomi ŋa n fansuŋ president tomboŋ. Majanko Sonko. Haa, bayiriŋ, ntolu la taroo bankoo kaŋ. Ntolu la taroo Gambia kono. A nafaa le, muŋ na faŋ maŋ futa yaa. Feŋ maŋ tara yaa. Woto bii niŋ Majanko, panko Majanko ye kayira kuu wo kayira kuu soto a ka a taa i bulu. I ye tana wo tana soto a ka a taa i bulu le. Anduŋ moo buka i la karte kese dii a la. Silaŋ niŋ i ye wo karte kese, i ye wo kara fee la naamoo la. Fo ate loo le. Hey, ɲoomi. Ali ŋa n fansuŋ fenkoo, ŋa n fansuŋ government taa. Majanko Sonko. I ka promote baake de. Majanko Sonko. Queen kanta nooma sooma. Queen wo, i ye a loŋ ko n na time o banta. I la time o banta. Yoo, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la Gambia musoolu. Ali ŋa kata ke ŋa balafaŋ faŋo ye, ŋa balafaŋ keelu ye, ŋa balafaŋ na sooma alifaalu ye. Ŋa president o faliŋ. Barrow maŋ tara jee, ali ŋa a faliŋ. Hani Darboe niŋ a naata niŋ a maŋ tara n ye jee, ali ŋa a jindi. Niŋ doo naata niŋ a maŋ tara n ye jee, ŋa a mee wo mee taa m be moo soto la miŋ be tara la n ye jee. Ala baraka. Mister Sabally, bisimila. Paa, i ye a loŋ ate kiitiyo banta, biriŋ ko jumaa le foloo bi naa, a ka a bi naa. Nte le be a kumfaa la. Anduŋ saayiŋ ate te kuma soto. Hani a miniti 2 te ite la taa to. Yoo, bari a ye keelu la palaasoo dii la, i ye a loŋ saayiŋ ate ye meŋ bee fo. Niŋ nte ŋa meŋ fo, wo le be ke la, wo le be labaŋ. Wo le be labaŋ. Yoo, saayiŋ, ŋa moolu kontoŋ. Mennu ye a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ na jaŋ. Mennu ye kumandiroo ke, ali maŋ duŋ noo, atolu le faŋo jarata. Anduŋ ɲiŋ radio mu atolu le radio ti. Ɲiŋ programoolu mu atolu le taa ti. Meŋ be keriŋ kanulaa siyaata duniyaa karoo bee la. Niyo ŋa a dii ali la ɲiŋ kamma ko ŋa ali kanu ko ali ye n kanu ɲaameŋ. Tooɲaa tooɲaa be daameŋ, Ali m bee ŋa duwaa fo ɲiŋ radio, Ala kana a buruka, Ala ye ɲiŋ radio samba ɲaato. Ɲiŋ radio, Ala maa a ye Gambia bee beŋ. Anduŋ a si ke noo le niŋ m bee laata ɲoo kaŋ ŋa semboo dii radio la. I ye a loŋ, paa buka soŋ moo ye a fo ko ka semboo dii ɲiŋ radio, bari ali ŋa m baŋ ŋa semboo dii ɲiŋ radio la. Ɲiŋ radio, a mu moolu la, ɲiŋ mu moolu la therapy le ti, therapy wuraaroo, niŋ moolu siita, ɲiŋ ne ka a tinna moolu ka hope soto noo, puru sooma i ye baluu noo. Paa, n lafita muru la daameŋ kaŋ, wo lem ka Gambia diŋolu, ka ali laamaayandi ko, fuwaareyaa kana Gambia diŋ kiliŋ samba ɲiŋ na ko, i ye jutu i faŋo la. Fuwaareyaa, moo kana i la fentaŋyaa juubee, kana i la karambaliyaa juubee. N ko ɲiŋ bankoo a be karambaloolu le faŋo bulu. Ali kana jutu ali faŋo la. Ɲiŋ bankoo kaŋ ŋa moolu je, i taata fo i ye hope lose, i ka jutu i faŋo la, i ka i ɲoŋ Gambiyankoo je, i ka a miira ko wo le fisiyaata itolu ti. Ali kana soŋ a la. Moo maŋ fisiyaa moo ti, moo si kodoo soto ti noo, moo ye jamfee ti noo, moo ye motoo soto ti, moo ye darajee ti, bari a maŋ fisiyaa ti. Ali soŋ ɲiŋ na ko atelu la Gambia diŋyaa, a be kumaariŋ ne ko President Barrow la Gambia diŋyaa be kumaariŋ. Muŋ ne ye a tinna, ali ka a je, ali niŋ ali la wo fentaŋyaa bee, a ka naa ali nooma, ka ali daani, ka ali maanene. Woto moo bee jarata le. Bankoo diŋ kiliŋ maŋ ɲaŋ na soto la, meŋ ye a loŋ ko a ye jutu a faŋo la. Nte maŋ lafi ali ye jutu ali faŋo la. Nte Keba Sabally maŋ fisiyaa ali ti, Pa Modou Bojang maŋ fisiyaa ali ti. M bee mu Gambia diŋo le ti, ali ŋa n na Gambia diŋyaa kanta, moo kana jutu i faŋo la. M be ali daani na wo la. Aniŋ m be kumoo meŋ laa la jee, ali taa karte fayoo la. Daa wo daa diyaata i ye, taa i ye a fayi jee, bari kana sii i maŋ taa karte fayoo la. Ɲiŋ mu ɲantoo le ti, ali kana ɲiŋ tiɲaa Gambia diŋolu. Ali ka ŋooma karte fayi luŋo. Ali ka sii ali la suwo kono, fo maaneneeroo wo le ka ali wulindi, ali a bo, ate makati bayi la banku to. Ali kana a miira ko makati bayoo te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, makati bayoo be ke la le, niŋ ali denta kaŋ na ka a je ko ɲiŋ Gambia ye kana. Gambia diŋo le si Gambia kanandi noo. Ali kana wo tu jee, ŋa ali daani m be ali ye ɲoyiriŋ bankoo to. Ali ye a ke Ala niŋ kiilaa ye. Ala le ye a fo a ko ŋa n na bankoo kanu, ŋa n faŋo kanu, a ye naa n kanu. Woto ali ŋa n faŋo kanu, ŋa taa karte fayoo la, ŋa ali daani. Doo le ko ŋa i ɲininkaa i la wo G01. A ko i ye a fo n ye muŋ ne G01? G, i ye a loŋ i ka a je. Feŋ wo feŋ, ɲiŋ Gambia, biriŋ registration number plate olu be dati la. A datita GO la. GO. So nte ŋa n na ɲiŋ too laa G01, Gambia number one. I la waatoo banta, bari miniti 30 seconds. Musoolu fanaŋ. N lafita miŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, munnu ye a faliŋ ntelu la, i fanaŋ ye faliŋ Gambia musoo. Ŋa faliŋ de. Musu wo musu niŋ tiŋo ye i maa, niŋ i kee ko batu ŋa meeroo kumandi, kana soŋ. A fo kee ye ko ŋa taa, n faŋo niŋ i ye taa i ye loo n kunto. Ndeysaan. Paa, m bee ŋa a je jaŋ ne, ntolu miŋ ka, hani ntolu waatoo miŋ na n ka taa. Tubaabu duŋ wo le ka ke jee, i ka loo a kunto le. Nte ke. A ye diŋo jolo i buloo kono. Ndeysaan. Yoo, anduŋ ntolu faŋ ŋa a je jaŋ ne, hani bii paa. Niŋ ntolu bee miŋ, ntolu musu 10 taata nurse. Ite ye i diŋo muta, i ye a samba naŋ nurse, ite mu kee ti. I buka soŋ, ite buka raŋ. Ite buka raŋ, i ka a fo le ko ali ɲiŋ kee soŋ, ali ɲiŋ kee soŋ, a ye tambi naŋ. Silaŋ muŋ ne ye a tinna? Bayiriŋ keelu, i ye a je le ko keelu, itolu maŋ dali ko kee le ɲanta wo ke la. So saayiŋ keelu fanaŋ ye faliŋ, musoolu ye faliŋ. Musu wo musu niŋ i konoo ye i maa, kana i kee tu ataaya taboo la, kana i kee tu kuu doo la, ite ye taa, fo i ye a kooli, i ka a ye ko a wuluuta le. I niŋ, niŋ a ko i ye ko meeroo, niŋ meeroo a fo a ye hani ali meeroolu dahandi. Meeroo ye sii suwo kono, i niŋ dindiŋolu ye sii suwo kono, ite faŋo niŋ i la musoo ye taa, niŋ i naa taata. N ko moo ye a fo n ye paa. A ko n ye ko ŋa n na musoo samba lopitaanoo to, tiŋo be a la, ŋa noosoo tara a be telefon diyaamoo la, a be kaakaa la, fo a be TikTok la, fo a be miŋ to. Haa, dindiŋo duŋ ɲiŋ be daamiŋ to. Feŋ ne ye dindiŋo kalee. Ndeysaan. Bari biriŋ ate sarata noosoo kaŋ ko ite telefonoo landi la ba, i ye na n musu tapatoo. A ye telefonoo landi. A naata wo loo to, a faŋo ye a je ɲiŋ ɲanta, a ye a ɲanta wuluu la ɲaameŋ, a wuluuta. Niŋ musu keebaariŋo le ye wo samba nuŋ, then i be a fo la ne meeroo taa sii jaŋ na, a be wuluu la, katar katar wo dulaa to, a ye faa, diŋo ye faa. Keelu, musoolu, moo kana soŋ i baamaa ye i samba nurse. Moo kana soŋ i bita musu ye i samba timmuta dulaa. I niŋ i kee faŋo ye tambi, ali ye taa, i ye wuluu, i ye diŋo joloŋ a buloo kono, i ye tapatoo, i niŋ kee naa, niŋ kee i la tiŋo. Bari i maŋ a fo i ye sari i keemaa kaŋ diyaakuyaa fo a seeni feŋ samba la. Hani de, kana wo ke de. Tintoo tuloo mu. A baraka Paa, a baraka baake. M be Ma Sane fanaŋ kontoŋ na Paa. Bisimilla. Ma Sane Dabo, m be a kontoŋ na ɲiŋ programme o to, m be a tentu la ka a jayi. Bisimilla, ŋa moolu bee kontoŋ, ŋa moolu tentu, ŋa i jayi, bituŋ baadiŋolu, rajo dookuwo mu waatoo ti bii nak. Bii niŋ Aliou Faal faŋo be koyaa la kaatu n taata le fo 30 minutes. So wo le mala ŋa moo bee tentu ko keeriŋ nuŋ, m be Mansa Talla tentu la, m be a jayi la, m be a warala la tuma la miŋ na programme, ŋa a dati niŋ Ala too senuŋo la, anduŋ ŋa a daani ɲiŋ na fo n si a faa niŋ alhamdu. A fele n futata wo ko lante niŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ daa soto. APS Money Transfer Services, wolu le buloo be ɲiŋ programme o koto. A fele saayiŋ Lamin Tunkara ye n na internet o samba, bari ntolu pareeta le fo ka baŋ. Sabali, n pareeta le kodi. N pareeta le, a somba sila. Radio to kono, wo tuloo be. Yoo, ala baraka baake, ala baraka baake. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baatiyolu ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Koo bee mu waatoo le ti. Koo bee mu waatoo le ti. Everything is time. Koo bee mu waatoo le ti. Ka fo. Fantankoo de, wo le fisiyaata fanjaaroo ti, pankanta kurtoo fanaŋ, moo ne buka a fara. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia National Insurance Company, jamaa be a saafe a ye GNIC Limited, wolu le naata puru ɲiŋ kamma la, ali si ali faŋ kanta niŋ itolu la. Bayiri itolu i ka miŋ ke, wo le mu insurance ti, i ka a fo miŋ ye fankantoo. Walla de, itolu ka miŋ ke, kabiriŋ moto insurance, niŋ motoo le be i bulu, i lafita insurance o le joo la, walla fire and burglary insurance, ɲiŋ kamma la niŋ i la dulaalu janita, walla i la bitikoo janita, i si fankantoo soto. Contractors All Risk Insurance, Travelers Personal Accident, aniŋ Marine Insurance, ka taa Employers Liability Insurance. Ɲiŋ doolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ite be dookuwo la daa wo daa, fo jiyo kono loŋ, tintoo kaŋ, walla motoo le be i bulu baŋ fo bitikoo, i si i faŋo tankandi noo wo la. Anduŋ itolu duŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, i be ali ye Gambia bankoo bee le kaŋ, i la kundaabaa be daamiŋ, wo le mu 19 Kairaba Avenue ti, Atlas Petrol Station o ye kooma la. I maŋ naa daŋ wo le, i be ali ye Bundung, i be ali ye Brusubi, i be ali ye Banjul, i be ali ye Bakoteh, i be Basey, Farafenni, Brikama duŋ i be ali ye daamiŋ, wo le mu Gunjur la main junction o ti. Niŋ i ka bo naŋ Jameŋ baa to, janniŋ i be futa la Gunjur junction baa faŋo to, babari farilaalu ɲaatiliŋo la jee, i be ali ye wo le to. Walla baadiŋolu, ali ŋa feeroolu ke, ŋa n faŋolu kanta, ɲiŋ kamma la, moo ne kana n na kurtoolu fara, bari moo maŋ a loŋ Ala be miŋ ke la saama. Walla niŋ i lafita kuu jamaa loŋ na ɲiŋ kuwolu to, ali ŋa i kumandi niŋ i la telefonoolu la, 2004933, walla 9856744, walla 3856744. Birikamankoolu, a suutee diyaata. I be tirindiŋ ali ye babari waafi dulaa le la doroŋ, miŋ ye a loŋ ko a fele Gunjur la junction baa kataŋo to, Brikama saatee kono. Bondali Fati Enterprise, your one-stop shop for all your American products. Daamiŋ ye a loŋ ko i si i la America domori feŋolu soto noo daamiŋ. I be ali ye daamiŋ, wo lemu Greenhouse Building ti, miŋ ye a loŋ ko i be ali ye Coastal Road, jamaa si a fo Coastal Highway. Sako ɲiŋ sunkaroo miŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ, i ye talaari baa le ke i la feŋolu la, anduŋ i be daamiŋ feŋ jamaa le naata, minnu be ko domori feŋolu a siifaa wo siifaa. Niŋ i futata ɲiŋ dulaa to Bondali Fati Enterprise, n ka siisee wutoolu waafi le, n ka siisee dampaŋolu waafi le, bari n ka murun ka full chickenoo waafi, wo loŋ siisee bumburaŋo ti. N maŋ naa daŋ wo la, cow foot aniŋ liver, n ka wolu fanaŋ bee soto jee le. Jaba kendoolu, pompiteeroolu niŋ pataatoolu, n ka wolu bee le soto ali ye, anduŋ ɲiŋ bee n ka a waafi niŋ daadiimaa le la. Bari n maŋ naa daŋ wo la de, ŋa coffee soto ali ye jee le, minnu ye a loŋ ko ŋa i bondi ali naŋ Amerika le, aniŋ tii ka taa ɲiŋ tabirilaŋ tuloolu, ŋa i bee le soto ali ye, aniŋ maanoo siifaa wo siifaa, kabiriŋ maani meseŋo baŋ fo maani baa, anduŋ ɲiŋ bee bota ali ye Amerika bankoo le kaŋ. N maŋ naa daŋ wo la, ŋa cornflakes fanaŋ soto ali ye le, aniŋ ɲiŋ chocolate-olu, mayonnaise-olu, aniŋ siifaa wo siifaa. Feŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko baadiŋolu, n te i bee too fo noo la ali ye. Woto ɲiŋ temboo to, niŋ miŋ lafita ɲiŋ feŋolu la, ali feeroo ke ali ye taa Bondali Fati Enterprise, minnu ye a loŋ ko i be ali Greenhouse, Coastal Highway. Bari ali si i kumandi noo niŋ telefonoo la le, 710-8080, 777-8257, walla hani saayiŋ ali WhatsApp +1 608 718 0881. Anduŋ ɲiŋ de, niŋ i ye sandiroo ke jee, niŋ i lafita, itelu faŋo le ka i la feŋolu cika, i ye a samba fo i la suwo kono, i ka a fo miŋ ye special delivery. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa n borindi de, sunkaroo naata, sunkaroo naata naata, feŋolu bee daa le ka lafaa, bari Bondali Fati, itolu ko i la feŋolu bee, i ye a bee daa jindi ali ye le. Walla n ka muŋ ne batu? N fele n be siloo kaŋ. N ko, feŋolu le be ali bulu Angleterre baŋ, feŋolu minnu ye a loŋ ko ali lafita ka i kii naŋ Gambia jaŋ, kabiriŋ fendiŋolu loŋ baŋ fo fembaalu. Ntelu A&M Freight Service, ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti ka ali maakoyi ka ɲiŋ feŋolu kii ali ye Gambia, ka i bondi naŋ Angleterre bankoo kaŋ, kabiriŋ fendiŋolu loŋ baŋ fo fembaalu loŋ. Anduŋ n maŋ naa daŋ wo la, ŋa maaboo dulaalu fanaŋ soto ali ye Angleterre bankoo karoo bee la, i ka a fo miŋ ye storage. Daamiŋ ye a loŋ ko i si maaboroo ke jee waati kuntundiŋ, walla niŋ i lafita waati jambaa la. Ntolu le ka ɲiŋ bee ke ali ye, A&M Freight Services, minnu ye a loŋ ko n be ali ye Angleterre bankoo kaŋ. Anduŋ miŋ naata kuwo sooneyaa, ntolu la jooriɲaa sooneyaata baake le. I si n joo noo niŋ debit card la le walla credit cards, bari n maŋ naa daŋ wo la, n ka PayPal fanaŋ taa le aniŋ cryptocurrencies. Niŋ ali lafita kuu jamaa moyi la ɲiŋ kuwo bee to, ali n kumandi. +44 77 26 441 770. Walla saayiŋ A&M Freight Services, n be ali ye Angleterre bankoo kaŋ ne, niŋ fembaalu be ali bulu, n si a kii naŋ ali ye niŋ kuluŋolu la tariyaa ɲaama. Bari niŋ fendiŋolu le be ali bulu, ali be korontoriŋ ka minnu kii naŋ Gambia, n ka wolu bulandi ali ye plane kono, ŋa i samba ali ye naŋ fo Gambia, i bi taa la daamiŋ. A&M Freight Services naata le ka alu dahandi. la kiilaa ye diyaa, niŋ bankoo moolu ye diyaa. N na kunkoolu kono, saayiŋ bankoo diŋolu buka ɲoo ɲaataa suutee. Bankoo moolu, ɲiŋ ɲoŋ konkoroŋolu, i be n na kunkoolu kono, aniŋ ntolu dammaa le ka sii, n dammaa le ka domoroolu ke ɲoo kaŋ, n dammaa le ka loo sali dulaalu to, n dammaa le ka ɲoo toolaa. Ɲiŋ saafe ɲiŋ ɲoŋ konkoroŋolu minnu ye a loŋ ko i ka sii fatampantoolu ke n na bankoolu kaŋ. I maŋ ke banku diŋ kende le ti. Ala jawoolu, kiilaa ɲiimaa jawoolu, banku diŋ kendoolu jawoolu, ɲiŋ ɲoŋ konkoroŋolu, bankoo moolu, tooɲaa le be labaŋ na. Tooɲaa le be labaŋ na. Bankoo moolu, bankoo moolu, woo, tooɲaa le be labaŋ na. Gambia moolu, woo, tooɲaa le be labaŋ na. Gambia moolu, woo, tooɲaa le be labaŋ na. Bankoo moolu, n na totondiŋolu soto n na bankoo kaŋ. I be podiŋ podiŋ na bankoo karoo bee la. I ye kookoo kumandi bankoo karoo bee la, bankoo diŋolu. Yaara faŋ ɲiŋ totondiŋolu, feŋ te i bootoolu kono, fo niŋ a maŋ ke haraamoolu ti. I naata bankoo diŋolu le filindi, ɲiŋ totondiŋolu. Ali i ɲaadaalu muru niŋ penturu koyoolu la, fo sooma dindiŋolu si i suutee. I maŋ ke banku diŋ kende le ti. Ɲiŋ totondiŋolu, n si a fo ali ye ko, ali bota moo kendoolu le bala. Ali kana ali la soomoolu tiɲaa. Ali i miira. Tooɲaa le be labaŋ na, ɲiŋ totondiŋolu, ali ali hakkiloolu tu. Bankoo moolu wooyi, tooɲaa le be labaŋ na. Gambia moolu wooyi, tooɲaa le be labaŋ na. Bankoo moolu, n siita n ko n na kunkoo kono, n na doolaa le ɲini jee, minnu si n na fondinkeelu maakoyi. Bii n na fondinkeelu fele bii, i be faa la ɲiŋ jiyolu kono. Bii n baarimusolu fele, i be ke la joŋo ti ɲiŋ wuloolu kono. Bankoo moolu, yaara faŋ ntolu la ɲiŋ kuruntu kaanaalu minnu be n na kunkoolu kono, ntolu ko wolu le mu n na doolaalu ti. I be a sara la bankoo karoo bee la. I be daajiyo sara la doroŋ. Bankoo diŋolu be kumboo la. Ali n na Gambia jiibee. Ali n na Gambia dookuu kuruntu kaanaalu. Ali be a sara la doroŋ. Ali n na tooɲaa fo ɲoo ye, bankoo moolu. Fondinkeelu be faa la. N baarimusolu be ke la joŋo ti. Bankoo moolu wooyi, tooɲaa le be labaŋ na. Gambia moolu wooyi, tooɲaa le be labaŋ na. Bankoo moolu, ntolu siita le n ko n na buntuŋ siilaalu, minnu be sii la n na buntuŋolu kanta, n na waajimaanoolu, bankoo diŋolu. Duniyaa kono, buntuŋ wo buntuŋ ɲiŋ duniyaa kono, i la buntuŋolu ka taa le. Ntolu la bankoo buntuŋo be jii la. Feŋ wo feŋ te n na buntuŋolu kono, bankoo diŋolu be faa la. Fondinkeelu be faa la. Baari booroolu maŋ soto. Jooraŋolu maŋ soto. Yaara faŋ ntolu la ɲiŋ buntuŋ siilaalu, juu fitiŋ fitiŋolu le be siiriŋ n na buntuŋolu kunto. I be n na bankoo diŋolu yeloo.